Þá þessi fundur borgarstjórnar Reykjavíkur settur 3. maí 2022. Þess ber að geta að þetta síðasti borgarstjórnarfundur á þessu kjörtímabili og fyrir kosningar afsakið. Og hvað segir maður? Forseti bara þakkar ykkur öllu fyrir samstarfið. En fyrst á dagskrá fundarins síðari umræða ársreikning Reykjavíkurborgar 2021. Borgarstjóri hefur umræðuna og lýkur henni. Öðrum borgarfulltrúum sem hafa óskað að taka til máls hefur verið raðað á mælendaskrá í samræmi við stærð flokka. Forseti gefur ennþá 10 mínútur fyrir ákvæðasama borgarfulltrúa að bæta sér á þann lista. Ræðutími oddvita borgarstjórnarflokka 15 mínútur en ræðutími annarra borgarfulltrúa 8 mínútur. Í þessu samhengi miðað við oddvita eins og þeir voru 2018 eða staðgengla þeirra eftir atvikum. Hver borgarfulltrúi hefur heimild til að taka til máls einu sinni. Andsvör eru heimil í samræmi við hefðbundin fundarsköp borgarstjórnar. En þá vil ég bjóða borgarstjóra að taka til máls. Gjörðu svo vel, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við fylgdum ársreikningi og hlaði í ágætri umræðu hér á síðasta fundi og ég ætla ekki að endurtaka það. Stóra myndin sú að ársreikningur tekur mið af því að hér var heimsfaraldur og ákveðinn samdráttur. Niðurstöðurnar eins og sterkari en við byggumst við, bæði í A-hlutanum og í samstæðunni og endurspegla sterka stöðu fjármála Reykjavíkurborgar til að takast á við utanaðkomandi áföll. Við gátum ekki heyrt annað, auðvitað var ýmsum spurningum svarað í umræðunni en að það sem út af stæði væri fyrst og fremst nákvæmari upplýsingar áhrif COVID-19 og rekstur sviða borgarinnar á síðasta ári og þar síðasta. Og ég vísaði í þau svör sem hafa verið lögð fyrir borgarráð það. Þau eru dagsett 27. mars og fóru fyrir borgarráð í upphafi apríl, ef ég kann þetta rétt. Þar kemur fram að ef að dregið saman bæði tekjutap á einstökum sviðum vegna lokunar eða minni umsvifa og þess kostnaðarauka sem varð af ýmsum faraldurstengdum atriðum að þá var heildarkostnaður A-hluta Reykjavíkurborgar 3.985.280.000 árið 2020 og út frá sömu forsendum 3.214.380.000 í fyrra. Og það árið í fyrra sem ársreikningurinn til, þannig að það talan þar og augljóst af öllu samhengi að faraldurinn hafði mjög mikil áhrif á rekstrarniðurstöðu og borgin auðvitað líka í heild. Ég mun að sjálfsögðu fylgjast áfram með umræðunni og svara þeim frekari spurningum sem hugsanlega vakna en hef þetta ekki lengra að sinni. Já, þá hefur borgarstjóri lokið ræðu sinni og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúum Vigdís Hauksdóttir. Já, ég þakka borgarstjóra fyrir þessa ræðu og þennan inngang að þessari umræðu sem á sér stað hér í dag ársreikning 2021. Nú það svo að innviðaráðuneytið í bréfaskriftum við ESA vegna uppgjörsreglna félagsbústaða inn í samstæðuna. Ráðuneytið þurfti 3 fresti frá uppgefnum degi til að svara spurningum ESA. Það bréf fór 29. apríl síðastliðinn og liggur nú fyrir. Hvernig ætlar borgarstjóri að bregðast við? Komi það í ljós að Reykjavíkurborg að færa þetta með röngum hætti því ársreikningi 2021 að tefla 20,5 milljarð. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita ansvar og svarar ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það rétt hjá borgarfulltrúanum að eftirlitsstofnun EFTA hefur sent innviðaráðuneytinu fyrirspurn eins og gjarnan gert ef einhver beint að henni. Í henni felst engin afstaða til þeirra mála sem undir eru
og innviðaráðuneytið hefur núna svarað eftir með afar skýrum hætti þar sem að tekið undir öll sjónarmið sem að Reykjavíkurborg hefur haft upp í málinu, enda byggir það á lögum og niðurstöðum þeirra innlendu stjórnvalda sem þetta fjalla. Ég held að maður eigi ekki að temja sér að reyna að svara miklum ef-spurningum eins og felst í fyrirspurn borgarfulltrúans ef að þetta færi allt á versta veg, hvað myndum við þá gera? Ég hef eftir umfjöllun sem þetta hefur verið í borgarráði og á vettvangi borgarinnar, ég ekki viss að það hefði mjög mikil áhrif á reikningsskilin. En ég held að við leggjum ekkert í þá vinnu. Nema svo ólíklega vildi til að eitthvað slíkt kem á daginn. Það sem að svar innviðaráðuneytisins ber með sér að við erum að byggja þetta á lögum og raunar kemur fram í svari innviðaráðuneytisins að sveitarfélögum ber engin skylda til þess að fara að þeim lögum sem vísað í, en enga síður að þá þetta á býsna traustum grunni að okkar reikningsskil eins og lesa má af svörum okkar og innviðaráðuneytisins. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita svara andsvari og veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég gleymdi að ávarpa ykkur hér áðan, ég afsaka það. Já, það á ekki að byggja svör mín á ef-spurningum sem að þýðir það að það ekkert plan B í gangi. Þannig að það alveg greinilegt, en lagatúlkun með þeim hætti að lög standa framar öllum lögum og reglugerðarákvæði gilda ekki, því að það deila þarna hvort það eigi að láta reglugerð gilda eða lög. Þá ég með beina spurningu til borgarstjóra. Er það eðlilegt að stjórnvaldið Reykjavík blandi sér í bréfaskriftir eftirlitsstofnunar EFTA og innviðaráðuneytisins með því að senda sjálft bréf til stofnunarinnar á meðan þetta mál opið og byggist á samskiptum ríkisins, íslenska ríkisins annars vegar og eftirlitsstofnunar EFTA hins vegar? Er það ekki mjög í meiri háttar óeðlilegt að raunverulega það stjórnvald sem til rannsóknar af ESA sé að blanda sér inn í þær bréfaskriftir og setja fram sitt álit með þessum hætti í stað þess að bíða niðurstöðu í málinu? Þá hefur borgarfulltrúinn lokið að veita ansvar öðru sinni. Svarar ansvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, Reykjavíkurborg auðvitað bara gætir sinna hagsmuna, svarar öllum þeim fyrirspurnum sem að okkur beint og miðlar upplýsingum bæði til innlendra ráðuneyta og alþjóðastofnana ef að fyrirspurnir berast og við fylgjum bara viðtekni venju og verklagi sem þessi mál gilda. Það eru sérstakir pakkafundir, þar eru ráðuneytin í forsvari en við erum oft kölluð til ef að málin lúta að Reykjavíkurborg. Þannig að þessu máli og öðrum unnið bara á hefðbundinn hátt. Borgarstjóri lokið við að svara ansvari öðru sinni. Þá veitir ansvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjóri heldur áfram að fela sig á bak við faraldurinn og slæma fjárhagsstöðu borgarinnar sem að stenst enga skoðun vegna þess að tekjur jukust 6 milljarða í faraldrinum. Mér langar til þess að spyrja borgarstjóra því, nú fengu sveitarfélögin tekjur af úrræðum ríkisins. Hvað fékk Reykjavíkurborg mikið? Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það væri gott að fá bara þessa spurningu skriflega. Ég ekki með þetta í kollinum, ég skal afla svara á fundinum. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara ansvari. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég fór nú yfir
þennan ársreikning í ágætlega löngu máli hérna á síðasta fundi og ætla nú að aðalega hleypa öðrum að, það er ekki að nota allan tíman í sjálfa mig hérna, en ég verð samt að fara aðeins yfir þessa kenningu það að faraldurinn hafi ollið miklum búsifjum hér. Við skulum fyrst horfa á tekjurnar sem að drógust saman hjá fyrirtækjunum í landinu, hjá ríkinu og mætti ætla af orðum borgarstjóra og meirihlutans að þær hafi dregist saman hjá borginni. En það er nú öðru nær. Ef við horfum á samstæðuna, þar sem að heildarrekstur borgarinnar með félagsbústöðum, Orkuveitu og öllu, þá jukust tekjurnar ekki lítið, heldur 16 milljarða. 16 milljarða, forseti. Það er að segja fór úr á 186 milljörðum í 202 milljarða, sem er gríðarleg aukning. Það er 8% aukning, langt umfram verðlag. Þannig að það er alveg ljóst að faraldurinn olli ekki tekjusamdrætti hjá borginni. Öðru nær, á síðasta ári var verðbólgan ekki komin á þetta skrið, þannig að 8% hækkun á tekjum er bara gríðarlega mikil hækkun. Skatttekjur skiluðu sér í meira mæli vegna þess að ríkið borgaði fólki bæði á atvinnuleysis skrá í hlutabótaleið og með ýmsum öðrum hætti og af öllum þessum greiðslum til fólks í formi launagreiðslna þá var útsvarið tekið hér í hámarki. Hæsta löglega hámarki og þess vegna eru tekjurnar svona miklar. Á sama hátt þá hækkuðu leigutekjur félagsbústa vegna vísitölutenginga, gjaldskrár Sorpu voru hækkaðar gríðarlega, ef við munið eftir því, og Orkuveitan hækkaði sína gjaldskrá. Allt þetta skilaði 8% tekjuaukningu. En þegar maður hlustar á ræður borgarstjóra og meirihlutans þá mætti ætla að COVID hafi komið niður á tekjunum. En skildi þá gjaldarhlutin hafa vaxið svona umfram þessi 8%. Getur það verið að kostnaði borgarinnar hafi verið svo mikill að gjöldin hafi sligað borgina. Þá skulum skoða gjöldin. Gjöldin hækkuðu í samstæðu úr 153 milljörðum í 160 milljarða. Það eru 7 milljarðar miklu lægri hækkun heldur en tekjuhækkun. Miklu lægri. 5%. Og þegar við sjáum að tekjurnar vaxa 8% og gjöldin einhver 5%, þá er það bæting frá síðasta ári í raun og veru. Þannig að vandinn er ekkert út af COVID. Vandinn er undirliggjandi og var komin löngu á undan COVID. Og vandinn er tvíþættur. Annars vegar rekstrarvandi, veltuféð 0,3%, þannig á að vera 9%. Það er 30 sinnum of lágt veltuféð. Það er rekstrarvandinn. Og svo er það skuldavandinn. Og hann er ekki að fara að batna, forseti, því að við vitum það að það þarf að setja mun meiri peninga í byggðasamlögin, heldur en gert ráð fyrir, marga milljarða í strætó. Rekstrarkostnaður við borgarlínu er algjörlega ófjármagnaður og svo vitum við það að þetta mikla græna plan sem eru 10 milljarða í fjárfestingar er í raun og veru upp í loft því að verðbólgu væntingarnar voru allt aðra þegar grænaplanið var gert heldur en það er í dag. Það er ekki búið að taka upp grænaplanið eftir að verðbólgan fór á stað. Það er ekkert sveitafélag sem er að fara í jafn mikla skuldsetningu og fjárfestingar og það væri algjörlega rökrétt að ákveða það á þessum fundi, forseti, að taka upp fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar því að hún gerir ráð fyrir svo miklum fjárfestingum sem að í raun og veru verða miklu dýrari út af verðbólgunni. Aðföng er að hækka, stálið er orðið 4 sinnum dýrara, timbrið hækkar og allt það sem er flutt inn til byggingaframkvæmda, hvort sem það er Orkuveitan eða borgarsjóður, þá eiga öll þessi fjárfestingaverkefni eftir að taka meira í heldur en ætlað er. Þannig að vandinn er tvíþættur og fer vaxandi. Hann má ekki skýra af COVID. Það er ekki hægt að sjá á þessum ársreikningi. Vandinn var komin áður. Stundum þegar að illa gengur þá benda menn á eitthvað annað. Það hefur verið sagt og það á við hér. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur þá lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Já, ok. Það voru allir oddvitar settir á mælendaskrá sjálfkrafa, en það allt í lagi að falla frá orðinu. Það alltaf gaman, en forseti afþakkar það fallega boð. Þá já, í ljósi þessara breytinga skyndilegu breytinga á mælendaskrá forseti sjálf næst á mælendaskrá og biður að fá aflýsingu varaforseta Sabínu afsakið. Já, þá tekur næst til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn, ég hef ekki miklu við að bæta ræðuna mína frá því síðast. Þetta langur fundur sem við stefnum á í dag og mér finnst ekki endilega ástæða til þess að vera málalengja of. Ég vil ítreka það að ársreikningur sterkur miðað við aðstæður. Við höfum farið yfir það. Við ákváðum saman að það væri nauðsynlegt miðað við aðstæður að halda út í öflugri þjónustu í COVID, að fara í framkvæmdir og viðhald sem bæði var ekki vanþörf á og hins vegar nauðsynlegt innlegg í að sporna gegn samdrætti. Það liggur alveg fyrir að fjárhagur sveitarfélaga mjög fast bundinn við sem sagt efnahagssveiflur. Mjög mikill hluti tekna sveitarfélaga út af beinlínis tengdur við tekjuskatt, það í gegnum útsvar. Og þannig í rauninni í sambland við strangar reglur skuldaþak á sveitarfélögum sveitarfélög svolítið í þeirri stöðu að geta illa farið í framkvæmdir þegar samdráttur og haldið að þessir höndum þegar það þensla. Í rauninni þurfa sveitarfélög svolítið í grunninn að fara í framkvæmdir í þenslu og halda þessir höndum í samdrætti sem efnahagslega slæm hugmynd og allir sem hafa tekið 1 eða 2 kúrsa í hagfræði vita það. En út af bara reglunum það bæði hvernig sveitarfélög eru fjármögnuð og hvað þau mega skuldsetja sig mikið, þá gerist þetta þannig í reynd og sveitarfélög á Íslandi verða í reynd að sveiflu stækkandi fyrirbærum í staðinn fyrir sveiflu jafnandi fyrirbærum. Við erum með þessum ákvörðunum sem við fórum í COVID að reyna að gera öðruvísi, að bregðast við rétt miðað við hagstjórnartól eins og þau eru skilin í dag. Það betra ef sveitarfélög reyna að fara í framkvæmdirnar þegar það niðursveifla, ef þau reyna að halda þessar höndum í þenslu. Ég held að það þurfi bara raunverulega að taka til skoðunar tekjulíkan sveitarfélagana. Píratar hafa talað það að við viljum fá virðisaukaskattinn til sveitarfélagana, við viljum skoða að fá fjármagnstekjuskattinn til sveitarfélagana. Þetta ekki allan að hluta til, þetta ekki eitthvað sem að borgarstjórn eða sveitarfélög geta ákveðið einhliða hins vegar. Þetta bara mikilvægt innlegg inn í tekjustofna sveitarfélaga. Á Íslandi opinber fjármál allt of mikið stillt inn á þingið og ríkið og ekki nógu mikið stillt inn á sveitarfélögin sem þó að veita nærþjónustuna. Og þetta bara mikið mál, sérstaklega ef við viljum ekki að sveitarfélögin séu sveiflu aukandi í starfsemi sinni. Þetta í rauninni bara mjög skýrt ef maður skoðar þær skorður sem eru settar á fjármál sveitarfélagana og þá þær tekjur sem þau eiga kost á. Það var þannig í hruninu að það var ekkert fjármagn að fá í lánum. Það var ekkert annað í boði en að skera niður bæði starfsfólk og viðhald. Það bjó til bara rosalega mikla uppsafnaða viðhaldsstörf sem var reynt að byrja að vinna niður í kringum 2014-15 og í rauninni náðist ekki skottið í að ná í það að hún hélt ekki áfram að aukast á þessu kjörtímabili og svo fórum við í aðgerðir til þess að reyna að vinna hana niður í rauninni í grannaplaninu og í viðhaldsátökum sem komu í kjölfarið af því. Það tel ég bara mjög nauðsynlegar aðgerðir því að viðhaldsskuld alveg raunveruleg skuld. Það hún sem að þurft að borga niður. Það hafa margir komið hérna upp og gagnrýnt það að við séum ekki að greiða niður skuldir. Auðvitað erum við að greiða niður skuldir þegar við erum að vinna niður viðhald sem að féll niður bara í mikilli kreppu sem var langvarandi. Þannig að mér finnst sá málflutningur ekki halda vatni. Mér finnst ekki sá málflutningur halda vatni að heldur að það sé einhvern veginn ósanngjarnt að Orkuveitan eða önnur B-hlutafyrirtæki greiði til borgarinnar þegar þau geta. Í ljósi þess að borgin hleypur undir með Orkuveitunni og hinum fyrirtækjunum þegar illa gengur. Það bara í rauninni mjög eðlilegt ef að við ætlum að vera með þetta
þetta dótturfélaga samband við starfsemi sem að miklu leyti til okkar vegum, þá verður það að vera í báðar áttir. Ef við viljum endurskoða það, þetta sé bara algjörlega bara hluti af starfsemi borgarinnar og ekki í B-hluta, þá náttúrulega orðið öðruvísi við. En ef við ætlum að hafa þetta samband, þá finnst mér að þurfa að ganga í báðar áttir. Mér finnst það heldur ekkert ósanngjarnt að bara reglur markaðarins gangi jafnt yfir alla. Það er alveg rétt að það er skrítið að sjá eignastöðu félagsbústaða breytast svona mikið út af sveiflum á markaði. En það gerist samt bara fyrir alla sem eiga eignir á þessum húsnæðismarkaði. Það er ekki af því að það sé þetta er ekki einhver sérstök ákvörðun okkar megin. Þetta er ekki meira okkur í hag en öðrum. Þetta er bara markaðurinn. Ég sé ekki af hverju, ef að þessar reglur eru á markaðnum, af hverju það er þetta að gilda minna Reykjavíkurborg en aðrar. Það eru bara eins og þær eru. Ákvarða reglur markaðar og reglur reikningsskil. Við hérna í borgarstjórn ákveðum ekki hvaða reglum við fylgjum. Borgarstjóri ákveður ekki hvernig á að gera upp félagsbústaði inn í ársreikningin. Við erum með leiðbeiningar frá ráðuneytinu hvaða reglur þau vilja að við notum. Við erum með fjármála- og áhættustýringarsvið, við erum með endurskoðunarnefnd, við erum með þetta yfirfæri bæði af innri og ytri endurskoðendum. Og í rauninni bara ef þessar reglur breytast, eða þá ef úrskurður verður á þann veg að þær hafa verið rangt túlkaðar og ætti að færa til bókar öðruvísi, þá bara gerum við það. Það er ekkert flókið. Mér finnst bara mikill óþarfi að vera einhvern veginn mála skrattan á vegginn og hafa áhyggjur af því hvað ef. Það er bara, þá bara tökum við á því. Það er bara mjög eðlilega. Ég sé ekki að það sé eitthvað pólitískt hitamál. Það er ekki pólitíki sem ákveður hvaða reglum á að fylgja og ef að reglunar breytast þá bara fylgjum við nýju reglunum. Það er bara þannig sem við vinnum. En já, ég lofaði því víst að vera ekki að eyða allt of miklum tími að röfla og ef ég fer ekki að enda ræðuna þá er ég farin að svíkja það loforð. Þannig að, hvað segir maður, takk fyrir bara mjög áhugavert og lærdómsríkt samstarf síðustu 4 árin og ég vona bara það innilega að við fáum öll nákvæmlega það sem við eigum skilið upp úr kjörkössunum. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, í dag ætla ég að fjalla það sem kemur fram í kynjaðri fjárhags- og starfsáætlun sem fylgir með gögnunum hér. En markmið hennar er með leyfi forseta að samþætta fjármála- og mannréttindastefnu borgarinnar og stuðla þannig að auknu jafnrétti. Stefnt að betri og réttlátari nýtingu fjármuna með tilliti til ólíkra þarfa borgarbúa. Tilvitnun lýkur. Hverjar eru þarfir borgarbúa? Hverjar eru þessar grunnþarfir? Þær eru að geta borðað, að hafa öruggt hús og skjól og að geta notið þín. Þegar við skoðum þau gögn sem eru ekki í kynjaðri fjárhags- og starfsáætlun, þegar við leitum út fyrir þar sem borgin er að greina og skoðum svona í samfélagsumræðinni og lítum til gagnanna, að þá kemur fram að stærsti hópurinn sem leitar til hjálparsamtaka sem bjóð upp á matargjafir er fólk sem framfleytir sér með fjárhagsaðstoð sveitarfélaga, atvinnuleysisbótum eða örorkubótum. Einnig leitar eftirlaunafólk og láglaunafólk til samtakana þó að minna sé það. Og þetta kemur fram í úttekt á fyrirkomulagi úthlutana og ráðgjafar hjálparsamtaka, hvaða hópar leita aðstoða og sem var unnið af Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands fyrir félagsmálaráðuneytið og velferðarvaktina. Og þannig að hvernig ætlum við að bregðast við því? Hvernig ætlum við að flétta þessa niðurstöður inn í þessa kynjaða fjárhags- og starfsáætlun sem miðar einmitt að því að við séum að útdeila því fjármagni sem best þannig að við séum einmitt að mæta þessum grunnþörfum og þörfum borgarbúa. Kynjuð fjárhags- og starfsáætlun, hún fjallar fjárhagsaðstoð og ýmsa þætti sem að tengjast því og er að greina þetta út frá ýmsum breytum fjárhagsaðstoð en ekki með þeim hætti að sé verið að skoða einmitt hvernig þessi upphæð dugar og hvað fólk gerir þegar hún dugar ekki.
Það var samþykkt að veita gjaldfrjálsar máltíðir til þeirra barna sem eiga foreldra sem eru með tekjur fjárhagsaðstoðar, en við vitum að hér eru börn sem að búa við skort, sem að koma frá heimilum þar sem foreldrar eru vinnandi í lágtekjustörfum. Þannig að hvernig ætlum við að leysa það? Hvernig erum við að greina það þegar við erum meðvituð um það og hvernig þá tæklum við þá staðreynd? Þegar við skoðum einmitt stöðu barna, þá erum við að skoða hver helst að nýta frístundakort, það eftir hverfum, það eftir kyni, en við þurfum að skoða þetta með frekari hætti og svona að baki nýtingu og bregðast á við einmitt þessum niðurstöðum sem að koma fram. Og þegar einmitt, það ýmislegt sem að við vitum og hvernig ætlum við að nýta þær upplýsingar sem við höfum til að bregðast við stöðunni eins og hann er. Og þegar við einmitt höfum núna séð, við vitum til dæmis að leigjendur félagsbústaða eru stórum hluta með tekjur frá TR, öryrkjar, og það ljóst að hækkanir eru ekki umfram vísitölu, en þær hækkanir bitna samt sem áður á leigjendum þar sem að stór hópur ekki að fá tekjur í takt við vísitölu né stuðning sem hækkar í takt við það. Þannig hvernig ætlum við að bregðast við þessu? Það sem ég að segja einmitt að þarf að þessi greining þarf að dýpka þessa stéttanálgun og bregðast við þeim niðurstöðum sem að koma fram. Það hefur vissulega verið hækkuð frístundastyrkur í Breiðholti, en hvernig það nóg? Þurfum við öðruvísi nálgun? Þurfum við einhvern veginn að breyta umgjörðinni? Það þetta sem ég legg áherslu á og ég ætla síðar í dag að ræða félagsbústaði í tengslum við tillögur sem við erum með, en það þessi stéttanálgun og viðbrögð við þeim gögnum sem við höfum og hvernig við erum að bregðast við þeim. Ég vildi líka nefna að það einmitt sviðin eru mislangt á veg komin með þessa greiningu og að flétta þessa aðferðafræði inn í sína vinnu og svona spyrja einmitt hvernig það miðar áfram. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sinni yfir einn borgarfulltrúi óskað eftir veita ansvar og það Elín Oddný Sigurðardóttir. Já, ég tek bara undir með borgarfulltrúa Sonju Magdalenu Mörtudóttur að það hefur verið mikilvægt skref að tryggja börnum notenda fjárhagsaðstoðar mikilvæga grunnþjónustu og vek jafnvel athygli borgarfulltrúans á því að þeirri skýrslu koma fram ábendingar til sviða hvað skref megi stíga í að grípa fleiri börn en notendur fjárhagsaðstoðar. Þar talað sérstaklega viðbútar niðurgreiðslu á frístundum og skólamáltíðum til barna tekjulágra, þar sem einungis 4 sveitarfélög eru með afsláttaflokka í þeirri þjónustu meðan öll sveitarfélög eru með afsláttaflokka í leikskólum og ég hvet þá sem hér munu setjast í þannan sal eftir næstu kosningar að skoða þær tillögur og koma þeim í framkvæmd. Þær eru vel góðar, útfærðar og vel framkvæmanlegar. Takk fyrir. Hefur Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvars. Óskar borgarfulltrúi að svara? Nei, þá ansvörum lokið og næst að mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta síðasta ræðan mín hér í samband við fjármál borgarinnar því að það eru kosningar næsta leyti. Ég vil þakka starfsmönnum fjármálasviðs borgarinnar kærlega fyrir góð samskipti og góða frammistöðu í þessari erfiðu stöðu sem að Reykjavíkurborg í fjárhagslega og ég vil jafnframt þakka innri og ytri endurskoðendum fyrir sína vinnu þrátt fyrir það að ég sé ekki sammála þeim. Það einkennilegt að það sé með þeim hætti að borgarlögmaður fyrir hönd borgarstjóra skuli hafa afskipti hér af bréfaskriftum innviðaráðuneytisins og ESA sem eftirlitsstofnun EFTA þegar ráðuneytið og ESA eru faktist að
skera eða deila og ESA kemur svo til með að skera úr hvort að samstæðureikningurinn sé réttur. Maður getur aldrei verið dómari í eigin sök og raunverulega Reykjavíkurborg þriðji aðili í þessu máli og að blanda sér inn í þetta. Sem leiðir hugun að því að sé þetta ekki réttfært, þá Reykjavíkurborg búin að gefa upp sitt álit eins og staðan núna. Eitthvað hefur þetta þvælst fyrir innviðaráðuneytinu því að bréfaskiptin hafa verið á þá lund að ESA sendir þáverandi samgöngumálaráðuneyti bréf, óskum upplýsingar, innviðaráðuneyti svarar, þau svör voru ekki fullnægjandi að mati ESA, þannig að ráðuneytið fær nýjar spurningar og óskar eftir ítarlegri svörum sem endar í því að ráðuneytið fékk þrjá fresti til þess að svara spurningum, sem að segir okkur það að eitthvað þetta nú að þvælast fyrir. Bréfið fór út þann 29. apríl eins og ég sagði hér frá í andsvari við borgarstjóra og þar liggur það nú ásamt óskiljanlegu bréfi frá borgarlögmanni. Þannig að þarna ESA skyndilega komið með 2 svarbréf, eitt frá Reykjavíkurborg sem faktist til rannsóknar eða umfjöllunar og svo innviðaráðuneytisins. Mér finnst þetta vera á mjög gráu svæði, svo ég segi nú ekki meira. Nú borgarstjóri svaraði þessu til hér í andsvari við mig að skárra væri það nú að Reykjavíkurborg myndi ekki blanda sér í öll þau mál sem að lúta að rekstri borgarinnar, með öðrum orðum að það sé eðlilegt að borgarlögmaður og hans borgarstjóri hafi afskipti af þessu máli. Ég þarna heldur ekki sammála borgarstjóra. Ég spurði sérstaklega að því þegar innri og ytri endurskoðendur komu hér með ársreikninginn til kynningar í borgarráði og ég til að ég sé ekki að upplýsa eitthvað trúna sem fór á þeim fundi því þetta á erindi við almenning, þá spurði ég hvort að Reykjavíkurborg eða einhverjir á þeirra vegum væri að hafa afskipta málinu og því var neitað og því trúði ég þá. En svo upplýsir borgarstjóri það hér að svo hafi verið gert og ég ekki að varpa rýrð hvorki á innri né ytri endurskoðendur borgarinnar þegar ég tala þetta hér því að ég reikna með því að þeir hafi ekki haft hugmynd það að borgarlögmaður væri með þetta erindi í smíðum. Þannig að það sé sagt. En mér finnst þetta mjög og meiri háttar óeðlilegt að málið skulu vera komin í þennan farveg. Nú það hefur jafnframt komið fram að það hafi borist nokkur skona vink frá borginni eða endurskoðandanefnd Reykjavíkurborgar að það þurfi að endurskoða lögin sem lúta að þessu deilumáli og það sé jafnvel til skoðunar í innviðaráðuneytinu, þá segi ég ef að málin eru byggð á svona föstum grunni, hversin í ósköpunum þá verið ósk eftir því að lögunum ársreikningalögunum sé breytt? Ég spyr mig og sveitarstjórnarlögum. Þannig að eitthvað bil þarna á milli sem óútkljáð og það mjög slæmt að þetta hafi ekki verið komið í ljós fyrr eða réttara sagt niðurstaðan og álit ESA áður við samþykkjum ársreikning fyrir 2021 því eins og ég benti hér á í svari til borgarstjóra hér áðan að þá gríðarlega fjármuni að ræða og bara félagsbústaðir, þetta eru gríðarlega háar upphæðir, 20,5 milljarður sem þarna vafi á og svo jafnframt vafi í gangi Orkuveitu Reykjavíkur svipa málefni. Nú, ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ég ætla að lesa hér fyrirvara minn sem að ég set við ársreikninginn með leyfi forseta. Ég tel verulega skekkju í niðurstöðum samstæðureiknings Reykjavíkurborgar. Ofmatið vegna eigna félagsbústaða og Orkuveitu Reykjavíkur. Skekkjan hefur verulega áhrif við mat á niðurstöðu samstæðureiknings borgarinnar og gefur hann því ekki rétta mynd af fjárhagsstöðu borgarinnar.
Hlutfall eigna og skuld þannig verulega skekkt. Nauðsynlegt að ársreikningurinn gefi lánardrottnum ekki ranga mynd af fjárhagsstöðu borgarinnar. Ekki komin niðurstaða í máli ESA og innviðaráðuneytisins hvort uppgjörsaðferðir samstæðunnar standist lög. Ég undirrita ársreikninginn því með fyrirvara. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún. Var? Já, þá hérna næstur á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það margt komið ljós í þessari umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar og meðal annars komið fram að skuldir samstæðunnar, það semst A- og B-hluti sem komin í 407 milljarða og þetta hækkaði 24 milljarða á síðastliðnu ári. Þetta eru miklar skuldir, rauninni gríðarlega skuldir. Nú í byrjun þessa kjörtímabils sem nú að líða voru skuldir samstæðunnar 299 milljarðar. Nú oddviti okkar sjálfstæðismanna, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi, fór vel yfir ásetningi hér á síðasta fundi og eins nú áðan og hann benti á margt sem betur mátt fara og meðal annars benti á þessa í rauninni skuld borgarinnar viðhald til húsnæðis skóla og leikskóla. Það sem við erum búin að vera að ganga í gegnum ótrúlegt dæmi vegna viðhaldsleysis og þurft að þvæla börnum fram og tilbaka í önnur húsnæði vegna meðal annars myglu í skólum þeirra og leikskólum. Nú við stöndum frammi fyrir því að ljóst er að strætó þarf mun meiri stuðning en þjónustu strætó þar að ekki verið skert og núna nýverið og þá hefur Sorpa þurft að fá töluverða meðgjöf. Og einnig ljóst að vaxandi fjárþörf verða sennilega vegna vaxandi verðbólgu sem nú að nálgast 8%. Það er ljóst að fjárfestingar munu reynast okkur dýrar á næstu misserum og verðbólga mun bíta verulega í fjárfestingarnar. Leigutekjur félagsbústaða voru rétt innan við 5 milljarðar á síðasta ári en hagnaður hjá félagsbústöðum voru 20 milljarðar. 20 milljarða og eins kom það fram hjá Eyþóri Arnalds borgarfulltrúa í þessari umræðu ársreikningin. Hagnaðurinn sem sagt 4 sinnum heildartekjur félagsbústaða á síðasta ári og það sér það nú hver maður að þetta svona frekar ótrúvert eða ekki trúverðugt. Nú eftir að hafa farið yfir ársreikningin og hlusta á þessu umræðu hann þá ljóst að víða eru rauðljós farin að blikka að mínu mati og framundan kunna vera erfiðir tímar. Verðbólgan væntanlega fyrir yfir 8% núna í júní. Kjarasamningar að losna árinu og verðhækkanir eru byrjaðar að bíta í og eiga eftir að hækka. Þannig að þetta svona, við skulum segja að þetta geta verið dálítið erfiðir tíma hjá okkur framundan. Og vert að hafa það í huga. Lætur það vera að sinni. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir tilbúin? Já, þá hún næst á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér í síðari umræðu og það eru nokkur atriði sem mig langar að fara yfir. Kannski einhverjar endurtekningar frá því síðast, en það kannski bara nauðsynlegt að við tölum sem mest hvernig staðan í raun og sann. En við höfum verið að leggja áherslu á fjárhagsstöðu borgarinn á þann hátt
að sérstaklega í Flokki fólksins verða að benda á að það er ekkert afgangs af rekstri til að greiða afborganir lána og fjármagna fjárfestingar. Þetta mun allt saman þurfa að fara í lántöku og hvað þýðir það svona ef horft er til framtíðar? Það er kannski stærsta spurningin, í hvaða átt erum við eiginlega að fara? Og það er bara þannig með öll fyrirtæki og heimili að sívaxandi lántaka og endalaus lán munu þetta hafa bara það í för með sér að það þrengir ennþá meira fjárhagsstöðu borgarinnar. Og það þarf að greiða af þessu, það er ekki eins og þetta sé gefins. Og enn og aftur er bara staðan þannig að það er rosalega lítið að koma eða afgangs af rekstri til þess að koma inn í þetta. Framundan er líka bara þessi viðhaldsþörf sem er komin upp. Viðhaldsskuld er ágætis orð yfir það er gríðarlega stór viðhaldsskuldin og það er eiginlega bara vikulega sem að kemur einhverja nýjar upplýsingar að einhver hús eru mygluð og ég sé ekki hvar það endar ef að bara helmingurinn ef ekki meira af öllum eignum borgarinnar sem eru til dæmis undir skóla og frístund og annað slíkt að þurfa að fara í viðgerð og það er verið að fara með börnin tvist og bast til þess að ýmist að stunda íþróttir eða stunda nám. Og meðan á öllu þessu gengur að þá á fjárfest í borgarlínu sem að mér skilst að nú þegar sé á 2 milljarð farið í og svo heyrir maður svona sögur af því að það eru önnur sveitarfélög jafnvel með einhverja efasemdir þetta og auðvitað er kannski ekki aftur snúið með þetta en það er samt sem áður spurning hvort að eitthvað þurfi ekki bara að fara í frest eða eitthvað staðar hlýtur að þurfa að draga saman og áhyggjur Flokks fólksins eru það að þetta muni bitna illilega á þjónustu við fólkið í borginni sem að sérstaklega þá sem eru minni máttar og þurfa meira, þurfa sérstaka aðstoð að þeir munu einfallega lenda á þessum víðfrægum biðlistum sem að er rótgróðum megin í Reykjavíkurborg og virðist aldrei nokkurn tímann að vera tekið á allavega ekki á vakt þessa meirihluta sem hér hefur ríkt. Þetta er allt saman stór skrítið og nú er þetta sérstaklega skrítið að hlusta til dæmis á marga oddvita meirihlutan sér sem eru að berjast fyrir atkvæði sínu í komandi kosningum með öll þessu ofurlofvörð. Ég veit ekki í hvað á ekki að vera frítt og hvað á ekki að vera gjaldfrjálst og annað slíkt sem að heyri núna. Hvernig á það alltaf að fara saman við það sem maður er búin að vera að horfa og gerast þessi 4 ár? Þetta er raunin alveg stórfurðulegt að hlusta á þessu ofurlofvörð sem að flokkarnir í meirihluta núna eru að bjóða og getur náttúrulega engan veginn gengið upp með fjárhagsstöðu borgarinnar. Nú horft aðeins til annarra sveitarfélaga bara til þess að skoða hvernig þau eru að pluma sig, kannski ekki allt sambærilegt, en þá er allavega hjá sumum öðrum sveitarfélagum, nákvæmlega sveitarfélagunum og þá er afkoman kannski bara viðunandi. Og jafnvel ágætt hjá mörgum þeirra. Veltufé frá rekstri er þá metið sem hlutfall af heildartekjum og það má sjá undantekningu kannski í Hafnarfirði og þetta getur hugsanlega verið erfitt hjá þeim á Seltjarnarnesi. En COVID kom líka inn í þessi sveitarfélög. Það var ekki bara eins og Reykjavík væri að glíma við vágestin. Það kom náttúrulega við öll sveitarfélög. En samt er eins og Reykjavíkurborg beri sig verst og svona einhvern veginn reyni að setja allt á pestina. Og ef það er ekki pestin þá er það ríkið. Ég meina ef það er ekki ríkið þá er það pestin. Þannig að þetta er svona ótrúleg rök sem að hér er verið að heyra hjá meirihlutanum og borgarstjóra fyrir hvernig staðan er hér í borginni. En ég veit ekki, þessar reglur sveitarfélaga að þetta þak sem hefur venjulega verið og var afnumið til 2025 var rétt að gera það og hvað hefði skeið ef það ekki verið gert? Svona aðeins að spá í það, þetta er kannski bara spurning sem einhver mér vitrar í þessum málum gæti svarað en það er eins og það er búið að afnema þessar reglu í smá tíma vegna ástandsins að þá er svolítið bara fjandinn laus og bara allt í lagi að láta þetta allt saman fara í þá stefnu sem að ella yrði aldrei viðurkennt og aldrei samþykkt.
En við fórum hérna síðast yfir kannski tölurnar og eins og framkom hjá, held ég bara flestum, svona raunhæft sagt frá, að þá hefur þetta svo kallað veltufé frá rekstri aldrei verið eins lágt eins og núna og þetta er sögulegar tölur, það held ég engin spurning. Og afborganir lána og leiguskulda hafa sannarlega hækkað fáránlega mikið milli ára og nú erum við kannski bara að tala um þetta ár og í fyrra og þar áður. Þannig að, og í ofanálag eru BS-fyrirtækin ekki að gera það gott. Strætó, bara með gjaldþrots nánast, fjárhagsstaðan er það veik og það er líka undarlegir hlutir að gerast þar á sama tíma og verið að draga saman reksturinn, að þá hérna er verið að fjárfesta í flota, nýjum flota og það er verið að kaupa nýtt greiðslukerfi sem að fólk á í mesta basli með, nema þeir sem eru svona mest snjallvæddir. Þannig enn og aftur vil ég bara fara yfir í hvað það er sem að við hérna í Flokki fólksins viljum. Við viljum forgangsraða öðruvísi hérna í borginni og það er auðvitað bara það sem við erum búin að tala um hérna í 4 ár. Að það þarf að stokka upp á nýtt, það þarf að deila fjármagninu út með allt öðrum hætti og að gera það þannig að það sé hagsmunir fólksins séu hafðir að leiðarljósi. Þannig að hver og einn borgarbúi sem hér býr eða flytur hingað fái tækifæri til þess að búa hér, eiga heimili hér og hafa nóg að bíta og brenna. Þetta er það sem þarf að skipta öllu máli og í öllum ákvarðanatökum borgarinnar þarf að skoða ákvörðunina út frá þessum gleraugum. Fólkið þarf að koma í fyrsta sæti. Og annað þarf þá bara að fara að bíða eða vera sett á hakan, sérstaklega gæti þurft að fresta einhverjum fjárfrekum verkefnum og síðan er auðvitað að skoða hvað er bröðul og sóun. Og ég hef nú áður talað um þetta stafræna, eins mikilvægt og það er að það skuli vera farnir svona margir tugir milljóna í erlenda ráðgjöf og í tilraunastarfsemi. Og það var fjöldi verkefna sett á laggirnar og byrjað á og hætt við. Þetta erum við búin að fá skriflegt en hvert og eitt verkefni hafði kannski kostað 1 til 2 milljónir. Og það telur að þessu leitinu til. Þarna er peningur sem er í rauninni nánast búið að leika sér að. Og eins mikið eins og kannski mikilvægar lausnir sem við erum kannski að byrja að sjá loksins núna, auðvitað hafa þær kostað sitt en það er allt í lagi. Það er ekki verið að kvarta yfir því. Það er verið að kvarta yfir að það var þarna ákveði kæruleysi í gangi og það er ekki líðandi þegar horft er til stöðu borgarinnar og stöðu fólksins í borginni sem að bíður og bíður. Það er húsnæði, sértækt húsnæði, það er eftir allri mögulegri þjónustu, það er heimaþjónustan og það er með sér skólahljómsveitirnar. Það er ekki einu sinni hægt að bjóða börnum borgarinnar upp á að ganga í skólahljómsveit óski þeir þess. Það er reynt alveg með ólíkindum að hversu víðtækt þetta biðlista dæmi er hér orðið. Að annað 100 barn er að bíða eftir að komast til skólahljómsveit. En við höfum verið hérna í Flokki fólksins að tala um það einmitt og vorum hérna, ég var hér með tillögu jólin, þar sem er bara svona mjög skilgreint og skýrt að taka peninga frá einu sviði eða lækka fjárheimildir hér þar sem sérstaklega er verið að eyða því einhverja vitleysu og færa það yfir til fólksins og barnanna yfir í velferðarráð þar sem að virkilega er þörf en það ráð sviði gjörsamlega í mínus, stóru mínus eðlilega er að reyna að mæta þörfum fólksins en hefur ekki fengið almennilegt fjármagn til og í skóla og frístund þarf þetta virkilega að skoða líka. Á sama tíma að mögulega þarf að endurskipuleggja og endurraða og skóla og frístund og þetta með sitt nýja líkan, það er sannarlega skref í þá átt. En þetta er ekki flóknar en þetta, það þarf að bara færa milli vasa eftir því hvað þarf, þannig að við séum ávallt að mæta fólkinu það sem það er og sjá til þess að fólki fái að lifa hér mannsæmandi lífi. Nú ég var að rifja hérna upp að tillögur líka þar sem að ég hef hreinlega lagt fram bara að fjölga stöðugildum sálfræðinga. Þetta var kostnaðarmeti hérna árið 2020, 3 stöðugildi
fagfólks til þess að taka á þessum biðlista, einhverja 42 milljónir hérna. Þetta í rauninni smá peningar með að við hvað við erum að horfa á hérna renna út úr borgarsjóði og eins var metið cirka 200 milljónir að bara hreinlega taka á þessum biðlista í skólaþjónustunni. Þannig að svona miðað við 13 milljarðana þannig góði sem eru farnir á 3 árum í stafrænt sem að maður sér ekki nema bara eitthvað smá brot af lausnum og þá er þetta bara eins og lítið korn. En samt ekki hægt að skoða þessi mál. Ég vil aðeins líka fara í húsnæðismálin, nota tíman hérna, þetta allt saman peningamál og við vorum nú á ágætisfundi í gær með samtökum leigjenda og þar voru nú bara við oddvitar, þeir sem voru þarna og fulltrúar flokkana, ótrúlega sammála að það vantar húsnæði í Reykjavík. Það var enginn að þræta fyrir það þó svo að meirihlutin vildi náttúrulega minna á það hversu mikið hafi verið byggt en þá nú samt sem að allir sammála það er bara ekki nægilega mikið byggt. Ég og við í Flokki fólksins höfum viljað skoða að ódýrar lóðir annars staðar en á þéttingareitunum og ég fór svona að skoða hvaða skólar væru til dæmis gætu tekið við fleiri börnum, hvar væri mögulegt að byggja meira, hvar eru innviðir til staðar sem hægt að bæta við eins og í skólum. Þannig að sumir skólar eru löngu sprungnir og get ekki tekið við einu barni í viðbót og það til dæmis Laugardalurinn allur og Bústaðahverfið og Hlíðahverfið og Hálitshverfið. En viti menn, það pláss í skólum í Grafarvogi. Það bara pláss í Grafarvogi. Það til dæmis hægt að bæta við nemendum í Dalsskóla, Rimaskóla, Húsaskóla, Hamraskóla, Engjaskóla, Víkurskóla og Foldaskóla. Og þá spyr ég nú bara, hvað með að þétta eitthvað í Grafarvoginn eða víkka svolítið út Grafarvoginn. Þarna eru innviðir til staðar og svo höfum við líka nefnt Úlfarsárdalinn og af hverju ekki hægt að spýta í lófana og fjölga möguleikum á þessum svæðum. Það kannski að því að þarna borgarlínan akkurat ekki að fara að stoppa og þarna má alls ekki bæta við, þá getur komið fleiri bílar og svo framvegis. Ég ekki alveg að sjá samhengi í þessari hugsun. Það eru til innviðir sem geta bætt við sig fólki og það ætti þess vegna vel að vera hægt að byggja meira. Já, en niðurstaðan þessi og mig langar eiginlega að biðla til ykkar í meirihlutanum að tala þessa hluti ekki af lausung og ekki reyna að plata borgarbúa. Ekki reyna að segja borgarbúum að borgarsjóður standi sterkur og gott hefur ekki sagt aldrei verið sterkari. Það ekki satt. Auðvitað á borgin eignir en við erum ekki að fara að selja sundlaug upp í skuld. Þannig að mér finnst það að lágmarka að sýna það verður þetta gegnsæi en líka bara að vera heiðarleg við fólkin. Og það eigum við að vera ef við erum í pólitík. Við eigum ekki að vera að reyna að segja fólki eitthvað annað en Mér finnst það bara, og það óheiðarlegt og þó að sé að koma kosningar og við erum öll að berjast fyrir atkvæðum, þá alveg takmörk hvað maður getur leyft sér að ganga langt í óheiðarleika. Það alveg takmörk og þetta finnst mér að allir eiga að sjá sóma sinn í hér sem eru staðsett á stað eins og hvort það á Alþingi eða í borgarstjórn. Og mér mér var bara óæði að sjá hvernig þessi hlutir voru orðaðir hérna í fyrri umræðu. Það var eins og öllu snúið við og í þeirri von að borgarbúar myndu gleypa við eins og þessu að borgarsjóður stendur sterkur. Þegar að hann í rauninni, það allt niður ykkur hérna og framundan bara lántökur og aftur lántökur. Og það bara eitthvað sem í rauninni aldrei hægt að segja sé gott. Þannig að það hlýtur að fara að þurfa að spara, horfa í hverja krónu og fara að hugsa til þeirra sem að eiga ekki neitt, eru með einhverja skítnar 450.000 kall kannski á mánuði og að greiða leigu við 300.000 og hjálpa því fólki sérstaklega, setja það fólk allt saman í forgang. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Gott að slá rösklega í bjöllina.
Forseti reynir að haga bjölluslætti sínum með sanngjörnum hætti hverju sinni. Einstaka sinnum hleypur hamarinn til. Það er einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Nei. Já, einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er Sara Björk Sigurðardóttir. Mér langar að benda borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur á það að það er ekki til eitthvað sem heitir ódýrar lóðir. Það er bara þannig lóðir í 9 hverfum í útjaðri byggðar auka kostnað allra þeirra sem búa í borginni. Bara árétta það. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir þetta, kærlega. Bara takk fyrir að vera með andsvar. Það sýnir að þú varst að hlusta, borgarfulltrúi Sara Björk, og nú man ég ekki hvers dóttir þú ert, afsakaði, Sigurðar. Já, er ekki til ódýrar lóðir, svo ég skilja þetta rétt, og að veita fólki, láta fólki hafa lóðir. Þarna er kostnaður fyrir alla borgarbúa, skildi ég þetta rétt. Ég er ekki alveg sem ég skilja þetta samt, en ekki til ódýrar lóðir, það þarf bara að láta fólk hafa lóðir. Ég man bara þá tíð þegar að lóð kostaði ykkur 50 milljónir. Það var einhvern tíman það var í hruninu held ég, rétt fyrir hrun, það var verið að selja fólki lóð á bara ótrúlega brjálaðislega langt og kostaði mikið meira heldur en að myndi svo hafa kostað að byggja á lóðinni. En þetta gengur náttúrulega ekki upp. Ég meina við þurfum bara að nota landið og eins og hægt er þannig að hægt sé að byggja nóg. Það er umfram allt þarf að byggja nóg og byggja meir og byggja hratt. Öðru sem mun þetta aldrei ganga. Ef þetta heldur svona áfram þá verður þessi markaður, húsnæðismarkaður, bara helsjúkur. Og þetta leiðir til hærri verðbólgu og þetta endar með ósköpum. Þannig að umfram allt þarf að byggja og það er ekki endalaust að þétta. Það má þétta vel og þannig aldrei spúa þétta sem stað vel. En það er líka takmörk fyrir hvað hægt er að þétta. Og nú var ég að benda þarna á Grafavoginn, þar eru innviðir og þar mætti byggja til dæmis meira og eins í Úlfarsárdal. Það var svona minn punktur. Og borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir. Sko, ef þú nýtir innviði annars staðar, já. En í þínum málflutningi þá varst að tala að það eru til ódýrar lóðir. Það eru engar ódýrar lóðir. Það er vegna þess að við öll byggjum upp nýjar lóðir. Við byggjum upp nýja innviði. Og ef það er gert á kostnað út þessu, þá verða önnur hverfi af þeim innviðuppbyggingum. Það er ekki hægt að fjárfesta á öllum stöðum, bæði í nýjum hverfum og í sterkari hverfum. Takk. Þá er borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti áréttar að þegar að borgarfulltrúar veita andsvör eða svara andsvörum, þá skal ávarpa forseta. Og þegar rættir borgarfulltrúa þá skulu þeir ávarpa þeir fullu nafni og starfstitli. Maður segir ekki þú skalt athuga, heldur borgarfulltrúin eitthvað ætti að athuga, eða eitthvað svoleiðis. En í ljósi þess að borgarfulltrúin er tiltölulega ný í þetta hlutverk þá lætur forseti það nægja að minna léttilega á þetta. Svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, við afsökunar hafa gleymt að ávarpa forseta áðan. Ég mig langar nú bara kannski að ljúka mínu seinna andsvari með því að spyrja borgarfulltrúan Söru Björk Sigurðardóttur, hvað leggur hún þá til? Hvað leggur hún til að verði gert til þess að leysa húsnæðisvandann hér í Reykjavík þannig að allir fái þak yfir höfuð og þannig að húsnæðismarkaðurinn komist í heilbrigðara horf? Afsakið, mætti biðja að loka millihurðinni. Borgarfulltrúin hefur þá lokið að veita andsvar öðru sinni. Forseti minnir á að ekki góður bragur á því að spyrja spurninga þegar seinna ansvari er svarað, sérstaklega þegar að borgarfulltrúin sem ræði getur hvorki komið ansvari né farið í ræðu. Og ef að borgarfulltrúin vill fara í stuttu athugasemd til þess að svara þá neyðist forseti til að leyfa það en vill þá eindregið mæla til þess að það sé ekki starfsreglan. Bara að segja, ég krefst engra svara, ég bara skil þetta eftir svona opna spurningu. Opna spurningar sem rökræðu taktík sem að hinn getur ekki mögulega svarað telst vera frekar óheiðalegt. En
þá hafa ekki fleiri hvað sér hljóðs í þessum ræðulið. Þá það Björn Gíslason, borgarfulltrúi til máls. Hann búinn. Þá það Sara Björg Sigurðardóttir sjálf sem tekur fer á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, gaman að taka jómfrúarræðina sína hér með ykkur í dag á þessum síðasta degi ykkar allra. Ég stoltur útvarpsgreiðandi í Reykjavík, ég stoltur Reykvíkingur og ég stoltur Breiðhyltingur. Saman greiðum við í samneyslu okkar allra en ársreikningurinn sem núna verður samþykktur dregur athygli mína að jöfnunarsjóði sveitarfélaga. Í sjóðinn rennur hluti útsvarstekna sveitarfélaga auk mótframlags úr ríkissjóði. Jöfnunarsjóður því fjármagnaður með hlut útsvarsvinnandi fólks í sveitarfélögum landsins og skatttekjum fólksins í landinu. Öll sveitarfélög landsins fá framlög úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga vegna barna af erlendum uppruna nema Reykjavík. Öll sveitarfélög landsins fá framlög með grunnskólanum sínum nema Reykjavík. Borgin hefur stemt ríkinu vegna þessa og stefnir allt í að þessi framlög verði útkljáð fyrir dómstólum. Öll börn í Grafarvogi erlendum uppruna fá fjármagn úr jöfnunarsjóði, öll börn í Kópavogi, öll börn í Hafnarfirði, öll börn nema í Reykjavík. Mér finnst mikilvægt að kjósendur í Reykjavík, skattgreiðendur í Reykjavík, útsvarsgreiðendur í Reykjavík viti þetta áður en gengið verður til kosninga 14. maí. Við Reykvíkingar öll saman borgum langmest í sjóðinn. Í greinargerð með fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir árið 2021 kemur fram að Reykjavíkurborg mun greiða rúmlega 50 milljarða. 50 milljarða í jöfnunarsjóð sveitarfélaga á næsta kjörtímabili í formi útsvars. Á sama tíma fær borgin tæplega 27 milljarða. 27 milljarða úr sjónum. Langstærsti hluti framlag vegna sérþarfa fatlaðra nemenda. Greiðsla Reykjavíkurborgar inn í sjóðinn umfram framlög tæpir 24 milljarðar og munar það mestu að borgin fær ekki framlag til grunnskólana. Ef við tökum saman það sem borgarbúar greiða í sjóðinn með skattgreiðslunum sínum í gegnum ríkissjóð, reykvískir launþegar að borga 56 milljarða króna inn í sjóðinn umfram það sem við fáum greitt úr honum. Og þar með við að niðurgreiða þjónustu annarra sveitarfélaga sem hverja nýti ekki heimild til útsvars að fullu. Síðustu 6 árin hefur línuleg fjölgun fjöltengdra barna verið í leik- og grunnskólum borgarinnar. Þegar horft á fjölgun barna yfir síðasta kjörtímabil í grunnskólum, þá hefur þeim fjölgað úr tæplega 2200 yfir í 3000 börn á árinu 2021, á síðasta ári. Jöfnunarsjóður greiðir 130.000 króna framlag með börnum annarra sveitarfélaga en í Reykjavík og því reiknast mér til að börn af erlendum uppruna í borginni bara á síðasta ári verða af 390 milljónum króna. 390 milljónir. Það margt hægt að gera við þá fjárhæð á einu ári. Á kjörtímabilinu öllu reiknast mér til að 1,4 milljarður sem þessi viðkvæmur hópur verður af og langfjölmennasti hópurinn býr í hverfinu mínu, Breiðholti. Ég hitti börnin á göngum leikskólans, ég hitti þau í sundi, ég hitti þau út á fótboltavelli. Þau eru partur af lífi mínu, minna barna og okkar hversdagsleika. Þess vegna algjörlega ótækt að þeim sem mismunað á grundvelli uppruna og búsetu af ríkisstjórn Íslands með Framsóknarflokkinn fremstan í flokki. Eru þið búin að gleyma hvað stendur í stjórnarsáttmálanum sem undirritaður var síðastliðið haust? Það stendur með leyfi forseta að styðja verður sérstaklega við börn af erlendum uppruna í skólakerfinu. Annars staðar stendur, rík áhersla verður lögð á stuðning til aðlögunar við börn af erlendum uppruna og fjölskyldur þeirra
meðal annars í gegnum skóla- og frístundastarf og með auknu aðgengi að íslensku og samfélagsfræðslu. Á sama tíma eru þau að sniðganga grunnskóla í borginni og börn með annað móðurmál þessa svimandi háu upphæðir. Innviðaráðherra hefði getað komið til móts við borgina og leiðrétt þennan mismun en gerði ekki. Hvorki barnamálaráðherra né ráðherra íslenskunnar heldur virðist hafa áhuga á málinu og hvort það gerðu þingmenn Reykvíkinga. Skilaboðin gæti ekki verið skýrari. Er ríkisstjórnin að hugsa grunnskólabörn í borginni? Nei. Er ríkisstjórnin að hugsa stöðu barna af erlendum uppruna í borginni? Nei. Að minnsta kosti ekki þeim hluta barna sem býr í Reykjavík. Samfylkingin forgangsraðar í þágu barna af erlendum uppruna. Meirihlutin í Reykjavík mismunar ekki börnum út frá uppruna og búsetu eins og ríkisstjórnin gerir í gegnum jöfnunarsjóð. Hvaða þátttakendur stjórnmálanna vilja taka ábyrgð á því að búa til tvöfalt íslenskt samfélag? Ekki ég. Fyrir mér skipta öll börn máli og það okkar sameiginlega verkefni að gæta þess að þau fá sinn skerf af samneyslunni, hafi skýra áheyrilega rödd í heim stjórnmálanna og fái öll sömu tækifæri enda framtíðin þeirra. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrú óskað eftir að veita andsvar. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir. Forseti, kæri borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir, mér langaði að þakka þér kærlega fyrir þessa ræðu, þessa jómfrúrræðu og óskaði til hamingju, en ekki síst til að vekja athygli á málefni sem einmitt partur af ársreikningi og það þessi mikli ójöfnur sem birtist í því að Reykjavíkurborg fái ekki framlag með börnum í skólakerfinu og það sem við náum ekki að fá framlag þegar kemur að móðurmálskennslu fyrir börn af erlendum uppruna. Þannig að kæra þakkir, þetta var góð áminning. Forseti vill nota tækifærið og benda á að það hefur ekki þótt góður bragur á því að nota andsvör bara til þess að jánka eða hrósa þeim sem eru samherjar og forseti hefur áður ávitað, eða ekki ávitað formlega en varað við fulltrúa minnihlutans og það fer rétt á því að vara þá líka við fulltrúa meirihlutans þegar að svo ber undir andsvör eru ekki til þess að hrósa samherjum eða jafnvel þó mismunandi flokka sé að ræða eða til þess að í rauninni lengja ræðutíma. Maður bara næst. Ef svarið hefði verið mikið lengra þá hefði forseti sennilega tekið orðið af. En já, en þó rétt að forseti óski borgarfulltrúanum Söru Björk til hamingju með jómfrúrræðu. Næst yfir tekur það til máls borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason. Ekki mælendaskrá á borgarstjórn í beinni? Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér ársreikning borgarinnar frá árinu 2021. Ársreikning sem endurspeglar í fyrsta lagi jákvæða niðurstöðu hjá samstöðu borgarinnar, A-hluta borgarstjórs og B-hluta fyrirtækjum borgarinnar. Og í öðru lagi niðurstaðan mun betri heldur en áætlanir ársins gerðu ráð fyrir varðandi aðalsjóð þar sem að undir eru málaflokkarnir, grunnþjónustan. Það að mörgu leyti athyglisverð niðurstaða því við höfum auðvitað verið undanfarin ára að glíma við heimsfaraldur sem hefur haft í för með sér mikla röskun á daglegu starfi í grunnþjónustu borgarinnar, í leikskólum, í grunnskólum og frístundastarfinu og ekki síður velferðarþjónustu borgarinnar. En ekki bara röskun heldur hefur COVID-faraldurinn haft í för með sér mikinn auka kostnað sem ekki var úthlutað fyrir í fjárheimildum viðkomandi sviða og skýra að verulegu leyti þau frávik sem eru á rekstri bæði skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs. Stóra myndin þessi, rekstrar niðurstaða aðalsjóðs var 10 milljörðum krónum betri en áætlanir gerðu ráð fyrir með viðaukum, 9,9 milljarðar í staðinn fyrir 19,7 í áætlun. Þar að væri halli skóla- og frístundasviðs stærsta fagsviðsins 3,3 milljarðar og ég ætla að fara svona nokkrum orðum stöðuna þar. Áhrif heimsfaraldursins á síðastliðnu ári vógu þungt í rekstri skóla- og frístundasviðs og nemur hallinn vegna faraldursins beint tæplega 1,4 milljörðum eins og vel farið yfir í greinargerð sviðsins. Skóla- og frístundastarfið hefur orðið fyrir miklum áhrifum undanfarin misseri af breyttum aðstæðum, til dæmis með hólfaskiptingu,
minna samstarfi milli eininga og breytingu á starfi, uppskiptingu matartíma og svo framvegis. Þessar breytingar hafa oft og tíðum krafist aukina mönnunar til þess að þjónustan skerðist sem minnst. Og það hefur auðvitað verið mikil krafa, gagnvart leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu að halda uppi sem mest eðlilegu starfi og árangurinn sá að tekist hefur að halda skólunum opnum að langmestu leyti hér í Reykjavík og landið allt, ólíkt því sem víða hefur tíðkast í löndum í álfunni sem að auðvitað heilmikið afrek í sjálfu sér sem að við eigum að gangast við, muna eftir og þakka fyrir okkar öfluga starfsfólki úti á vettvangi. Af öðrum stærstu liðunum sem skýra halla á rekstri sviðsins eru tæplega 380 milljónir vegna aukins kostnaðar við langtímaveikindi og sambærileg upphæð aðrar 380 milljónir sem að má rekja til aukinna útgjalda við sértækan stuðning. Þar undir eru meðal annars málefni fatlaðra barna, en eins og við höfum farið ítrekað yfir hér í borgarstjórn þá hefur borgin eins og mörgunum sveitarfélög borið mjög skarðan hlut frá borði í samskiptum við ríki varðandi fjármögnun þess málaflokks og vantar milljarða á hverju ári upp á að borgin fái það sem henni ber í fjármögnun ríkisins á þessum málaflokki. Stærðargráðan á þessari vanfjármögnun reyndar gríðarleg og nemur rúmum helmingi af öllum rekstrar halla aðalsjóðs, hvorki meira né minna. Þetta eru auðvitað ótrúlega tölur sem eru kannski allt og lítið í umræðunni en það sýna svart á hvítu hvaða skiptir gríðarlegu máli upp á grunnþjónustu borgarinnar og annarra sveitarfélaga að þessi vanfjármögnun ríkisins verði leiðrétt í eitt skipti fyrir öll. Eitt mikilvægasta atriði sem hefur gerst í fjármálum skóla- og frístundarsviðs á undanförnu misserum og á síðastlinu ári að það var loks eftir margra ára vinnu lokið við gerð nýs fjárhagslíkans fyrir grunnskólana og nýja líkaninn sem að kallast EDDA hefur nú verið tekið í notkun. Samhliða því var aukið fjármagn til grunnskólans 1,5 milljarð sem mun skipta miklu máli varðandi afkomu hans á þessu ári 2022. Það líka gleðiefni að samhliða nýju líkaninn fyrir grunnskólana vinna farin af stað við nýtt úthlutunarlíkan fyrir leikskólastigið og stemt að því að það verið tilbúið fyrir lok þessa árs. Þetta mjög mikilvæg að vinna því auðvitað það lykilatriði að þau viðmið, þær forsendur sem við erum að vinna út frá þegar úthlutað fjármagni til grunnþjónustu eins og skóla- og velferðarþjónustu sé raunhæf og taki mið af veruleika fagfólks og annars starfsfólks á gólfinu. Á sama tíma eigum við alltaf að leggja okkur fram að fara vel með fjármuni í borgarbúa og það höfum við gert á sviðinu. Þrátt fyrir að fjárframlögin séu mest til skóla- og frístundamála af öllum málaflokkum í borginni, þá nær allt fjármagn sviðsins bundið í fyrirfram ákveðna liði, langmest í launakostnað og stuðning við börn á starfsstofunum og þar liggur okkar forgangsstöðun númer 1, 2 og 3 og verður sannarlega áfram. Ég bind mjög mikla vonir við samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs undir merkjum verkefnisins Betri borg fyrir börn sem var innleitt sem tilraunaverkefni í Breiðholti og hefur núna frá síðustu áramótum verið innleitt í öllum hverfum borgarinnar. Tilgangurinn þessi að stuðningu við börn verði markvissari og betri vegna þessa samstarfs og sömuleiðis tengingar við ný lög farsæld barna. Við eigum auðvitað að vera samherjar, ríki, borgin og önnur sveitarfélög í stuðningi við börn og ungmenni. Þar liggur framtíðin og fjárfesting í stuðningi við börn og ungmenni, ekki síst þau sem í viðkvæmri stöðu í dag, spara samfélaginu stórar fjárhæðir í framtíðinni fyrir utan það að skapa gott samfélag fyrir okkur öll. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég stóðst ekki þá freistingu að koma hér upp til að segja örfá orð í tilefni umræðu ársreikning og ég ætla að byrja á að segja það að svona umræðan í rauninni, umræðan síðastliðin 4 ár þessu ágæta kjörtímabili hefur einkennst af opboðslegum stóryrðum og fullyrðingum að allt sé í kalda kóli og borgin gjaldþrota og það svona minnsta og vægasta sem að sagt hefur verið. Sem betur fer þessu tímabili stór yrða að ljúka í bíli og við sjáum hvað nýtt tímabil býður okkur upp á. Það fer náttúrulega eftir persónum og leikundum hverju sinni. En það hefur margoft komið hér fram og verið skrifað það greinar
í blöðum að staða Reykjavíkurborgar, fjárhagsleg staða Reykjavíkurborgar sterk og alveg sérstaklega ef við miðum við önnur sveitarfélög í nágrunn okkar og það er auðvitað eðlilegast að miða við það. Og ef við skoðum bara skuldahlutfall, það er að segja hlutfall milli skulda og heildartekna, að þá kemur í ljós að skuldahlutfall miðað við nágrannasveitarfélög Hafnarfjörð, Garðabæ, Kópavog, Mosfellsbæ og Seltjarnarnes, að skuldahlutfall er lægst í Reykjavík og skuldir á íbúa eru lægstar í Reykjavík og veltufjárhlutfall, af því að það er oft nefnt líka í þessari umræðu, er hæst í Reykjavík. Og það kemur ekki til vegna þess að borgin hafi haldið að sér höndum og skorið allt niður, nei þvert á móti undanfarin ár hefur borgin undir stjórn þessa meirihluta verið mjög starfsamur. Það hefur margoft komið fram að Reykjavíkurborg stendur í rauninni undir félagslegu húsnæði á höfuðborgarsvæðinu og á landinu öllu. Hér voru gerðir mjög merkilegir samningar við verkalýðsfélögin uppbyggingu 1000 langtímalegu íbúða og svo uppbygging henni er að vera lokið. Það hafa verið byggðar gríðarlega margar stúdentaíbúðir og auðvitað íbúðir fyrir aldraða og öryrkja. Þannig að þetta er eitthvað sem að verður munað eftir, þetta er eitthvað raunverulegt og auðvitað hafa félagsbústaðir neytt forkaupsréttar sem að kveðir á í samningum borgarinnar við lóðarhafa á nýjum uppbyggingarsvæðum. Þannig að íbúðum þar og íbúum hefur fjölgað gríðarlega og það er auðvitað engin froða, það er raunverulegt, þetta eru raunveruleg heimili, raunverulegar byggingar, raunveruleg efnisleg verðmæti, raunveruleg félagsleg verðmæti, raunveruleg fjárhagsleg verðmæti. Og rétt aðeins að koma inn á það líka að auðvitað, því það var rauninni einhvern veginn gefið í skyn að COVID hefði ekki haft nein áhrif á rekstur borgarinnar. Ég get bara tekið þau svið sem að ég hef haft að gera með undanfarin ár og það er menningar, íþrótt og tómstundasviðs og auðvitað hefði það veruleg áhrif á rekstur þessara sviða, sérstaklega menningarsviðs, að því að aðsókn og gestakoma í listasöfn borgarinnar, borgarsögusafn og sundlaugurinn líka féll algjörlega niður og tekjur féllu þar með. Samur sem strætó árin 2020 til 2021 tapaði strætó sem samsvarar 1,5 milljarða króna meðað við árið 2019. Auðvitað hefur þetta haft mjög mikil áhrif og þess vegna er í rauninni stór merkilegt hvað þessi ársreikningur er þrátt fyrir allt og enn og aftur ekki sé talað ef miðað er við önnur sveitarfélög, hvaðan er í rauninni jákvæður og ég get ekki orða bundist og haft orð á því að mér fannst það ótrúlega lágkúrulegt hjá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur að halda því fram að við sem erum í meirihluta séum óheiðarleg og hún er þá væntanlega í þeim skilningi fulltrúi hins heiðarlega fólks. Það er bara alls ekki þannig. Við erum alveg jafn heiðarleg og annað fólk, störfum þannig, höfum verið þannig og ætlum að vera þannig áfram. Hafa borgarfulltrúin lokið við að halda ræðu sína, þá er tveir borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki hvort ég á að þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni fyrir sína ræðu en ég heyri það að það er greinilega því oftar sem að fólk kannski segir sér að staða borgarsjóðs sé sterk þá fer fólk að trúa því.
þetta er spurning að segja hlutina eins og þeir eru og já, ég að prófa að setja mig í spor, ef ég myndi prófa að setja mig í spor einhverja í meirihlutanum við þessar aðstæður, þá held ég að ég stæði þarna og segði bara sannleikann að staða borgarinn er ekki góð og framundan eru eintómar lántökur. Það sagði það heldur enginn að COVID hafi ekki haft áhrif, það var allan ekki mín orð, þannig að mér finnst alveg ágætt að þau verið að segja í ræðu hvað maður hafi sagt að það hafi þá verið hlustað á það sem maður sagði. Hins vegar er ekki hægt að setja allt á reikning COVID. COVID kom náttúrulega við alla og það er nú bara þannig að mörgunni sveitarfélög eru bara standa ágætlega. Það er þeir sem hafa verið að rýna í þá reikninga sem hafa vit á þeim, hafa fullyrt það. Þannig að ég veit ekki, kannski verður maður bara smátt og smátt svona bæði samdauna og meðvirkur, kannski er ég það sjálf ef ég væri búin að vera hérna árum saman og ég bara hef hreinlega sagt að stundum hreint út að þessi meirihluti er fyrir mér einn flokkur, ótrúlega mikið meðvirknispunkt, þau eru bara afsakað það að geta virkilega sagt að hér sé allt í blúsandi góðæri og velgengni miðað við þær tölur sem eru í ársreikningum er bara einfaldlega ekki rétt og ég held meiri segja að fjármálastjóri og endurskoðendur hér myndu ekki taka nákvæmlega svona til orða. Þannig að tölum bara hlutina eins og þeir eru og það er bara held ég fyrsta skrefið sem að ég held að við öll verðum að taka hvort sem við erum hérna megin í salnum eða hinum megin og að mér finnst líka vont að heyra það að það sé að bíða eftir þessu tímabili ljúki vegna þess að þá verður ekki lengur einhver svona gífur yrði. Þá er borgarfulltrúinn eins og að viðkomandi fulltrúi þoli bara alls ekki að heyra svona tækja almennilega til orða. Já, ég var einmitt að tala hlutina eins og þeir eru og ég var að nefna 3 þætti sem að skipta mjög miklu máli og það er skuldahlutfall í sveitarfélaginu Reykjavík og ég vona að borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hlusti. Skuldahlutfall í borginni Reykjavík, skuldir per íbúa og veltu fjárhlutfall. Reykjavíkurborg kemur langbest út úr öllum þessum 3 liðum og þannig að við tölum hlutinu eins og eru en ég veit ekki hvað borgarfulltrúinn er að tala Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég er engin hagfræðingur en ég hef lært svo mikið að veltufjárhlutfall að það sé miðað við þumalfingursreglu að það sé 9%. Það slefar núllið núna. Þannig að það segir sig sjálft að það er ekkert afgangs. Það er ekkert að koma úr rekstrinum til þess að ganga upp í þetta. Þannig að það má kannski fara að tala samanburð hér og auðvitað má finna einhvern vinkil sem er svona aðeins skárri en einhver annar. En mér finnst það aftur ekki heiðarlegt að horfa ekki á stóru hlutin í þessu og fara að tala eitthvað önnur sveitarfélög í staðis bara að horfa á Reykjavíkurborg og miða kannski við bara árið í fyrra og árið þar áður og sjá hvernig tölurnar hafa breyst. Borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar öðru sinni og ekki hafa fleiri óskað eftir, afsakið, þá næstu óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti ágæt borgarstjórn og tilheyrendur, þetta var frekar skrítin ræða sem borgarfulltrúinn Hjálmar, hver son aftur? Ekki Jónsson? Hjálmar Sveinsson hélt, afsakið, Hjálmar, ég datt föðurnafnið úr. Sko það náttúrulega, happdrættistekju valda því að samstæðan kemur út í plús. Tekjufærsla félagsbústaði 20,5 milljarður. Hækkun á álveri skapar 6,6 milljarða tekjuauka. B-hlutafyrirtæki skila borginni 3,8 milljarða arði. Uppgreiðsla láns frá Orkuveitunni eru 3 milljarðar og ábyrgðagjald lána B-hluta til A-hluta eru 493 milljónir, tæplega 0,5 milljarður. Það sem að meirihlutinn og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson taka aldrei með. Það er nefnilega þannig þegar samstæðan öll er skoðuð, þá er veltufé frá rekstri einungis 0,3% en æskilegt hlutfall er 9%. Rekstragjöldin voru 4,9% yfir áætlun
og fjárfestingar eru fjármagnaðar með lántöku. Skuldahlutfallið er komið yfir 150% hjá A-hlutanum en séu skuldir Orkuveitu Reykjavíkur taldar með, þá er skuldahlutfallið 203% og það er ekki hægt að segja að málin séu hér í góðum höndum eða standi þegar tölunar eru með þessum hætti. En meirihlutinn og borgarfulltrúinn hefur einsett sér það ásamt borgarstjóra að taka alltaf einungis A-hlutann. Reykjavíkurborg ber fulla ábyrgð á Orkuveitu Reykjavíkur og þá er skuldahlutfallið komið yfir 200% sem er langt yfir múrin. Og það sér ekkert fyrir endan á skuldum Reykjavíkurborgar því að á 5 ára tímabili inn í framtíðina þá á að taka lán fyrir 92 milljarða. Áður borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka andsvör við þessari ræðu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er áfellisdómur yfir fjármálastjórn Reykjavíkurborgar og meirihlutans hvernig skuldir halda áfram að hækka og vaxa og að heildarskuldir séu komnar yfir 400 milljarða króna og hafa aldrei verið hærri. Meirihlutinn hér er augljóslega í afneitun í þessu máli eins og fram hefur komið í umræðinni hér í dag. Þessi staða sýnir lausatök á fjármálunum. Meirihlutinn lofaði að lækka skuldir á kjörtímabilinu en í stað þess að standa við það loforð hafa skuldir hlaðist upp og hækkuðu hvorki meira né minna en 24 milljarða á síðasta ári eða 2 milljarða á mánuði. Staðan er orðin grafalvarleg því skuldahlutfall samstæðuborgarinnar er komið í 201%. Það er því ljóst að skuldasöfnun og útgjöld borgarinnar eru langt umfram tekjur þrátt fyrir mettekjur af sköttum og gjöldum. Það segir sig sjálft að þessi skuldasöfnun kemur fram í hærri álögum og verri þjónustu. Það hefur sýnt sig í því að þrátt fyrir þessa skuldasöfnun hefur meirihlutanum ekki tekist að sinna almennilega þeirri grunnþjónustu sem henni ber að sinna. Biðlistar halda áfram að lengjast, endurbótum og viðhaldi á skólahúsnæði er verulega ábótavant og ekki hefur tekist að vinna margra ára uppsöfnuðu viðhaldsleysi með þeim afleiðingum að nemendum og starfsfólki er boðið upp á heilsuspillandi húsnæði. En á sama tíma hefur þessum meirihluta tekist að sólunda fjármunum skattgreiðenda í hvert gæluverkefnið á fætur öðru. Forseti, ársreikningurinn staðfestir að engin merki að meirihlutinn hafi reynt að sýna ráðdeild, gera ráðstafanir með að hagræða í rekstrinum og taka á vandanum. Borgarstjóri virðist hæstánægður með þessa skuldsetningu og biður borgarfulltrúa að rita undir ársreikninginn með bros á vör, en ég er ekki viss að borgarbúar taki þessum ársreikningi og skuldasöfnun með jafn mikilli ánægju. Því það eru þeir á endanum sem borga brúsann. Borga brúsann fyrir þessa óhóflegu skuldasöfnun og finna fyrir því í buddunni með hæsta leyfilega útsvari og gjaldskrárhækkunum sem er í mörgum tilfellum ekkert annað en skattheimta. Forseti, það segir sig sjálft að það skuldsetur sig enginn út úr fjárhagsvanda. Hvorki heimili, fyrirtæki né ábyrg sveitarfélög. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls en mun þá ljúka umræðunni staðgengill borgarstjóra Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Forseti. Já, takk fyrir umræðuna. Mér langar nú kannski, þetta er nú bara verið fín umræða ársreikninginn svona í seinni umræðu og mér langar nú kannski aðeins að bregðast aðeins við orðum borgarfulltrúa Kolbrúnar Halldórsdóttur. Hér hefur enginn talað góðæri. Mér Baldursdóttur. Hér hefur enginn talað góðæri, alls enginn. Og ef að við horfum til síðari ára, að þá var árið í fyrra mun verra og mun erfiðara, eða árið 2020, skulum við segja, mun erfiðara og niðurstaðan verri heldur en árið 2021. Við lokum þessari umræðu á þeirri staðreynd og í því er engin meðvirkni eða engin beygla á tölum. Staðreyndin er sú að samstæðan er jákvæð 23 milljarða sem er viðsnúningur 27 milljarða frá fjárhagsáætlun. Það er alveg rétt sem hefur komið hér fram að auðvitað er inn í loka ársreikningi ýmsar breytur sem taka breytingum eins og álverð og fleira. Og það hefur komið fram hér meðal annars hjá borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds að eðlilega hefur síðan heimsmarkaðsverð á ýmsu líka áhrif eins og ál og fleira. Niðurstaðan er samt sem áður sú að hér erum við með A-hluta sem er neikvæður upp á 3,8 milljarða og þetta eru betri niðurstaða heldur við áttum von á og fyrir það getum við verið þakklátt. En það er hins vegar ekki markmið borgarstjórnar hérna að reka borgarsjóð með halla, alls ekki. Enda bæði í 5 ára áætlunum og í fjármálastefnunni settum við okkur markmiðum það að snúa þessu við. Við höfum verið að fara í gegnum áföll í efnahagslífinu á þeim skala sem ekki hefur gerst á þessari öld. Og satt best að segja, þá þorir maður að segja lítið því að þrátt fyrir það að við höfum staðið hér með algjörlega nýjan veruleika í heimsfaraldri, að þá stöndum við hér líka algjörlega með nýjan veruleika í fanginu sem er stríð í Evrópu. Þannig að leið og við vonum að við séum að fara inn í betri tíð hvað varðar heimsfaraldur, þá erum við líka undir það búin að við séum að fara inn í erfiða tíma þegar kemur að stríðstímum og það er sannarlega ekki þannig að við sjáum fyrir endan á því. Ég vil bara ítreka það að hér eru mikil viðsnúning að ræða á A-hlutanum frá fjárhagsáætlunum eða 8 milljarða og leggjum hér þennan ársreikning upp til samþykktar og ég slít umræðu með þeim orðum. Takk fyrir. Þá hefur staðgengill borgarstjóra lokið máli sínu og tökum við þá stutt fundarhlé, cirka 5 mínútur. Það verða lesnar bókanir eftir atkvæðagreiðslu, eftir hléið. En já, stutt fundarhlé.
Í ljósi þess að það náðist að fá alla borgarfulltrúa í salinn, þá er betra að drífa í atkvæðagreiðslunni frekar en að geyma hana frekar. En já, þá er gengið til atkvæða samþykkt ársreiknings að lokinni 2. umræðu. Þau ykkar sem að samþykkið ársreikningin eins og hann hefur verið lagður fram, gefið þess merki. Við erum með áritun á honum. Við erum með áritun. Allt í lagi. Þá er ársreikningur samþykktur einróma þó einstaka borgarfulltrúar hafi boðað bókanir. Já, áritun. Eða ályktun. Fyrirvara. Á fyrirvara, já. Búin að senda hann inn. En þá er umræðu þann lið lokið. Við getum tekið bókanir núna ef að þess er óskað. Hver vill, Sanna Magdalena Mörtudóttir lést á bókun fyrir Sósíalistaflokk Íslands. Húsnæðisuppbygging er mikilvægur liður til að tryggja velferð borgarbúa. Húsnæðiskreppan í dag hefur hræðilegar afleiðingar á líf borgarbúa. Mikilvægt er að félagsbústaðir nýti stöðu sína til uppbyggingar fyrir þau sem eru þörf fyrir húsnæði. Sjá má að eigið fé félagsbústaða var 67,3 milljarðar króna síðustu áramót. Það er meira en 53% af eignum félagsins, 29,4 milljörðum meira en nauðsynlegt má telja. Fasteignafélög á markaði, Reiti, Regin og Eik eru með 30% eiginfjár hlutfall. Eigið fé félagsbústaða umfram þessi mörk gæti því staðið undir byggingum íbúða fyrir hátt í 100 milljarða króna. Með því afli var hægt að byggja 3000 íbúðir á nokkurs erfiðis. Sósíalistar leggja til að það verði gert. Mikilvægt er að byggja, ég skrifaði ávart eitt vitlaust orð sem átti ekki að vera að inni. Mikilvægt er að ráðast í öfluga uppbyggingu félagslegs húsnæðis í borginni og að útvíkka þá skilgreiningu sem er of þröng nú þar sem fáir komast inn í það kerfi. Öruggt húsnæði grundvöllur velferðar. Ég sendi lagaða bókun. Þá les bókun fyrir miðflokkinn, borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Bókunin mín er samhljóða fyrirvara með áritun þannig að ég tel mig ekki þurfa að lesa hana því ég las hana upp áðan í ræðu. Allt í lagi. Fleiri sem vilja lesa bókanir? Já. Þá les bókun fyrir Sjálfstæðisflokkinn, borgarfulltrúi 1 á Laxdal Arnalds. Já, ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2021 sýnir gríðarlega skuldasöfnun en skuldir samstæðu voru komnar í 407 milljarðum síðustu áramót. Samkvæmt þessu hækkuðu skuldirnar 24 milljarða á síðasta ári, 2 milljarða á mánuði. Þetta gerist þrátt fyrir að tekjur hafi hækkað 8% á árinu. Áfram er tap á rekstri A-hluta og ekki væri bókfærður hagnaður af félagslegu húsnæði og afleiðum væri tap á samstæðunni allri í heild. Samkvæmt samanteknum reikningsskilum borgarinnar eru félagsbústaðir að skila gríðarlegum hagnaði sem byggist á endurmat á félagslegu húsnæði upp á meir en 20 milljarða króna. Rétt er að geta þess að leigutekjur félagsbústaða voru innan við 5 milljarðar króna. Skuldir vaxa nærri 5 milljarða hjá félagsbústöðum einum. Þessi framsetning skekkir niðurstöðuna umtalsvert, enda er hún verulega umdeild meðal annars innan endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar sjálfrar. Rétt er að geta þess að eftirlitsnefnd fjármál sveitarfélaga og eftirlitsstofnun ESA hafa gert athugasemdir við þessa framsetningu borgarinnar. Það er spurningum enn ósvarað. Skuldahlutfall samstæðu borgarinnar er komið í 201%. Þetta hlutfall segir sína sögu og ljóst að skuldasöfnun og útgjöld borgarinnar eru langt umfram tekjur, þrátt fyrir meðtekjur af sköttum og gjöldum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa bókun. Eru fleiri með bókanir? Já, þá les bókun fyrir Flokk fólksins, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Þá getur borgarstjórn meirihlutinn leggur sér líma við að slá ríki í augu borgarbúa og sannfærða að fjárhagsstaða borgarans sé sterk. En ekki er allt sem sýnist. Stór hluti er vegna hækkunar á verðmæti félagsíbúða sem eru ekki söluvara eða fjárhagsleg innistæða. Matsölu þeirra þáttur sem villir sín. Grundvallaratriði í reikningsskilum er að gefa henni sér sönn mynd af borgarsjóði. Ástæður til að hafa áhyggjur af fjármálastjórn og rekstrarstöðu A-hluta borgarsjóðs velti fyrir rekstri til greiðslu afborgana og til nýfjárfestingar einungis rúmlega 300 milljónir króna en þyrfti að vera milli 12 til 13 milljarðar. Heildarskuldir afborganir lána og leiguskulda hafa hækkað 35% milli ára. Heildarskuldir og skuldbindingar hafa hækkað 17% milli ára. Taka þarf lán fyrir öllu sem þrengja fjárhagsstöðu borgarinnar. Þessi sívaxandi fjármuni fari í að greiða afborganir á lánum og leiguskuldbindingum. Fyrir liggur gríðarlegt viðhald á lykilmannvirkjum svo sem skólum má vera skólum fyrir utan aðrar fjárfestingar. Hvernig verður áætlaðar fjárfestingar í borgarlínu fjármagnaðar? Mun þessi staða þýða að það verður að draga saman í útgjöldum til félagslegra þátta. Flokkur fólksins vill að staldra sér við hér og forgangsraða með öðrum hætti í rekstri borgarinnar. Á meðan öllu þessu framvindur er þrengt að fólki á ýmsum sviðum, biðlistar lengjast og fátækt fyrir vaxandi með tilheyrandi vanlíðan.
Það var borgarfulltrúin lokið við að lesa bókun, lest á bókun fyrir meirihlutaflokkana Ragnar Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Bókun meirihlutans er svohljóðandi. Ársreikningur Reykjavíkur skilar gríðarlega sterkri niðurstöðu við krefjandi aðstæður. Niðurstaðan er mun sterkari en áætlanir gerðu ráð fyrir, þrátt fyrir mikinn auka kostnað vegna COVID, sérstaklega í skólum og velferðarþjónustunni. Þar sýndu starfsfólk og stjórnendur ótrúlega útsjónarsemi og seiglu og er öllu því fólki þakka sérstaklega. Borgin brást einnig við COVID með því að auka fjárfestingar. Þar erum við að fjárfesta í innviðum hverfan okkar og í lífsgæðum fyrir borgarbúa með grænum áherslum í samræmi við græna planið. Þessi ársreikningur staðfestir því ábyrga fjármálastjórn, öflug og rétt viðbrögð við erfiðum aðstæðum, góðu frammistöðu starfsfólks og stjórnenda og sterka stöðu borgarsjóðs og samstæðunar í heild. Það er gott veganesti inn í framtíðina. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að lesa bókun. Þá er ekki fleiri bókanir undir þessum lið og textunum lokið. Og forseti bara þakka borgarstjórn fyrir að afgreiða þetta hratt og örugglega. Þá er næst á umræðu liður 2, almenn eigendastefna Reykjavíkurborgar, samanber 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 28. apríl 2022 og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Ég ætla að fara hérna í stuttu máli yfir almenna eigendastefnu Reykjavíkurborgar gagnvart B-hlutafyrirtækjum og kannski að fara rétt aðeins yfir söguna á þessu. Ef við byrjum að á fundi borgarráðs í febrúar 2019 voru samþykktar tillögur breytingar á skipulagi og stjórnsýslu borgarinnar. Og á meðal tillagna sem þar voru lagðar fram voru meðal annars það að settar yrðu á laggirnar stýrihópur sem hefði með sér það verkefni að móta fyrstu almennu eigendastefnu borgarinnar. Og við tókum okkur síðan til í borgarráði í október það sama ár og stofnuðum þann hóp og það ákváðum við að gera strax frá upphafi í víðtæku samráði. Í stýrihópnum voru ásamt mér Eyþór Laxdal Arnalds og Janus Arn Guðmundsson, Dóra Björt Guðjónsdóttir og Líf Magnúsdóttir og með hópnum starfaði síðan borgarritari sem þá var Stefán Eiríksson og seinna þá nýráðinn borgarritari Þorsteinn Gunnarsson ásamt því að verkefnastjórinn að Svavar Jósefsson starfaði með hópnum. Við fengum strax til liðs við okkur utanaðkomandi sérfræðing til að hafa þessi utanaðkomandi augu og það var Helga Hlín Hákonardóttir hjá ráðgjafarfyrirtækinu Strategíu sem var með okkur í þessari vinnu. Helsta verkefni stýrihópsins var að móta þessa eigendastefnu sem á að tryggja gegnsæja og faglega og skilvirka stjórnun B-hlutafyrirtækja borgarinnar. Þannig að það ríki almennt traust og bæði á stjórnum og á starfsemi. Mér langar að byrja á því áður en að lengra er haldið inn í þetta að fá að þakka stýrihópnum fyrir frábæra vinnu. Ýmislegt óvænt kom upp á fyrir utan heimsfaraldur, þá fekk líka þessi stýrihópur ýmis óvænt verkefni. Á leiðinni í þessari vegferð okkar að þá vísaði borgarráð til okkar drögum að áhættustefnu borgarinnar, þannig að þessi sami stýrihópur lagðist yfir áhættustefnuna og samþykkti hana fyrir sitt leyti og lagði það fyrir borgarráð. Einnig fekk þessi sami hópur óvænt verkefni þegar kom að umsagnavinnu og listi þessi hópur það verkefni vel sameiginlega úr læðingi og sendi það líka inn til borgarráðs. Þannig að ýmislegt kom svona óvænt upp á leiðinni sem við áttum ekki alveg von á. En allavega kærar þakkir allir sem hafa tekið þátt í þessari vinnu því að það skiptir miklu máli á svona tímamótum þegar við erum að samþykkja fyrstu eigendastefnu borgarinnar. Og þetta er ekkert lítið mál. Þið þekkið það hér sem eruð í borgarstjórn að hér ræðum við mjög gjarnan B-hlutafyrirtæki borgarinnar. Þetta eru risafyrirtæki sem hafa mikil áhrif á samfélagið. Þetta er Orkuveitan með öllum sínum undirfyrirtækjum, Orkunáttúrunnar, Ljósleiðaranum og fleira og fleira.
Þetta eru fyrirtæki, risafyrirtæki sem hafa áhrif á borgarþróun eins og Faxaflóahafnir, nú fyrirtæki Malbökunarstöðin Höfði sem hér hefur ítrekað verið rætt ásamt fleiri og fleiri fyrirtæki sem eru minni. Eigendastefnan kveður hins vegar ákveðið hlutfall sem að Reykjavíkurborg á í fyrirtækjunum og ákveðna stærðargráðu. Dæmi hlutfallseigendur til dæmis lítið fyrirtæki sem Reykjavíkurborg á ásamt ráðuneytunum eða ríkinu sem að snýra þjóðarleikfangi knattspyrnu. Þar til dæmis það fyrirtæki ekki nægilega stórt til þess að heyra undir þetta en þar eru hins vegar hlutföllin nægilega stór ef ég man rétt. Einnig eru nokkur fyrirtæki sem heyra ekki undir þessa stefnu beint nema að hluta til og það eru byggðasamlögin, Strætó og Sorpa og Slökkviliðið. Það gæti ákveðið misskilnings í umfjöllunum blaðana, fjölmiðla það en eigendastefnan tekur á einkaréttarlegum fyrirtækjum sem eru þá SLF eða sameignarfélög eða HF og svo framvegis, en ekki byggðasamlögin, þannig að það sé alveg skýrt. Nú, hvað þá að frétta í þessari eigendastefnu og af hverju gerum við þetta? Við þekkjum það flest að hér eftir hrun var farið í að vinna eftir góðum stjórnarháttum. Þar eru nokkur lykilgildi sem skipta máli. Það er með hvernig er tilnefnt í stjórnir, armslengdarsjónarmið, fagleg vinnubrögð, gegnsæi, upplýsingaskylda og fleira. Og flest af þessu hefur nú verið við lýði hjá borginni sem er vel. En ýmislegt er hins vegar mótað í gamlar hefðir, sveitarstjórnarmála og fyrirtækja sveitarstjórna. Og það er meðal annars hvernig við tilnefnum í stjórnir fyrirtækjana. Og mig langar kannski að draga fram að því að auðvitað er eigendastefnan langt og mikið plagg sem ég veit að þið eru öll búin að lesa og þið eru öll búin að fá kynningu á þessu einu sinni eða tvisvar í ferlinu meðan á þessu ferli hefur staðið, þannig að ég ætla ekki að fara þreytingum með því. En hvað er það sem er tímamóta hér? Og það sem skiptir máli, fyrir utan það að við erum að vinna eftir leiðbeiningum OECD og við erum að vinna eftir góðum leiðbeiningum góðra stjórnarhátta Viðskiptaráðs Íslands, að þá eru stóru fréttirnar hérna að við erum að ramma eigendafyrirsvarið betur inn. Það er og verður áfram og verður skilgreint betur og er það gert hérna bæði í eigendastefnunni og í verkáætluninni sem fylgdi, að þá er það hlutverk borgarritara að halda utan þau praktísku mál sem snúa þar, en það er eigendafyrirsvarið í höndum borgarstjóra og borgarráðs. Og borgarráð í rauninni samþykkir vegferð borgarstjóra með það eigendafyrirsvar. Það sem mig langar sérstaklega að draga fram er það hvernig við í þessari stefnu erum að breyta tilnefningum í stjórnir. Hingað til hafa flokkarnir, og þeir þekki það afar vel hérna inni, við röðumstum inn í borgarstjórn eftir svokallari Dudont-reglu og þar af leiðandi hefur þessi regla áhrif á vægi okkar í það hvernig við komum að því að veita tilnefna inn í stjórnir. Þessu viljum við að ákveðnu leyti breyta í staðinn fyrir að hver flokkur eða meirihluti og minnihluti sé að tilnefna einstaklinga í stjórnir fyrirtækja í lokuðu horni, að þá ætlum við að gera þetta saman. Við erum líka að segja hér að stjórnir fyrirtækja borgarinnar eiga að vera, þegar fyrirtæki eru komin yfir ákveðna stærð, eiga að vera 5 manna stjórnir. Og hlutföllin eiga að vera þannig að hluti þeirra eiga að vera óháðir aðilar, tilnefndir af sameiginlega minnihluta og meirihluta og hluti eiga að vera kjörnir fulltrúar. Og við höfum verið spurð, af hverju fóruð þið ekki alla leið? Af hverju fóruð þið ekki bara alla leið í að hafa alla óháða? Það var ekki sátt og ekkert endilega farið á stað með það markmið í upphafi. Með það markmiði var að fara af stað og taka góð og skref í sátt og samlyndi. Af því að þetta er í rauninni, eigendastefnur er ekki eitthvað plagg sem er komið til þess að vera næstu 40 árin óhreyft og óhaggað. Svona plöggum þarf að aðlaga því samfélagi sem við erum í hverju sinni. Þannig að við lítum á það að gera þetta svona, að blanda stjórnir fyrirtækja með óháðum og kjörnum fulltrúum, sé í rauninni eðlilegt og gott fyrsta skref. Ef við erum komin hérna fram 20 ári tíman og við staðum hérna 2042,
Það getur bara vel verið að okkur finnist þetta allt saman frekar fyndið og séum okkur allt öðrum stað og við þurfum bara að vera undir það búin. En það sem við erum semst að fara að gera hér það að við erum að fara að búa til tilnefningarnefnd sem heyrir undir borgarráð. Hún og verður mönnuð fulltrúum úr borgarráði. Þessi tilnefningarnefnd mun vinna ásamt utanaðkomandi ráðgjöfum að því að stilla upp tilnefningum borgarráðs og þá borgarstjórnar til fyrirtækja sem ræðir. Og þetta eru fyrst og síðast Orkuveitan, Faxaflóahafnir, Malbökunnarstöðin, Höfði og fleiri en enn og aftur ekki byggðasamlögin. Byggðasamlögin heyra undir hatt samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og við erum líka í ekki ósvipari vinnu þar sem við erum að gera stefnu sáttmála og vinna með byggðasamlögin alveg sér. Þannig að ég vil fá að skýra á skarpa línu og leiðrétta þann misskilning sem hefur komið fram í fjölmiðlum að þetta eigi við byggðasamlögin og það ekki þannig. En allavega hér erum við sem sagt að leggja til að minni og meirihlutir, hvernig sem hann verður samsettur í framtíðinni, við erum að búa rammi saman inn og tilnefni saman hverjir sitja fyrir hönd borgarinnar í stjórnum fyrirtækja. Í þessari eigendastefnu líka skilgreint svolítið hvað óháður og það mjög eðlileg spurning að við spyrjum okkur hver óháður og hver háður. Og það skilgreint hérna með ákveðnum tímaramum og fleira. Í þessari stefnu líka farið inn á upplýsingaskyldu eigendafyrirsvars í þessu tilviki borgarstjóra og armslengdar sjónarmið tryggð. Enn og aftur þá þetta stórt skref í sögu okkar borgarráðs og borgarstjórnar að ramma svona vel inn þessa umgjörð sem við viljum setja vinnu okkar með fyrirtæki borgarinnar. Síðan getum við verið ósammála það hvaða fyrirtæki borgin á að eiga og það bara allt önnur umræða. En þegar það kemur að stjórnum fyrirtækja og starfsemi þá hér eigendastefna sem endurspeglar gegnsæi og faglegheit og fyrir það ég ákaflega þakklátt að okkur tókst það. Kærar þakkir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Við erum hérna að stíga skrefin í framtíðina með þessari nýju eigendastefnu. Ég tel að við séum að vinna jákvætt starf bæði á þessum vettvangi og líka varðandi stefnuráð, varðandi byggðasamlögin og samstarfið önnur sveitarfélög þar sem að Reykjavíkurborg á hlut með nágranna sveitarfélögum sínum og þó að það sé á öðrum stað, í öðru ferli, þá viljum samt ræða þetta svona heilt yfir. Við höfum séð á þessu kjörtímabili sem að ljúka mörg mál sem varða dótturfyrirtæki og byggðasamlög þar sem að við höfum ekki við fengið hingað inn á okkar borð mál sem að hafa vakið athygli verið mál sem að hafa varða framúrkeyrslu og ýmislegt annað. Og Reykjavíkurborg með svo stóran hlut af rekstri sínum í dótturfyrirtækjum og byggðasamlögum að það ekki annað hægt heldur en að setja ákveðin ramma utanum þá starfsemi. Og það verið að gera hér í dag og það jákvætt. Það varðar í mínum huga númer 1 upplýsingagjöf. Það að segja að upplýsingagjöfun sé reglubundin og nái til borgarráðs, til kjörinna fulltrúa. En sé ekki í einhverjum lokuðum hópum, annarkvort hjá eigendavettvangi eða það sé farið fram hjá strúktúrnum og það sé hætta þá á skuggastöðum. Þannig að upplýsingagjöf sem reglubundin á að koma í veg fyrir það að mál sé að týnast, það að segja að eigandinn, Reykjavíkurborg, kjörnir fulltrúar, sé ekki upplýstir hvað að gerast í B-hlutanum og það finnst mér vera stærsta málið hér. Ég vona að það gangi vel að framkvæma þetta og hluti af eigendastefnunni innleiðingaráætlun sem að mun taka einhver tíma þegar við erum að gera þetta í fyrsta sinn. En það mjög mikilvægt að það takist vel til bæði varðandi framkvæmdina og framkvæmdina síðan í upplýsingagjöf á milli B-hlutans og borgarráðs. Síðan það tilnefningarnefndin sem að
formaður borgarráðs fór ágætlega yfir hérna áðan og hérna þar líka varnagli sem kannski óvenjulegur miðað við fyrirtækjamarkaði að ef ekki næst samkomulag þá varnagli það að lýðræðisleg skipting gildi. Það að segja að hérna minnihluti sé varin einhver leyti. Og þetta dálítið merkileg umræða því leyti að minnihluti í hlutafélögum oft með meiri vörn heldur en minnihluti í bæjarstjórn eða borgarstjórn. Og ef minnihluti orðin mjög lítill til dæmis í hérna hlutafélagi, þá á hann möguleika að vera keyptur út og varin með ýmsum hætti. Það ekki hægt að vaða yfir hann. Það þarf auki meirihluta til að breyta samþykktum í hlutafélögum, 2/3, en einfaldur meirihluti getur ráðið í bæjarstjórnum. Og þess vegna einmitt mikilvægt að við reynum að virða minnihlutann hvers svo sem í minnihluta. Og ég held að við þurfum að minna okkur á það sífellt að minnihlutinn hann mikilvægur, ekki bara til að gagnrýna, heldur líka til að hlusta á hann. Og hérna, það eitthvað sem á við um þessa stjórnskipan líka. Þannig við erum með varnagla upp á það að hérna, ef að næst ekki samkomulag í tilnefningarnefndinni þá eigi að fara eftir lýðræðislegum hlutföllum. Það jákvætt. Svo vona ég bara að þetta gangi vel á nýju kjörtímabili og ég vil þakka bara fyrir samstarfið í hópnum og Helgu Hlín sérstaklega fyrir góða vinnu og vonandi erum við bara að fara í átt að nútímavæðingu. Það að segja að við séum ekki með svona svört box. Svört box þau fín í flugulum en þau ekki góð í fyrirtækjarekstri og við erum hérna að opna boxið. Og stundum þarf að hrista boxið en hérna erum við að opna boxið. Og alveg eins og Þórdís Lóa Þórðarsdóttir borgarfulltrúi sagði að þá þetta varða á leið. Við erum alltaf að reyna að gera betur og við tökum þetta, eða einhverjir aðrir, taka þetta upp þá bara síðar. En þetta allavega skref í áttina að nútímavæðingu og ég þakka fyrir samstarfið. Takk. Þá hefur Eyþór Axel Arnalds lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, ég aðeins að hugsa þetta með meiri hluti stjórnarmanna séu óháður, það að segja ekki tengdur, ekki kjörnir fulltrúar eða starfsmann Reykjavíkurborgar. Ég bara hugsa þetta með þetta svona óhæði, svona einmitt hversu langt frá við séum að fara og hvernig við erum að tryggja bara sem besta samsetta fulltrúa. Í þessu, það svona sem ég var aðeins að hugsa bara í þessu, út frá svona reynslu og aðkomu að viðfangsefninu hverju sinni. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskað eftir að veita ansvar. Takk fyrir það, forseti. Já, borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir spyr hvenær maður óháður og það frábær spurning því að það ótrúlega, einhvern veginn engin óháður eða þannig. Hins vegar eru ákveðnir rammar til og þeir eru núna þannig að að ræða fólk sem ekki hefur verið, til dæmis eins og þetta gætu verið gamli pólitíkusar, gætu verið orðnir óháðir sem eru þá ekki búnir að vera í opinberum embættum í undanfarin 4 ár, sem sagt 1 kjörtímabil. Það hefur verið líka að gera með fyrrverandi starfsmenn sem dæmi. En að öðru leyti eru allir aðrir óháðir. En hins vegar tilnefningarnefndin henni gert að vinna ekki bara með þá breytu, heldur líka með breytu af reynslu og þekkingu og svona aðkomu að stjórnarborðinu og það mikilvægt að það sé sagt upphátt að það engin áætlun það að fylla allar stjórnir Reykjavíkurborgar af hagfræðingum og lögfræðingum, alls ekki. Heldur snýst þetta það að það séu fjölbreytt gleraugu og fjölbreytt og margþætt reynsla sem kemur að borðinu. Og þannig að það í rauninni svona varðan sem að þessi tilnefningarnefnd hefur. Svo til alls kyns baggögn sem að Viðskiptaráð með
sem að hægt að nýta líka og OECD. En þetta kannski mjög relevant spurning. Við fengum hana þegar við vorum að vinna eigendastefnu Faxaflóahafna, að þá í litlum samfélögum spurðu hver í ósköpunum óháður í litlu samfélagi, og þá var svona farið í að skilgreina það að fyrrverandi pólitíkusar og fyrrverandi bæjarstjórar gætu mögulega komið að, en það yrði að vera ákveðin tímalengd frá vinnunni. Hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar? Já, og þá eru ekki fleiri á mælendaskrá undir þessu dagskrárlið og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Það eru ekki allir í salnum. Já, þá tekið stutt fundarhlé. Já. Fundinum áframhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og hérna gengið til atkvæðagreiðslu eigendastefnu. Allir komin í sal. Þeir sem samþykkja til að gefa eigendastefnu, gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera,
Þá er það samþykkt með 22 atkvæðum og 1 greiðir ekki atkvæði. Já. Þá er gengið til næsta máls á útsendri dagskrá. Já, eru bókanir sem... Já, Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórntími er sannlega komið til að skilgreina eigendastefnu borgarna, ekki verra við það að virka gegnsæja og góða stjórnarhætti og gæta áhrif minnihluta séu virt með lýðræðislegu jafnræði, þannig ekki sé unnt að ganga á rétt þeirra sem kunna að vera í minnihluta í borgarráði og borgarstjórn, en hlutfall óháðra stjórnarmanna má vera hátt. Ein megin áherslan á að vera á upplýsingagjöf og hún nái til kjörinna fulltrúa og þá einnig þeirra fulltrúa sem skipa minnihlutann. Allt og oft hafa fulltrúa ekki verið upplýstir, sérstaklega B-hlutann. Fundargerðir þess utan afar rýrar og segja sjaldnast til hvaða ákvarðanir eru teknar á fundum. Hér er tekið skref í rétta átt en vakta þarf þessi mál vel áfram. Vil ég lesa núna? Nei? Já, gott mál. Já, þá er gengið til næsta máls á... Já, bara gera svo vel. Ég les þá sameiginlega bókun meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins allavegana og mögulega fleiri ef að vilja. En þetta er sama bókun og við stóðum saman að í borgarráði. Hér er verið að samþykkja eigendastefnu Reykjavíkurborgar sem unnin er að þverpólitískri sátt og tekur með að leiðbeiningum OECD stjórnarhætti fyrirtæki og opinberri eigu. Eigendastefnan tryggir gagnsæja, faglega og skilvirka stjórnun B-hlutafyrirtækja borgaranna þannig að það ríki almennt traust á stjórn og starfsemi þeirra. Hlutverk umboð og ábyrgð eigendafyrirsvars er skilgreint þar á meðal valdheimildir og mörk þeirra og upplýsingagjöf. Stefnan kveður einnig á þær kröfur gerðar eru til skipulags og stjórnarhátta þeirra fyrirtæki sem eigendastefnan nær til og hlutfall óháðra stjórnarmanna sem skipa skuli stjórn fyrir hönd Reykjavíkurborgar. Hér er mikla framþróun að ræða og þessu skrefi fagnað sérstaklega. Herði, ég er tilbúin með bókun. Lokið en... Má ég senda bók? Nei, lesa. Já, gjörðu svo vel. Mikilvægt er að hægt sé að endurskoða stefnuna ef þörf þykir. Almennt telur fulltrúi sósíalista mikilvægt að tryggja fjölbreyttar raddir þeirra með reynslu af þeim stjórnum, ráðum eða nefndum sem er að ræða og að stefnur geti fjallað slíkt. Takk alveg fyrir það. Ef það er ekki fleiri sem vilja lesa bókun, þá er aftur tekið stutt fundarlega núna. Já, til að skrifa undir.
Fundi er þá framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur á þessum ágæta þriðjudegi og förum við þá næst í þriðja lið á útsendri dagskrá sem forgangsröðun viðbyggingar skóla og frístundastarfs, samanber 31. lið fundargerðar borgarráðs frá 7. apríl 2022. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartošek, afsakið. Forseti, það með ánægju sem ég stend hér í dag og kynni niðurstöður hóps sem hafði það verkefni að forgangsraða viðbyggingu fyrir skóla og frístundastarf. Með hópnum störfuðu ég og Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi og Örn Þórðarson borgarfulltrúi og með hópnum störfuðu einnig ráðgjafar Intellekta og síðan starfsfólk á skóla- og frístundasviði og umhverfisskipulagssviði og á skrifstofu og hópurinn komst að einróma niðurstöðu og er ég þakkláttur fyrir það sem og bara gott samstarf í hópnum almennt og þeirri staðreynd að hann lauk sínum störfum á tilskildum tíma en það var fresturinn 15. apríl en hann sést að við skilum okkur þann 4. Þannig að það líka einkar ánægilegt enda mikil verkefni framundan við það að ráðast í viðbyggingar og viðhald og ég vona að þessi vinna hjálpi til við að forgangsraða þeim inn á fjárfestingaráætlun. Örsnöggt bara ætla að renna yfir þessar glærur sem hér hafa verið sendar með fundargögnum að verkefni hópsins er lýst í erindisbréfi og það var sem það að forgangsraða viðbyggingu við skóla- og frístundastarf út frá þeim þáttum sem þarna voru, ástandi þeirra byggingar sem fyrir eru, fjölda nemenda starfsfólks á fermetrar og burðarþolsskólan til lengi tíma sem og allra annarra þáttar sem þarna eru nefndir. Þessi aðferð byggir á aðferð sem við höfum notað hér einu sinni áður í borgarstjórn og er kölluð Infrastructure Prioritization Framework og gengur út á það að taka verkefni og forgangsraða þau annars vegar eftir félagslegum þáttum og hins vegar fjárhagslegum þáttum. Síðan fáum við þá einhverja innbyrðis röðun og það má síðan segja að segjum að við höfum einhverja 10 milljarða til umráða og ef eitthvað verkefni er innan þeirra marka, bæði ef tekin eru bara félagslega sterk verkefni og þau sem koma fjárhagslega verið út, þá er augljóst að ráðast í það verkefni. Á sama hátt eitthvað verkefnið kemst ekki innan þann lista óháð því hvort að við lítum bara til fjárhagslega þátta eða félagslega þátta. Það er augljóst að það verkefni verður ekki tekið með í næstu umferð, sama hvort við lítum til fjárhagslega félagslega þátta og svo eru verkefni sem kunna kannski skora hátt á öðru stigi en árum hvaðum ekki hinnum og þá kemur hinn pólitíska stefnumótun til sögunar. Þannig að þetta er svona grunnverkfærið og síðan ætla ég kannski fjalla bara það með hvaða hætti við notum þetta verkfæri á okkar viðfangsefni. Við einskorðum okkur svona við ákveðna hluti að segja líta þá til þeirra verkefni sem líta fyrst og fremst að viðbyggingum og meiriháttar viðhaldi við grunnskóla. Verkefni sem þegar búið ákveða ráðast í eins og Fossvogsskóli voru ekki tekin með í líkanið enda er þetta líkan til að taka ákvarðanir, ekki að réttlæta ákvarðanir sem þegar hafa verið teknar. Við vorum síðan í nokkrum tilfellum nokkrar sviðsmyndir, til dæmis í Laugardal og eins í miðborg og Hlíðum, þar sem var ákveðið að rauninni taka ekki sviðsmyndar sem líka heldur skoða þá bara stöðun á hverju stað fyrir sig. Þannig að Vörðuskóli til dæmis ekki tekin sérstaklega fyrir, heldur hann bara partur af því að skoða lausn á viðfangsefninu við Austurbæjarskóla og nálægum skólum. Og síðan þá fórum við ekki það að skoða byggingar til dæmis fyrir leikskóla því að þær hafa verið forgangsraðar sem Bartabrúum bílum verkefnum. Og sama hátt að skoðum við ekki heldur nýjar byggingar eins og til dæmis nýja skóla, skóla í Skerjafirði eða skóla í Ártúnshöfða
eða mögulegan skóla í Öskjuhlíð vegna þess að það líkan hentar ekki jafn vel fyrir það og það er einu bara einhver ákvörðun sem tekin annars staðar. En út úr þessu samt engan síður mjög langur listi af skólum sem þarf að forgangsraða eða starfsstöðvum og nokkur atriði. Við tókum fjárhagslega þættina út frá frummatinu, að því að síðan skýrist oft svolítið verkefni eru dýr eftir þessi mál líður og það geti þá verið örlítið ósanngjarnt þeirra verkefna sem eru lengra frá komin, þannig við notumst alltaf við frummatið þó svo að kannski nýrri gögn liggja fyrir, af því að þá var það svona eins sem náði yfir alla. Og síðan þá vorum við með aðeins vera félagslega forsendur sem voru látnar vega 75% í heildarmatinn og fjárhagslegu forsendurnar. Fjárhagslega forsendur eru kannski örlítið einfaldari og þær eru eins fyrir þetta verkværi óháð því hvert viðfangsefni er. Það er þá í rauninni viðbótar árlegur kostnaður, í þessu tilfelli viðbótar árlegur kostnaður á nemenda og þá tökum við tekjur af verkefninu sem getur þá verið tekjur vegna mögulegar eignasölu ef við getum losað eitthvað húsnæði sem við erum að nota í dag og haft það í tekjur og síðan viðbótar kostnaður sem felst í því að nýjir fermetrar, þeim það líka halda við og fjármagna. Þannig það er þá viðbótar kostnaður. Og þetta út úr þessu kemur okkur tala sem raðar verkefninu eftir hve hagkvæm þau eru. Á hinn bóginn er það félagslegu stuðlarnir sem eru kannski þeir sem eru oft mest í umræðinni og þar vorum við með 5 þætti, annars vegar aldur og ástand, þar sem teknar voru ástandsskýrslur skólana og síðan metnar í rauninni af fasteignastjórum til þess að geta samræmis milli hverfa og skóla ef að skyldi hafa verið aðeins þessi verklag við haft við eina ástandsskýrslu en aðra. Og það raðaði þá skólum upp eftir því hve mikla endurbóta væri þörf. Það var skoðað hvort að skóli væri, hvort það væri nútímalt húsnæði eða eldra húsnæði. Það var skoðað hvernig aðgengismálum var alltaf út frá algildri hönnun og ógengildum salernum. Það var skoðað hvort það væri mikið notast við óhagkvæmar færanlegar einingar og hvernig salernismálum var háttað. Og þetta var mjög stór þáttur í heildarmati og 33% allt í allt. Síðan er stækkunarþörfin og þá skoðum við í rauninni hver langtíma þörfin í hverfinu væri og hver þolmörk skóla voru í dag. Það getur þetta verið í einhverjum tilfellum að skóli er örlítið yfir þolmörkum í dag en mun jafnast, en í einhverjum tilfellum þá er skólinn ekki bara yfir þolmörkum í dag, heldur er fyrirsjáanleg þróun svo að það muni verða þannig til lengdar og þá skoruðu þau verkefni herra þar sem mikill gapar þarna milli langtíma þarfar og þolmörkana eins og þau eru í dag. Síðan skoðum við stöðu frístundaheimila og gáum þá einkunn eftir því rauninni hvort að frístundaheimili væri nú þegar á lóð eða hvort það væri utan rauninni skólalóð eða hvort það væri innan skólahúsnæðisins eins og við viljum hafa það. Og svo var tekin matseinkunn þar sem hópurinn mat það hve vel verkefnið samræmdist núverandi stefnu skóla Íslandsmiðs skólabyggingar og einnig hversu tilbúið verkefni væri vegna þess að það er málum sjónarmið að ef við erum með tvö mjög sambærileg verkefni en eitt er búið að teikna og hanna og hitt er einungis á hugmyndastigi, þá er skynsamlega að ráðast fyrst í það verkefni sem allt annað jafnt sem er lengra komið því þá getur að komast fyrir til framkvæmda. Og loks þá tókum við líka svokallaðan loðstuðul sem metur rauninni jafnræði og jafnrétti eða félagslega áskorun í skóla hverfinu til þess að þá forgangsa aðeins herra þeim skólum þar sem slíkt er tilfellið. Nú, út úr þessu er þá ákveðin niðurstaða sem felur í sér heildarskor alla skólana. Þetta sést nú ekki vel á þessari kannski glæru þó menn geta nú pírt augun og lesa þarna einstaklega skóla en ég fer mæst betur í þetta á eftir. En þetta er satt mat á öllum starfsstöðum hjá grunnskólunum þar sem þeir skólar sem eru langt til hægri skora hátt á félagslega kvarðanum, þeir skólar sem eru hátt uppi eru þá skora hátt á fjárhagslega kvarðanum og þarna sjáum við að það eru kannski ekki mjög mörg verkefni sem eru alveg efst í hægra horninu sem þýðir það þá eru kannski engin augljósi kostir til að ráðast við sem eru bæði gríðarlega hagkvæmir og leysa mjög mikið af félagslegum vandamálum. Gjarnan eru þau verkefni sem skora hátt félagslega líka dýrari sem kannski er alveg eðlilegt. Nú, það var ákveðið líkt og var gert í tilfelli þegar við röðum íþróttamannvirkjum að raða þessu saman, það sé að setja 75% kvarða á félagslegu þættina og 25% á fjárhagslegu þættina og það gefur okkur þá þessa tvo forganga sem þarna má sjá með grænum og gulum lit og þeir raðast upp með þessum hætti
að það eru þá 6 starfsstöðvar sem kallar mest á að fara í umbætur á, en það skal þó tekið fram að það í einhverjum tilfellum hægt að í rauninni redda aðstæðum með einhverjum starfsstöð með því að bregðast við einhvers staðar annars staðar. Til dæmis ef það mikil þörf á skólahúsnæði í hverfinu, þá þetta hægt að byggja kannski við nýjan skóla eða búið til skóladeildir í skóla sem við hliðina á. En niðurstaðan þá þessi að það eru þá verkefni sem snúa að Laugardal sem raðast mjög hátt í forgangsröðun hópsins. Sama gildir þá Hagaskóla sem hefur verið ákveðið að ráðast nýlega í og Réttárskóla og Melaskóla sem skora einnig hátt. Og þá sýndi forgangsröðun að þörf á endurbætur við Seljaskóla, Ölduskóla, Norðlingaskóla, Breiðholtsskóla, Árbæjarskóla og Breiðholtsskóla, auk þess að leysa úr rauninni sambærilegum málum hér í miðborg og Hlíðum, þar sem eru líka nokkrar sviðsmyndir í gangi. Og það skal líka tekið fram að önnur verkefni koma áfram til álita og kunna skora hærra þegar að rauninni verkefnið vindur áfram, til dæmis ef að börnum fjölgar í einhverjum af þessum stöðum. En ég vil bara að lokum þakka aftur fyrir gott samstarf í hópnum og persónulega ánægð með að við höfum náð þessum áfanga að búa til þetta kerfi sem hjálpar okkur að forgangsraða verkefnin á fjárhagsáætlun og gera það að mínum mati vel vegna þess að þó að þessar aðferðir eins og allar svona aðferðir tryggja ekki það að við tökum alltaf bestu ákvörðunina, þá allavega gera það okkur aðeins erfiðara fyrir að taka mjög vondar ákvarðanir og ég held að hér hafi tekist vel til sem sést á því að við erum einróma í okkar niðurstöðum. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil segja nokkur orð og fylgja eftir góðri kynningu formanns stýrihópsins Pavel Bartósek, borgarfulltrúa. Í mínum huga þetta mjög merkileg vinna, löngu tímabær og reyndar mjög brýnt að komast á beinu brautina varðandi stækkun grunnskóla í borginni. Þörfin þar mikil og vaxandi enda borgin að stækka, íbúum fjölga, fæðingatíðni að aukast undanfarin misseri. Og staðreyndin svo að húsnæði grunnskóla í borginni víða orðið of þröngt fyrir þann nemendafjölda sem að sækir viðkomandi skóla. Við sjáum það á skýrslunni. Þetta eru rúmlega 20 viðbyggingarverkefni, 22 nánar tiltekið sem að þar eru tekin fyrir og hugmyndirnar reyndar viðbyggingar ennþá fleiri ef allt væri talið. Það augljóst að það þarf að forgangsraða þessum verkefnum og taka þannig af skarið það hvaða verkefni brýnast að ráðast í fyrst, hver koma þar á eftir og svo framvegis. Formaður stýrihópsins fór vel yfir okkar niðurstöðu í stýrihópnum, hvaða forsendur lágu til grundvallar, félagslegar forsendur vega þyngst, fjárhagslegar forsendur sömuleiðis. Þarna talað hluti eins og aðgengismál, nemendafjölda, spá þróun nemendafjölda á næstu árum, samnýtingar möguleika grunnskóla og frístundar, kostnaður skiptir auðvitað máli varðandi einstök verkefni, hve langt það komið í undirbúningi og svo framvegis. Í stórum dráttum liggur þetta svona að skólar í Laugardal og Vesturbæ skora hæst, 3 skólar í Laugardalum, 2 í Vesturbæ og síðan Réttarholtsskóli raðast í 6 efstu sætin og mynda sameiginlega þann hóp sem telst vera í fyrsta forgangi. Þar á eftir koma síðan ýmis verkefni í Austurborg og Miðborg, þar sem skólar í Breiðholti, Miðborg og Hlíðum, auk Norðlingaskóla og Árbæjarskóla og Breiðagerðisskóla eru þarna í næsta forgangi. Ég vil líka árétta það sem kemur fram í niðurstöðu stýrihópsins að önnur verkefni, til að mynda Rimaskóli, Sæmundarskóli, Ingunnarskóli, Fellaskóli, Dalsskóli, Borgarskóli og Víkurskóli koma áfram til álita og þetta auðvitað ekki klappað í stein. Þessi forgangsröðun getur breyst eftir því sem aðstæður breytast eða betri upplýsingar liggja fyrir. En þetta samkvæmt bestu manna yfirsýn það sem við höfum fyrir framan okkur í dag og svo forgangsröðun sem við stöndum öll saminuð að baki sem við vorum í stýrihópnum. Næstu skref eru síðan að velja úr þeim sviðsmyndum sem að liggja fyrir. Það eru 3 sviðsmyndir annars vegar í Laugardalnum. Það sem valið stendur á milli þess í fyrsta lagi að byggja við alla skólana 3, Laugarnesskóla, Langholtsskóla og Laugalækjarskóla. Í öðru lagi að 2 elstu árgangarnir í Laugarnesskóla verði færðir yfir í Laugalækjarskóla og byggt verði við þann síðarnefnda. Og loks í 3. lagi að byggðu verði nýr unglingaskóli fyrir hverfið.
og unglinga í öllum skólunum 3. En að þessi skólar 3 verði allir yngri barnaskólar fyrir 1. til 7. bekk. Þetta eru auðvitað misróttækar tillögur og eðlilegt að sitt sýnist hverjum ágæti þeirra, en þessar tillögur hafa verið í umræðunum nokkura mánaða skeið og nú er einmitt að ljúka ítarlegu umsagnaferli þessar sviðsmyndir þar sem hefur verið leitað eftir áliti nemenda, foreldra og íbúa í hverfinu á sviðsmyndunum 3. Við erum að rekna með því að fá samantekt sviðsins á umsögnum síðar í þessum mánuðin í skóla- og frístundaráð og í framhaldinu eru þá forsendur til þess að taka ákvörðun það hver þeirra verður fyrir valinu. Hitt stóra verkefnið í tengslu við viðbyggingar sem hefur fengið mikla athygli og vinnu undanfarna mánuði og misseri tengist miðborg og Hlíðum og skólunum í því hverfi, Austurbæjarskóla, Háteigskóla og Hlíðaskóla, með þeirri gleðilegu viðbót sem að tilkoma Vörðuskóla sem að borgin keypti nýlega af ríkinu og skapar verulega möguleika á umbótum í húsnæðismálum grunnskólana í hverfinu. Þar eru sviðsmyndindar fleiri, alls 5, þar af 3 sem gerir ráð fyrir því að Vörðuskóli verði unglingaskóli, ýmist fyrir 2 af skólunum 3 eða alla 3. 4. sviðsmyndin felur í sér að Austurbæjarskóli verði unglingaskóli fyrir nemendur úr öllum skólunum 3, en 1. til 7. bekkur Austurbæjarskóla færi yfir í Vörðuskóla. 5. sviðsmyndin felur svo í sér að húsnæði Vörðuskóla yrði hluti af Austurbæjarskóla sem yrði heildstæður skóli en tæki einnig við unglingum úr hinum skólunum 3. Sömuleiðis verið að vinna að því að taka saman úr umsögnum þessar tillögur og sviðsmyndir og niðurstöðu sömuleiðis að vænta þarna á allra næstu vikum, vonandi í þessum mánuði. Þannig að staðan þessi, það gríðarleg uppbygging framundan í skólamálum í borginni. Þessi forgangsröðun viðbygginga gríðarlega mikilvægt innlegginn í þá vinnu. Hún nauðsynleg og mikilvæg forsenda þess að hægt sé að ráðast í framkvæmdir á þeim verkefnum sem að ráðast efst í forgang. Þá erum við að fara að byggja nýja grunnskóla í uppbyggingahverfinum eins og Vogabyggð, Skerjafirði og Ártúnshöfða og í 3. lagi búið að tryggja umtalsvert meira fjármagn í viðhald og endurbætur á skólahúsnæði í borginni, alls 25 til 30 milljarða á næstu 5 til 7 árum, eins og ákveðið hefur verið í borgarráði og við höfum farið yfir hér í þessum sal. Mín niðurstaða þessi og það reyndar staðfest í ýmsum nýlegum heimildum. Það hafa verið merkar greinar ritaðar af prófessorum í Háskóla Íslands upp á síðkastið, meðal annars í tengslu við yfirfærslu grunnskólans til sveitarfélaga fyrir 25 árum. Og niðurstaða þessara aðila þessi að Reykjavík sé ótvírætt forystuafl í menntamálum á Íslandi, eins og kemur fram í grein Ingvars Sigurgeirssonar á menntavísindasviði. Það sem segir með leyfi forseta, mörg sveitarfélög bara á góma þegar spurt var stuðning við grunnskóla sem væri til fyrirmyndar. En áberandi var að verkefni sem tengdust Reykjavík komu oftast í sögu og má segja að borgin hafi þar algjöra sérstöðu. Í greininni kemur fram að 15 álitsgjafar af 25 nefndu fyrirmyndaverkefni á vegum Reykjavíkurborgar og sumir nefndu mörg. Flestir sem teldu fram Reykjavík nefndu menntastefnuna, bæði þá stefnu sem nýlega hefur verið samþykkt undir yfirskriftinni Látum draumana rætast, en einnig stefnumörkun einstaklingsmiðað nám sem mótuð var undir stjórn fyrrum fræðslustjóra borgarinnar, Gerðar G. Óskarsdóttur, skömmu eftir yfirfærslu grunnskólans. Ég vil að lokum þakka fyrir afar gott samstarf við félaga Pavel Bartósek og Örn Þórðarson borgarfulltrúa þessa vinnu, forgangsröðun viðbygginga í skólamálum og ekki síður það öfluga starfsfólk skóla- og frístundarsviðs, umhverfis- og skipulagssviðs og fjármála- og áhættustýringarsviðs sem vann með stýrihópnum sem og ráðgjöfum intellekta að mótun þessara forgangsröðunar. Í mínum huga alveg klárt, hér að ferð tímamótavinna sem verður mikilvægt leiðarljósi við ákvörðun fjárfestinga í skólamannvirkjum á komandi árum, þar sem við erum staðráðin í að fjárfesta myndarlega í skólamannvirkjum í okkar hverfum í borginni til að bæta enn þjónustu við barnafjölskyldur í borginni. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta kjörtímabil, á þessu kjörtímabili hefur byggð í Reykjavík verið þétt mjög mikið í grónum hverfum og verulega svo munar. Og víða hefur gleymst að gera ráð fyrir innviðum, lóðum fyrir skóla og íþróttaaðstöðu ásamt aukinu umferð. Og framtíðarskipulag sérstaklega skólamála í Laugarnesi, Háaleitis og bústaðahverfi er búið að vera í mikilli óvissu, bæði vegna endurbóta og örra fjölgunar nemenda. Og fyrir liggur núna þessi skýrsla, forgangsröðun skóla, sem þarfnast ýmist viðgerða eða viðbygginga. Og það er eftir því tekið að af þeim 6 skólum sem eru nefndir í forgangi eru 4 úr þessu hverfi sem ég nefndi áðan. Það er Laugardalurinn og Háaleitis bústaðahverfi. Í Laugadalnum er ástandi bara virkilega slæmt og þar er mjög mikil uppsöfnuð þörf samkvæmt skýrslunni og svo sem er foreldrar og skólarnir búin að vera að kalla hátt lengi áður en að nokkuð tíman þessi skýrsla fór í umferð. Og Réttarholtsskóli er einnig mjög ofarlega í forgangsröðun skóla. Bæði í fyrstu og öðrum forgangi, eins er Breiðagerðisskóli sem er skóli sem tekin með í forgangsröðunarlíkanið. Og svo er einnig líka mikill vandi í Réttarholtsskóla og Langholtsskóla. Þannig að þetta svæði er virkilega kallar eftir mikilli þörf. Og þarna áfram að þetta og innviðir eru löngu sprungnir þannig að þá eftir að þurfa að nánast myndi ég segja byrja á þessu öllu bara strax. Þannig að ég er svona aðeins að hugsa því að ég veit að Hagaskóli er náttúrulega líka mikilli þörf og fleiri skólar að ég er svona spá í tímalínunni, byrja á einhverjum einum og svo hvað, hversu langan tíma á þetta allt saman eftir að taka. Mér langar aðeins að taka dæmi af til dæmis Laugarnesskóla. Það er í áætlun að hann sinni aðeins 593 nemendum og í skýrslu starfshópum framtíðarskipulag skóla og frístundastarfs í þessu hverfi, þessar sviðsmyndagreiningarnar voru, er gert ráð fyrir að í óbreyttri skólagerð verði fjöldi nemenda í Laugarnesskóla 683 árið 2030 og 686 nemendur árið 2040. Frávik í forsendum fyrir Laugalækja og Langholtsskóla eru reyndar ívið minni og fyrirhuguð áform byggingu íbúða í þéttingarreitum í hverfi skólan í Laugardal styðja forsendur í sviðsmyndagreiningunni og þess vegna held ég að líkur er á því að þessi framtíðaþörf kunna að vera mjög vanmetin í skýrslu stýrihópsins. Og bara nemendum á eftir að fjölga mikið meira heldur en bara einhvern veginn áætlanir gera ráð fyrir og mögulega verðum við komin að þolmörkum bara strax 2030. Og síðan í skýrslunni þessari hinni þarna, sem er ekki reyndar hér til umræðu, þetta hangir einhvern veginn allt saman að þá er ekki fjallað mismunandi aðstöðu til kennslu í íþróttum eða verklegum greinum sem getur auðvitað haft áhrif á þetta. En auðvitað er þessi skýrsla þarf að hefja á verk í mörgum skólum í einu. Það sem hins vegar hefur líka vantað í gegnum þetta allt og ég veit ekki hvernig verður í framtíðinni er að það hefur skort svo mjög á upplýsingagjöf til foreldra vegna þessar framtíðarskipulags og vegna þessar skólamála. Og það er bara lítið að frétta. Ef það er ekki að koma svona skýrsla, þá er að öðru leyti kannski ekkert að frétta og síðan þarf að halda áfram að upplýsa fólkið framvindu mála. Tímalínan er ekki skýr og það sem ég heyri frá foreldrum sem ég hef talað við að þá er hægagangur bara allt og mikill og það er einhvern veginn líka engin fyrirvari á breytingum. Ég heyrði í einum skólastjóra núna bara í gær og það kannski kemur símtal og allt í einu þarf að rýma eitthvað svæði og færa til nemendur og það er einhvern veginn, það vantar kannski þessa fyrirhyggju að láta fólk vita tímalega hvað standi til og leyfa skólastjórnunum vera einhvern veginn við borðið þegar verið er að taka ákvörðun næstu skref. Þannig að ég svona báðum þessum skýrslum þá er eftir situr þessi svona hugsun að það þarf að bæta tengslin milli meirihlutans og foreldra. Þannig að þau viti hvað er að fara að ske á morgun og hinn.
Síðan er líka spurning bara heildarstefnu í skólamálum í til dæmis þessu hverfi og og auki samstarf að öllu leyti er eitthvað sem þarf. Síðan er auðvitað íþróttaaðstofan annað mál kannski en samt allt samhangandi og þar eru aðstæður í Laugarneshverfi og Laugalækjarskóla bara virkilega mikil óvissa. Og íþróttahús Laugarnesskóla til þess friðað og bæta þar þá aðstöðu með nýbyggingum við báða skólana sem þarna eru. Þannig og þennan veruleika má finna í fleiri hverfum. Þannig að það er þessi óvissa sem að líka hangir einhvern veginn á spýtunni í þessu máli og sem þarf að eyða, það er að eyða þessar óvissu, því óvissu er vond, óvissu að skapa kvíða og kannski bara þetta svolítið liður í að setja málefni barna og þeirra fjölskyldni meiri forgang og það eru þetta ekki bara öruggt skólahúsnæði, þá verðum við aftur komin líka að hvernig börnunum líður í skóla án aðgreiningar og það leiðir hugan okkar að biðlistunum frægu sem núna eru 1900 börn á tæplega sem hefur fimmfaldast á þessu kjörtímabili. Það var 400 börn þegar þessi borgarstjórn hófst. Þannig að eins og bara ég var að heyra daginn að hafði foreldri samband við mig og sagði að sálfræðingur skólaði hringdi sig og sagt að voru 2 ár þangað til barnið kæmist að í þroskamat. En hérna er ég bara að tala líka almennt séð hvernig málum er fyrir komið í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Og skýrsla eins og þessi er góð og gild og hún er bara auðvitað spurning af fylginni en það þarf líka að taka fleiri en einhvern 1-2 skóla fyrst og það kom Hagaskóli fór á stað sem virkilega er mikil þörf fyrir en þá fóru foreldrar í Laugardal að hafa áhyggjur og hvort það væri verið að fylgja þessari forgangsröðun og hvað er tímalínan. Þannig að ég kalla kannski eftir því að það sé framhald af þessari skýrslu og sé haldið áfram með að taka úr henni næstu skref og upplýsa skólastjórnendur og foreldra hvenar og hvernig og hvar og hversu lengi þessi verk eiga að taka og hvað eiga skólastjórnendur og foreldra að gera til þess að undirbúa börnin og hvernig verður þeim fyrir komið á meðan á einhverju af þessu stendur og þannig að það sé hægt að vita hvað næsti dagur ber í skauti. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn, ég vil kannski bara þakka stýrihópnum fyrir mjög gott starf. Ég þakka stýrihópnum fyrir mjög gott starf og góða vinnu. Þessi niðurstaða rímar bara nokkuð vel við þá tilfinningu sem maður hefur haft út frá því að fylgjast með þessu starfi og þessum byggingum og því sem komið hefur upp. En það er að mínu viti ofsalega mikilvægt að þetta sé skoðað bara mjög faglega. Það séu sett upp ákveðin viðmið sem séu öllum ljós. Það sem er bara miðað við eins og farið var yfir annars vegar samfélagslega ábatan og hins vegar kostnaðinn og bara fundið út úr því hver er sanngjarnasta forgangsröðunin. Það er alveg ljóst að alltaf þegar það þarf að forgangsraða þá er einhver sem að finnst að hann hafi verið skilinn eftir og það er annars verður þetta ekki forgangsröðun. En þegar aðferðafræðin er skýr og til að gera óumdeild þá er allavega meiri sátt það tel ég og ég held að hérna hafi verið bara stuðst við mjög faglega nálgun og ég held að við hljótum að vera sammála það að þeir skólar sem eru í fyrsta forgangi í þessari áætlun eru skólar sem augljóslega geta ekki beðið. Þannig að, já, ég vildi bara þakka fyrir og ég fagna því að það sé verið að vinna svona forgangsröðun svona faglega og bara með svona gegnsæjum hætti. Þetta er til mikilla fyrirmyndar og takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að komast á mælendaskrá. Þannig að umræðu þessa tillögu er
lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Þá ber ég hér upp 3. lið, forgangsröðun viðbygginga fyrir skóla og frístundastarf, samanber 31. lið fundargerðar borgarráðs frá 7. apríl 2022. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja það gefi merki. Tillagan er samþykkt, einn borgarfulltrúi situr hjá. Já. Þá leitar forseti ber aftur upp tillöguna og óskar eftir því að allir borgarfulltrúar komi inn í salinn. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Svo er ekki, þannig að tillagan er samþykkt með 22 atkvæðum og 1 hjásetu. Þá er gengið til næsta liðar. Hvað ganga frá bókunum? Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir því að lesa upp bókun. Gjörsvel. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrir liggur skýrsla forgangsröðun skóla sem þarfnast ýmist viðgerða viðbygginga. Af þeim 6 skólum sem eru nefndir í forgang eru 4 úr Laugarnes og Langholtshverfi. Í Laugardal er mikill uppsöfnuð þörf samkvæmt skýrslunni. Réttarholtsskóli er einnig mjög ofarlega í forgangsröðun skóla sem skipt er í 1. og 2. forgang. Breiðagerðisskóla er skóli sem tekin er með í forgangsröðunarlíkani. Mikill vandi er reyndist að Réttarholtsskóla og Langholtsskóla. Hér að ræða hverfi sem tilstendur og þetta byggð svo munar sem mun sprengja innviði hverfisins. Sumar þessar skólabyggingar eru þess utan illa farnar vegna áralangs viðhaldsleysis. Viðhaldsskuld Reykjavíkurborgar er orðin stór. Staða íþróttaaðstöðu er óljós og töluflokk fólksins að bregðast verði við bráðavanda vegna skorts á íþróttaaðstöðu í Laugarnes og Laugalækjarskóla og íþróttafélaganna í hverfinu. Sá veruleiki sem hér hefur verið dreginn upp má finna í fleiri hverfum. Nemendum fjölgar hratt og óttast fólksins að sú framtíðarþörf sem áætlun sé vel vanmetin í skýrslunni forgangsröðun viðbygginga fyrir skóla og frístundastarf. Líkur á að komið verða þolmörkum 2030. Í skýrslunni er ekki fjallað mismunandi aðstöðu til kennslu í íþróttum með verklegum greinum og geta haft áhrif í þessum samanburði. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við lestur bókunar. Þá tekur næstur við bókanalestri borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Takk forseti. Hér er bókun meirihlutans. Forgangsröðun þess er afrakstur faglegrar vinnu þar sem þörf fyrir viðbyggingar og meirihluta viðhald við starfsstöðvar grunnskóla var metin út frá fjölmörgum félagslegum og fjárhagslegum mælikvörðum. Niðurstaðan er röðun verkefni í 2 forgangsflokka sem verður notuð við gerð fjárhagsáætlunar og frekari sviðsmyndagreiningu. Við fögnum þessari vinnu. Borgarfulltrúinn Pavel Bartósek hefur lokið við lestur bókunar við þennan dagskrárlið. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að bóka við þennan lið? Já. Þá telst þessum lið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem er 5. liður á dagskrá borgarstjórnar til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins markvissa heilsueflingu fyrir eldri íbúa í Reykjavík. Til máls tekur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Þegar upp staðið berum við hvert og eitt ábyrgð á eigin heilsu. Sveitarfélög hafa engu að síður ýmis tækifæri til þess að hafa jákvæð áhrif á tækifæri íbúa til heilsueflingar. Á fundinum hér í dag leggja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins þannig til að Reykjavíkurborg bjóði íbúum
65 ára og eldri að taka þátt í markvissri heilsueflingu. Lagt til að velferðarsvið í samráði við öldungaráð Reykjavíkurborgar fái það hlutverk að kanna hvort framkvæmdin skuli verið í samráði við samstarfi íþróttafélögunir í borginni eða sjálfstætt starfandi fagaðila. Það mikilvægt að allir búi við góða heilsu eins og kostur Þar skipta heilsuefling og forvarnir miklu máli. En hvað heilsuefling? Í skýrslu starfshóps heilbrigðisráðuneytisins heilsueflingu aldraðra frá janúar 2021 heilsuefling skilgreind á þessa leið með leyfi forseta. Heilsuefling miðar að því að gera fólki kleift að lifa heilsusamlegu lífi við heilnæmar aðstæður. Heilsa og vellíðan eru afurð af samspili einstaklinga og þeirra nánasta umhverfis og aðstæðna. Í heilsueflingastarfi markvisst unnið með áhrifaþætti heilbrigðis. Leitast við að skapa félagslegar, menningarlegar og efnahagslegar aðstæður og umhverfi sem hlúir að andlegri, líkamlegri og félagslegri heilsu og vellíðan fólks með ólíkar þarfir. Tilvitnun lýkur. Heilsuefling á auðvitað erindi við alla, en þegar aldurinn færist yfir eykst mikilvægi þess að stunda reglubundna hreyfingu og styrktaræfingar. Tillöguflytjandi sem hér stendur 33 ára og reyndar engin undantekning því staðreyndin sú að hrörnunin byrjar strax upp úr 30 og mikilvægir styrktaræfinga verður bara æ meira eftir það aldursmark. Heilsuefling 65 ára og eldri snýst ekki aðeins æfingarnar sjálfar heldur einnig að efla einstaklingana í því að vera meðvitaður eigin heilsu og vitja hverju þeir eiga að fylgjast með. Hvetja til umræðu. Heilsuefling eykur lífsgæði þessa hóps þáttur í að gera fólki kleift að búa sem lengst heima hjá sér og fyrirbyggjandi gegn ýmsum lífsstílstengdum sjúkdómum. Bætt heilsa eldri íbúa skiptir ekki einungis gríðarlegu miklu máli fyrir þá sjálfa og aðstandendur þeirra, heldur hún líka þjóðhagslega hagkvæm. Loks má nefna að það liggur fyrir að það fjölgar mikið í elstu aldurshópunum og því mikilvægt að aukin áhersla sé lögð á heilsueflinguna. Samkvæmt mannsfjöldaspá Hagstofunnar fyrirsjáanlegt að hlutfall eldri íbúa í Reykjavík muni fara vaxandi á næstu árum eins og áður sagði og gangi spáin eftir mun aldursamsetning mannfjöldans breytast þannig að hlutfall íbúa yfir 65 ára verður 20% árið 2037 og yfir 25% árið 2064. Hlutfallið núna 14%. Þá mun meðalævilengd karla og kvenna fara hækkandi. Þá komum við að mögulegri útfærslu. Niðurstaða starfshópsins sem vísað var til hér að ofan að leggja þurfi aukinn kraft í heilsueflingu aldraðra og framtíðarsýnin sú að ríki og sveitarfélög sjái til þess að unnið sé markvisst að heilsueflingu aldraðra. Í öðrum sveitarfélögum hafa samstarfsverkefni gefið góða raun. Það til dæmis Grindavík, í Vestmannaeyjum, Reykjanesbæ og Hafnarfirði. Þessi sveitarfélög í samstarfi við Janus heilsueflingu sem miðar að því að draga úr öldrunareinkennum og þannig að einstaklingar geti verið lengur sjálfstæðir í sínum daglegu athöfnum og að seinka innlögn á dvalar- eða hjúkrunarheimili. Þá má nefna að ýmis íþróttafélög í Reykjavík hafa tekið boltann og boðið upp á heilsueflingu, til dæmis Fylkir, Kraftur í KR og Vítamín í Valsheimilinu. Þá boðið upp á göngu í Egilshöll og hjá ÍR og þessar göngur innanhús. Sums staðar einnig veittur íþróttastyrkur sem tekjutengdur. Þar má nefna Hafnarfjarðarbæ og styrkurinn hljóðar upp á 4.000 krónur á mánuði. Það þarf nefnilega að vera fyrir alla eiga kost á því að vera í heilsueflingu og styrkur á þessu tagi hvati, eitthvað sem kemur við budduna. Ég tel að það sé ekki síst mikilvægt að leggja áherslu á að kostur sé á heilsueflingu í hóp með öðru fólki. En hvernig næstu skref hjá Reykjavíkurborg? Að minnstakosti 2 sinnum hefur verið skipað í starfshópa sem hafa fengið það verkefni að gera úttekt á heilsueflingu aldraðra í Reykjavík og kortleggja heilsueflandi aðgerðir. Starfshóparnir skila á sér áhugaverðum skýrslum og eitthvað hefur verið gert sem vel. En hvergi hægt að sjá með heildstæðum hætti hvað í boði fyrir eldri íbúa hjá Reykjavíkurborg eða tímasetta aðgerðaráætlun. Ég legg að lokum áherslu á að markmið þessara tillögu að Reykjavíkurborg taki fastari tökum utan þetta verkefni.
Tryggja verður bæði aðgengi í hverju hverfi og sömuleiðis vettvang þar sem nálgast má allar upplýsingar á einum stað, til dæmis á heimasíðu borgarinnar og með auglýsingum, og að farsæl framvinda fáist í samstarfsverkefni ríkis og sveitarfélaga. Ég þakka áheyrnina. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Herr forseti, ágæta borgarstjórn, ég líst ákaflega vel á þessa tillögu sem borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir las hér upp. Nú, þetta má segja kannski töluvert mikið hagsmunamál fyrir eldra fólk að fá að stunda íþróttir, og það sem ég þekki nú til þannig upp í Árbæ þá er þetta þar í gangi og mikil aðsókn í þetta. Þetta er tvisvar í viku og mælist mjög vel fyrir hjá eldra fólki að stunda þessar íþróttir. Þetta eru alls konar hreyfingar og teygjur og ýmislegt sem það eru, og þetta er eins og kom fram hjá borgarfulltrúanum Jórunni Pálu Jónasdóttur að þetta er líka inn í Vesturbæ og í Hlíðunum hjá íþróttafélögunum þar. Nú, ég held að það sé rétt kannski að skoða það að Reykjavíkurborg styrki íþróttafélögin sem það vilja og geta verið með þessa íþróttir fyrir aldraða eða eldra fólk, eins og við segjum nú. Þetta er gert í nágrannasveitarfélögunum eins og Kópavogi, það sem ég þekki til. Þar er Kópavogsbær að styðja og styrkja þau félög þarna sem þar eru við þessa starfsemi og sem er besta mál. Nú hjá okkur, svo ég segi nú okkur að því að við erum þannig í Árbænum og það vil nú þannig við erum 2 fulltrúar í íbúðaráði Árbæjar, en íbúðaráð Árbæjar hefur styrkt þessa starfsemi þarna upp í Árbæ sem er mjög flott og þetta er gríðarlega vinsælt og maður tekur eftir því að fólk hefur ekki síður gaman að koma saman þarna og eftir hreyfinguna og setjast niður og fá sér kaffisopa. Nú það er ekki spurning að þetta eykur sjálfstæði fólks, þjóðin er eldast og við þurfum að skapa þá aðstöðu að fólk getur verið sem lengst heima og þetta er hluti af því. Nú og eins og maður segir, lýðheilsumál og þessi hreyfing, þetta bætir andan hjá fólki. Nú þannig er nú einnig hægt að hafa, það er hægt að vera með svokallaðan frístundavagn sem við þekkjum úr íþróttastarfinu. Það sem hægt er að kannski að tengja hann við frístundamiðstöðvar eða þjónustumiðstöðvar eldri borgara í hverfunum og þetta fara í þá til íþróttafélagana. Það er ekki allir á bíl eins og sagt er og en þetta, svo ég segi þetta nú sjálfur frá það sem ég þekki til, þetta hefur gefist mjög vel upp í Árbæ og ég veit að þetta hefur gengið ágætlega líka í Vesturbænum. Þannig að ég held að þetta sé bara gott mál sem að við ættum endilega að samþykkja. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Heilsuefling eldri borgara er tímar að tákn. Því að við erum að fara í gegnum algjöra breytingu á aldursskiptingu þjóðarinnar og ekki bara íslensku þjóðarinnar, heldur allra í heiminum. Þegar að eftirlaunaldurinn var settur á opinbera starfsmenn í Þýskalandi fyrir 100 árum síðan rúmum, það nú er rúmlega það, að þá var lífaldurinn lægri heldur en eftirlaunaldurinn. Og lengi vel var það þannig líka almennt að eftirlaunin voru stutt hjá mönnum. Núna er lífaldurinn 8 á Íslandi og fer hækkandi og menn geta tekið eftirlaun, byrja að taka eftirlaun 60. Þannig að við erum þá strax farin að tala einhver 20 ár sem að fólk getur búist við að vera á eftirlaunum. Og síðan er lífaldurinn að hækka, hvort sem fólk er að vinna eða ekki.
Og við sjáum dæmi það að þeir sem að starfa, að þeir starfi lengur, margir, ef þeir mega og geta. Nýlegt dæmi af hótelforstjóra í Noregi sem að nálgast 100 ára aldurinn. Hann ákvað að minnka við sér vinnuna af því tilefni, hann ætlar ekki að hætta að vinna en svona í kringum 100 ára aldurinn þá ætlar hann að fá sér framkvæmdastjóra. En hingað til hefur hann smurt nestið og farið í vinnuna á hvernig degi síðustu 70 árin í hótelkeðinu sínu. Og þetta tímanna tákn. Við erum að sjá það að eins og Warren Buffett sem einn helsti fjárfestir í heimi, það var talið að hann myndi hætta fyrir 20 árum síðan, en hann ennþá að fjárfesta til langstíma. Hann hefur ekki trú á skammtíma fjárfestingum, hann hugsaði langt og samstarfsmaður hans sem stjórnarformann hjá honum 96 ára. Og hann líka langtíma fjárfestir og hefur verið að sýsla með þeir eru stóru hlutafar í Apple og Cisco og svo framvegis. Ég nefni það sem dæmi breytta heimsmynd því að fyrir 100 árum síðan þá hefði verið útilokað að 100 ára forstjóri væri svona að spá í að minnka við sér starfið eða fjárfestar væri að hugsa til langstíma þegar þeir var að nálgast tíræðisaldurinn. En þetta staðan í dag. Þetta fréttir sem við fáum daglega. Fleiri fréttir. Það keppt í 100 metra hlaupi hjá tíræðum. 100 ára setja heimsmet bæði í kvenna og kallaflokki og þetta 26 sekúndur núna, nýja heimsmetið að hlaupa 100 metrana og svo var ein kona sem var búin að missa heimsmetið sitt í flokki 100 ára og eldri að hún setti upp nýja flokk og keppti í því og það 105 ára og eldri sem að hlaupa 100 metra. Og við erum bara núna að horfa til framtíðin en þetta að gerast í dag. Hvernig verður þetta þá í framtíðinni? Þetta gríðarlegt hagsmunamál að við eflum heilsuna hjá okkur og stundum íþróttir og það verður alltaf mikilvægar með aldrinum að við reynum á okkur. Það var 8 maður sem kom til Schwarzeneggers sem nú einn þekktasti lyftingamaður sögunar en hann líka leikari og ríkisstjóri og var okkar starfsviði sem stjórnmálamaður. En hann byrjaði að lyfta og það var 8 maður sem kom til þess og sagði, heyrðu, Arnold, ég of gamall til að lyfta, ég of náttúraður. Og þá sagði Arnold Schwarzenegger við hann, nei, þú ert of náttúraður, þú ert of gamall til að lyfta ekki. Og það kannski það sem við þurfum að hugsa. Við verðum of gömul, hvort sem við erum 50, 60, 70, 80, of gömul til að hreyfa okkur ekki. Við verðum að taka þátt, fara á fjöll og hluta því sem við erum að gera er að skipuleggja göngustíga, gönguleiðir og svo framvegis, Úlfarsfellið, Esjan og allt þetta í nágrunni okkar. En að ná til fleira fólks. Það er ekki nóg að setja upp innviðina, við þurfum að ná til fleira fólks. Og ég held að þessi tillaga sé hluti af þeirri sókn að borgin blási í lúður og segi við sem stærsta sveitarfélagið, við ætlum að ná til þessa hóps. Og önnur sveitarfélag hafi farið af stað með svona verkefni og mér finnst alveg kjörið að við endur kjörtímabili saman á að blása til sóknar í að hvetja fólk á efri árum til að taka á því. Og bara þakka tillögu flýðindan og kærlega fyrir framsögu. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Alessandra Brím Gjörsvel. Takk fyrir, forseti. Ég vildi nú kannski bara skjóta því að aldrei þessu vant ég nú frekar sammála borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds. En það alveg rétt að heilsurækt og lyftingar og slíkt verður þeim mun mikilvægir eftir því sem aldurinn færist yfir. Við veitum mörg fólk með stoðkerfisvandamál sem hafa haft gott af því að fara í létta eða miðlungsþunga stoðkerfisæfingar eins og einmitt Arnold Schwarzenegger frægur lýsti, en ég vildi líka benda á í leiðinni að Arnold Schwarzenegger sagði skemmtilegan hlut það að hann sagði peningar kaupa ekki hamingjuna. Nú er ég $50 milljón og ég ekkert hamingjusamari en þegar ég átti 40. En já, þetta er bara svona innskot, en bara takk fyrir ágætis ræðu og ágætis tillögu. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við að veita andsvar. Ég ætla að svara andsvari. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds svarar andsvari. Já, mér finnst bara mjög gott að ræða þetta og varandi
Styrkleikaæfingarnar þá hjálpa þær bæði stoðkerfinu og vöðvunum en líka beinunum og það mikilvægt að átta sig á því að beinbrot og beinþynning vaxandi vandamál því eldri sem við verðum og með því að reyna á beinin að þá getum við fyrirbyggt mjög erfið mál á efri árum. Því að beinbrot geta orðið til þess og að fólk missir hreyfigetu og margt og hugsanlega þá hamingjuna líka. En það alveg rétt að peningar gera mann ekki hamingju saman en við getum verið fátæk og rík en við eigum bara eitt líkama og við skulum bara passa hann vel. Takk. Borgarfulltrúi á Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Rannveig Tensi. Fyrir, bara hefði ég hvað sagði hann. Hvar var þetta eftir? Já, hér. Hérna. Litla fólkið. Ágæta borgarstjórn og forseti og borgarstjóri. Við erum hér til að ræða tillögu borgarfulltrúar Jórunnar Pálu Jónsdóttur sem ég vil þakka kærlega fyrir. Þetta fínasta tillaga. Ég fagna því ávallt þegar við ræðum öldrunarmál hér í borgarstjórn og kann vel að meta andan og tónin inn í salnum yfir því að vera að ræða þessi mál. Þetta skemmtilegt. Ég sérstaklega ánægð með það að heilsuefling aldraðra hefur nú undanfarnum árum fengið miklu meira vægi í samfélaginu og bara í þessari samfélagslegu umræðu sem að mínum mati löngu tímabær athygli. Fram að því var það svona aðalega fagfólkið í öldrunargeiranum sem að reynda að bera upp þessa umræðu og reynda að benda þá á þetta mikilvægi þess að það væri þörf á að stórefla heilsurækt meðal eldra fólks sérstaklega. En það samt ekki bara meðal eldra fólks. Við þurfum nefnilega líka að líta á heilsueflinguna út frá forvarnagildi hreyfingarinnar og bara hugmyndafræðinnar. Og í þeim tilgangi að stuðla þá alltaf að farsælli öldrun og betri heilsu allt lífið. Það ekkert rosalega spennandi að hækka bara lífaldurinn ef það engin lífsgæði með því. Þar af leiðandi heilsuefling ekkert bara málefni aldraðra, heldur hún okkar málefni allt æviskeiðið okkar. Það því til mikils að vinna að stuðla að þessari góðu heilsueflingu alla ævi. Við nefnilega sem samfélag, við stóðum okkur ekkert sérstaklega vel í þessu, að ná þessu markmiði. Reyndar með þess að bara vorum við ekki einu sinni með þetta sem markmið. Þetta var bara eitthvað ekkert sem við spáðum í. Það var svolítið svona lengi bara lítill skilningur á mikilvægi þess að viðhalda þessari hreyfingu út ævina. Jafnvel væri bara svona meira við hæfi værum að hlífa hinum aldraða. Þú veist, ekki vera að beygja eftir þessu pabbi minn, ég skal bara gera þetta og þið veit, ég kannist við þetta. Og það eru fjölmargar kenningar í öldrunargeiranum sem að bara hafa flestar ýmislegt fram að færa bara í þeim málaflokki. En sumar eru hreinlega fordómafullar og skaðlegar. Þar á meðal hlédrægnikenningin og hún að mínum mati sú skaðlegasta. Þótt hún sé að vísu svolítið krúttleg. En hún gengur út af það, hinn aldraði, hann dregur sig í hlé með hækkandi aldri. Hann vill nú ekki vera fyrir og það má ekki tafa mikið fyrir honum. Og samfélagið einnig gerir líka minni kröfur til hans. Og þar að leiðandi á sama tíma þá dregur hinn aldraði úr bara þátttöku sinni í samfélaginu. Þannig erum við því að tala bæði sálfræðilega og félagsfræðilega neikvæð áhrif á hinn aldraða. Við munum eftir sér það ekki. Ég man eftir ömmu minni sem að tók svolítið þessu alvarlega og hún var svolítið föst í þessu. Það mátti aldrei hafa fyrir henni. Og þótt hana langaði að skella sér í siglingu með vinkonum sínum og hafði alveg efni á því, þá var það bara einhvern veginn ekkert við hæfi að gera það. Hún gerði það ekki. Alveg sama hvað ég hvatt hana til þess. Og hvaða afleiðingu hafði þá þetta viðhorf sem ég vil rekja beint hérna til þessarar kenningar? Jú, það varð ansið þung og mikil hrörnun hjá stórum hópi samfélagsins, aðalöldruðum þá.
Mesta ábyrgð myndi ég persónulega telja að hún beri á öldrunarfordómum. Að hinn aldraði til dæmis eigi bara að koma sér sem fyrst út af vinnumarkaðnum og hleypa yngra vinnuafli inn. Og með því þá hendum við út gríðarlega verðmætri þekkingu og reynslu. Og ekki það að ný þekking hjá yngra fólki líka mjög verðmætt og dýrmætt. En hér væri náttúrulega ákjósanlegast að vera með flæði. Kannistu við þetta með mentor og já, þið veitir hvað ég er að fara. En það er önnur umræða, ég er bara svona rétt að dreipa því. En ok, yfir þá aftur í hreyfinguna. Við kannumst væntanlega flesti það, hvernig það er þegar við verðum lasin eða höfum ekki hreyft okkur lengi, hvað það er erfitt að koma sér í gang. Það er rosalega þungt, það getur verið þungskref. Ég er búin að vera í 4 mánuði í gang aftur, það er alveg að koma. En þá kannumst við væntanlega líka vel við það hvað það er mikill ávinningur af því að gera það samt. Þrekið eykst, heilsan eflist og bæði geð og líkamlegir burðir styrkjast. Þetta við alla ævi. Bara alla ævina. Ekki fram á efri ár, heldur alla ævi. Eldri borgarinn sem er orðinn hrumur og er mögulega farin að tapa heilsu og færni, hann þarf líka að fá styrk og hann þarf líka að komast í gang. Og hann þarf faglegan stuðning. Og það mun bæði efla andlega sem og líkamlega heilsans. Og ávinningurinn af því sem við sem samfélag setjum heilsuefling í forgang er mikill. Þetta er lýðheilsumál sem stuðlar að góðri heilsu alla ævi, sem þýðir þá auðvitað að auknar líkur eru á farsælli öldrun. Og slíkur ávinningur bætir lífsgæði árafjöldan og seinkar eða jafnvel kemur í veg fyrir flutning á hjúkrunarheimili. Góð færni og heilsa hins aldra er ekki bara einkamál hans og aðstandans, heldur þjóðhagslega mikilvæg og stuðlar að aukinni farsælli öldrun. Ég hef starfað við það að heilsuefla eldri borgara, eða ég átti að heilsuefla eldri borgara. Og ég rakst á vegg, því að ég hafði ekki faglega þekkingu til þess með megnið á hópnum sem ég var að þjónusta. Af því það er ekki nóg bara að fara út að ganga, sérstaklega ekki úr orðin mjög hrumur. Þannig að ég fór að kynna mig hvað þyrfti til að ná að heilsuefla fólkið sem var þarna á þeim staða sem ég var að vinna og komst ég að því að þau þurftu mjög markvissa þjálfun undir handleiðslu fagaðila. Og ég komst meðal annars að því að ein besta heilsuræktin sem þau gætu stunda voru einmitt þessar styrktaræfingar og að lyfta. Það er hins vegar ekki fyrir hvert sem er að þjálfa fólk sem getur verið í misgóðu ástandi. Það þarf meira til. Heilsuefling er líka ekki bara eitthvað að borða rétt og hreyfa sig og passa svefnin, þetta er líka beintengt félagslegri þátttöku og virkni. Þess vegna þarf að leggja áherslu á að bjóða fólki upp á öflugt og faglegt félagsstarf sem býður meðal annars upp á vandaða heilsueflingu. Þetta sáum við mjög skýrt sumurinn 2020 og 2021, þar sem styrkur fékkst frá félagsmálaráðuneytinu til að efla félagsstarf. Og við eigum mjög góða skýrslur árangur af þessu. Þær sýna þetta svart og hvítu og ég vona að þær verði vel nýttar í þeim tilgangi að efla félagsstarf fullorðinna og þar með heilsuefling aldrara. Og þó svo að það sé þörf á að setja aukinn kraft í félagsstarfi þá er nú þegar heilmikið gott starf í boði. Eins og kom hérna fram áður. Samfélagshúsin okkar mörg hver nú þegar í samstarfi við íþróttafélagin og bjóða upp á hópþjálfun með sjúkraþjálfara, eru með jóga og sumir jafnvel með sæmilega æfingastöð, fara í göngur og svo mætti lengi telja. En við þurfum samt að hafa þetta markvisst og byggt á faglegri þekkingu og vinnu. Það er svo ýmislegt fleira sem kemur til sem stuðlar að bættri heilsu aldrara. Eins og velferðartækni, félagsleg virkni eins og hefur verið nefnd, góðar almenningssamgöngur, blöndu byggð og hentu húsnæði, kynslóðablöndun, samfélagslegt viðhorf til færni og getu, skilningur og virðing, valdefling og sjálfsákvörðunarréttur, hærra menntunarstig og fjárhagslegt öryggi svo dæmi séu tekin. Út frá forvarnarvinklunum þá er líka mikilvægt að byrja ævina eins vel og unnt er. Í öruggu umhverfi þar sem tengslamyndun og samvera með fjölskyldunni, aðgengja menntun og öruggu heimili er tryggð. Þar sem rannsóknir hafa sýnt að einstaklingar sem búa að slíkum grunni eiga farsælli ævi en þau sem ekki fá þessa byrjun í lífinu. Ljóst er því að taka þar margt til endurskoðunar í málaflokknum innan borgarinnar, eins og heilsueflingu aldrara sem og félagsstarfi, borgarbúum til heilla. Við erum með stefnu
í málefnum aldraðra. Sú stefna Reykjavíkurborgar að renna út á þessu ári og það því verkefni nýrrar borgarstjórnar að móta nýja stefnu í þeim málaflokki. Og í ljósi þess við eigum glæsilega og flotta lýðheilsustefnu þá tilvalið að styðjast við hana við þá vinnu. Ég mæli því með að þessari ágætu tillögu verði vísað inn til velferðarráðs til frekari og ítarlegri meðhöndlunar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Rannveig Ernudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Þorkell Heiðarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði bara svona aðeins að leggja orð í belg hvað þetta varðar. Þessi ágætu tillögu borgarfulltrúa Jórunnar Pálu Jónasdóttur, fín tillaga og markvissa heilsueflingu aldraðra. Ég langaði svona aðeins að koma inn á það að 2016 var skipaður hér starfshópur sem bar einmitt heitið heilsuefling aldraðra. Og þar var með forystu, þetta var undir forystu Ellerts B. Schram og þar áttu sem sagt margir sæti í þessum hópi frá ýmsum sviðum og sérfræðingur og annað slíkt. Og ég held að það væri mjög gott að einmitt að rifja upp það sem kemur fram í þeirri skýrslu. Þá voru mjög margar góða tillögur í henni og þar var líka farið í ákveðna kortlagningu á sem sagt því hvað var í boði, hvað var verið að gera í borginni í þessum málaflokki. Þannig að ég bara minna á þessa skýrslu, þetta væri mjög gott að að svona bara rifja hann upp og fara hans í gegnum hana. En það er mjög mikilvægt sem kemur fram í tillögu Jórunnar þetta markvissa, við þurfum að vera markviss, við þurfum að eins og kom fram hérna hjá henni Rannveigu, borgarfulltrúa Rannveigu, hér á undan, við þurfum að vera markviss í þessu og einhvern veginn gera þetta hluti okkar starfsemi, þannig að þetta sé eðlilegur hluti í starfsemi borgarinnar og eins og kom hérna fram, þjóðin jú að eldast og þetta verður mikilvægari þáttur í okkar samfélagi eftir því sem tíminn líður. Það sem mig langaði kannski að segja svona lokum, tek undir það sem að borgarfulltrúi Björn Gíslason kom með hér inn áðan. Við höfum ágætis reynslu að samstarfi íþróttafélaga og raunar íbúaráðs og byggja upp heilsueflingu og möguleika í Árbænum og það hefur gengið mjög vel og hefur verið gríðarlega vel sótt sem mér finnst bara frábært og mér finnst líka mjög gaman að íbúaráðið þar hefur tekið þátt í því verkefni sem mér finnst mjög jákvætt líka. Og að því sögðu þá held ég að það sem ég kannski vildi bæta við það sem að borgarfulltrúi Rannveig Ernudóttir sagði hér áðan væri kannski að rétt eins og í starfshópnum sem að starfaði 2016 þá held ég sé mjög mikilvægt og jákvætt og gott að fá íþróttafélögin að þessu máli og ég held, mér finnst rétt að þessu máli yrði líka vísað inn til menningar íþrótta og tómstundaráðs. Ég held að það sé mjög mikilvægur þáttur að við erum með frábæri íþróttafélög hérna í borginni og við erum að nota þá innviði í þessu skyni og þess vegna held ég að það væri bara mjög góð viðbót að vísa málinu einnig þangað í þessum starfshópi sem ég nefndi hérna áðan sem skipaður var 2016 á borgarstjóra. Þar voru einmitt fulltrúar frá velferðarsviði, frá ITR, auk margra annara. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson hefur lokið máli sínu og þá mælendaskrá lokað en þá lýkur umræðinni tillögu flytjandi borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Já, forseti, borgarstjórn, ég þakka góðar umræður. Ég vil segja að frá því ég steig inn á þennan vettvang sveitarstjórnarmála þá hef ég kynnst ýmsum málum
En mér finnst þetta atriði einna mest áhugavert og öllu því sem ég hef fengist við og vona að þetta fái mikinn meðbyr og mikla athygli eins og borgarfulltrúi Rannveig Erndóttir kom inn á, þá þetta, það eru sóknarfæri til staðar, ég er líka alveg handviss um það. Og mér langar líka að segja svona ömmusögu sem að Rannveig var með, þá þegar ég var að byrja þá spurði ég ömmu mína, nú var ég að byrja í borgarstjórn og ég spurði hana hvað ég ætti að gera þar og amma sagði láta fólkinu líða vel. Og þetta í takt við það og ég átti góðan fund með doktori Janus Guðlaugsssyni á kjörtímabilinu sömuleiðis og þar var með mér borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson og ég hvet hvern sem hefur tækifæri til þess að heyra hvað hann hefur að segja. Hann hefur komist að ýmsu í sínum rannsóknum og ég held að það fari enginn af slíkum fundi með óbreytta afstöðu til þessa málaflokks. Ef ég skildi rétt þá á að vísa tillögunni sameiginlega inn til velferðarsviðs sem og inn í menningar, íþrótta og tómstundaráðs, það ekki rétt skilja mér, það sé lagt til. Já, það bara flott mál, en það væri gott að fá bara svona alveg nákvæma útlistun áður en við göngum til atkvæða hvernig eigi að vísa tillögunni áfram. En að öðru leyti þá býðst ég bara til þess að senda með ýmislegt efni sem ég er búin að við að mér núna í undirbúningnum. Það var sem sagt líka annar starfshópur og borgarstjóri þekkir það kannski betur sem að ég fann líka niðurstöður til viðbótar við starfshópin sem að borgarfulltrúi Þorkell minntist á. Að þá var ég búin að finna einhverjar fleiri skjöl sem væri gott að senda með. En annars takka ég áriðina. Takk. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið máli sínu og telst á umræðu þessa tillögu lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn. Tillaga borgarfulltrúa Já, ég veit það. Forseti að fara að bera það upp núna. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins markvissa heilsueflingu fyrir eldri íbúa í Reykjavík. Það málsmeðferðartillaga við þá tillögu frá meirihlutanum að henni verði vísað til velferðarráðs og menningar- og íþrótta- og tómstundaráðs. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja tillöguna vinsamlega gefi merki. Tillagan samþykkt með 23 atkvæðum og telst því samþykkt. Þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem 5. liður á dagskránni. Tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins tilraunaverkefnum gjaldfrjálsar strætó. Til máls tekur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég flyt nú hér mína síðustu tillögu í borgarstjórn á þessu kjörtímabili. Því að eins og flestir vita þá hef ég tekið ákvörðun að sækjast ekki eftir endurkjöri. En ég ekki þar með búin að segja það að þetta sé síðasta tillaga mín í þessum sal. Enginn veit sína ævina fyrir nöllir. En við sjáum nú til með það. Við getum ekki spáð fyrir framtíðina. Málefni strætó hafa komið inn á borð okkar allt þetta kjörtímabil og þó sérstaklega slælegur rekstur félagsins. Nú eins og allir vita þá strætó með mikla meðgjöf frá ríkinu á hverju ári og svo ber við þessar mundir að 3-4 vikum fyrir kosningar, eða sem sagt núna fyrir kosningar, þá tilkynnti strætó einhliða
Af hverju blikkar rauðaljósið? Tilkynnti Strætó einhliða þjónustuskerðingu vegna slæms fjárhags sem hreint með ólíkindum að félagið sé komið á þann stað að til þess að halda sjó að þá þurfum við að skerða þjónustuna núna þessum síðustu og verstu tímum. Það kom ég meðal annars til vegna þess að nú þegar farið að fjárfesta í einhverjum undir verkefnum sem snúa að borgarlínu. Meðal annars rétt að geta þess að Reykjavíkurborg keypti hér land upp í Vogum, Knarrarvogi 2 upp á 450 milljónir á miklu yfirverði miðað við mat fasteignasala á þeim húsum sem á lóðinni var. Og þegar spurt var ástæðuna hvers vegna Reykjavíkurborg væri að fjárfesta í einhverjum húsum til niðurrifs, þá var svarið jú. Við þurfum að koma borgarlínu þarna fyrir og það verið að tryggja pláss til þess. Þá spyr ég, á meðan Reykjavíkurborg sem á rúm 60% í Strætó getur ekki einu sinni rekið það fyrirtæki, almenningssamgöngur, hversu í ósköpunum þá ykkur maður að hugsa borgarlínu. Nú farþegum hefur ekki farið fjölgandi eins og gert var ráð fyrir í samningnum við ríki frá 2012, þannig að þetta búið að vera í miklu óefni í mörg ár. Það ekki verið að hugsa framtíð eða breytingar á Strætó. Félagið rekið eftir sömu uppskriftinni ár eftir ár, þrátt fyrir engan árangur í fjölgun farþega. Það birtist kannski borgarbúum helst að hér verið að flengjast með stóra vagna göturnar allan liðlangan daginn. Það verið að stytta leiðir, það sífellt verið að breyta leiðum og nýjasta breytingin á leiðakerfi Strætó var sú að það átti að aðlaga Strætó að þeirri legu sem að hinn svokallaða borgarlína á að keyra eftir eða slæta eftir því hvernig faraskjótar verða notað í það fyrirbæri. Og það staðreynd að í hvers skipti sem leiðakerfinu breytt og tapast 10% af farþegum. Þetta einhver þumalputtaregla sem að ég heyrði einhvern tímann þegar ég var að byrja í borgarstjórn. Þannig við sjáum nú öll hvert verið að stefna. Til þess að kanna það raunverulega hver notkunarþörfin og hversu viljugir íbúar á Stór-Reykjavíkursvæðinu eru til almenningssamgangna, þá hef ég lagt hér fram tillögu, mína síðustu tillögu í borgarstjórn, sem hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að fara í tilraunaverkefni að hafa gjaldfrjálst í Strætó. Verkefni skal hefjast 1. september 2022 og standa til 31. ágúst 2023. Greiðslur Reykjavíkurborgar vegna tilraunaverkefnisins til rekstur Strætó BS miði við eigandahlutfall borgarinnar í samlaginu sem 60,3%. Þetta mjög einfalt mál að útfæra þessa tillögu. Einhvern tímann þegar ég flutti þessa tillögu þá var verið að tala það að það væri ekki hægt að uppfylla þessi skilyrði vegna þess að Reykjavíkurborg ætti bara að borga fyrir Reykvíkinga sem væru að ferðast með Strætó. Það náttúrulega bara tómt bull því það ekkert verið að hugsa það dagsdaglega í rekstrunum hvort að það fjármagn sem að eigandinn Reykjavíkurborg að setja inn reksturinn sé að nýtast Hafnfirðingum eða Garðbæingum eða Kópavogsbúum eða Reykvíkingum. Þannig að eiganda hlutfallið alveg skýrt. Nú svo bar það nú við daginn þegar þjónustuskerðingin brast á bara svona eins og af himnum ofan, þá opnaði meiri segja borgarstjóri sjálfur það í viðtölum að Reykjavíkurborg sem eigandi myndi koma inn með fjármagn inn í Strætó til þess að það væri hægt að halda uppi þeirri þjónustu sem þá var, að fara til fyrra horfs. Ég hef ekki heyrt neitt meira af þeim tillögum, þannig við borgarstjórar erum alveg á svipuðum stað með það að hugsa þetta með sama hætti.
Þannig að þetta er mjög einfalt í framkvæmd og þá er það að sjálfsögðu reiknað upp í árslok hvernig hver hlutur Reykjavíkurborgar yrði. Nú, það var framlengt ákvæðið milljardinn frá ríkinu til ársins 2035 og þá hefur það staðið frá árinu 2012. Þetta er gríðarlega mikið fjármagn sem að ríkið er að setja inn í rekstur strætó til að halda hér uppi almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það er alveg ljóst að Strætó BS er ekki rekstrarhæfur nema ef að ekki kæmi til þetta ríkisframlag, svo það sé sagt. En það sem er líka athyglisvert varðandi það þegar ég var að tala að félagið, fyrirtækið, væri orðið mjög lúið og trénað og lítil framtíðarsýn í því að Miðflokkurinn hefur alltaf staðið vörð góðar almenningssamgöngur, þá er það svo að það hefur ekki verið neinn framsýni í þessa veru varðandi það að hugsa það að vera með stóru vagnana í notkun á álagstímum og vera svo með minni vagna á daginn, bæði til að spara kostnað og eins til að minnka slit á götum og þá minnka útblástur. Nú er það ekki svo að meiri hlutin berst hér fyrir grænni borg, en líklega er það nú strætisvagnan sem menga mest af öllu og þeir flengjast hér götunar, galtómir, klukkutíma eftir klukkutíma, dag eftir dag, 365 daga ársins. Það er búið að gera svona smá sýnishorn af því að sýna þann vilja að breyta olíudrekunum og það er búið að kaupa einhverja 10 eða 12 rafmagnsvagna og svo eru 2 vagnarnir metan. En það er svo skrítið með þetta félag Reykjavíkurborgar að það er faktist ekki í hreinum rekstri borgarinnar þó að sé byggðasamlag, því að vagnarnir skiptast 50-50, Strætó á helmingin af vögnunum og svo einhvert rútufyrirtæki hér út í bæ sem á hinn helmingin. Og mér er sagt að þjónustan hjá félaginu sem á hina vagnana sem Strætó ekki sé langt lélegri, því að þar eru meira og minna erlendir aðilar sem að keyra þá vagna og þeir eru hafðir á mun lægri launum heldur en þeir aðilar sem keyra vagna Strætó. Og svo þegar við förum að hugsa ríkisframlagið, þennan milljarð á ári sem að ríkið er að leggja í rekstur Strætó og skiptum því samkvæmt þessu eignar hlutfalli 50-50, þá er það nú bara þannig að félagið sem er að keyra á móti Strætó hlýtur það að fá helmingin af þessu milljarði, þannig að þetta er mikið forgjöf og ríkisgjöf þá til einkaaðila sem að kannski fáir hafa hugsað En það virðist vera sem svo að þetta er svona félag sem að gengur jafn illa eins og nokkur önnur BS-félög borgarinnar eins og Sorpa, að það er ekki hugsað að neinu, það er léleg fjármálastjórn og verkefni gjarnan fara fram úr, og það merkilegasta í þessu öllu saman er það að Strætó bara setti inn svona inn í fjárhagsáætlun fyrir 2022 bara 900 milljónir, bara svona út í loftið, sem þeir ætluðu að fá hjá ríkinu. Aukalega við milljarðinn á ári sem að ríkið leggur inn í félagið og bara setja það bara blindandi og á nokkura vífilenginga þarna inn í fjárhagsáætlunina. Nú það varð uppi fótur og feti á ríkinu og ríkið hafnaði því, fjármálaráðherra svaraði þessu á þann hátt að sýniði mér fjárskortinn sem að félagið stendur frammi fyrir, og Strætó virðist ekki hafa getað sýnt fram á það. Þannig að það endaði þannig að auka ríkisframlagið vegna COVID voru einungis 130 milljónir. Svo þegar við erum komið hér inn í ársreikning 2021 að þá er þetta bókvært með þeim hætti að félagið sé undir áætlunum sem hafa voru aldrei til, sem var loft, sem var aldrei fótur fyrir. Þannig að þetta er svo ótrúlegar bókhaldsbrellur í Strætó, eins og hjá borginni varðandi félagsbústaði og álverðsamningarnir, Orkuveitu Reykjavíkur og annað. Þannig að þetta er bara eins og ég segi hreint með ólíkindum.
Forseti, ég veit ekkert hvað tíma mínu líður því klukkan ekki í gangi, þannig að hvað heldur að sé nú mikið eftir að tíma mínum? Ég get talað hér í allan dag, það getur sagt ykkur úr því að þetta minn síðasti borgarstjórnarfundur. Ég tek bara þeirra áskorun, ég skal tala hér til 6 strætó, byggðasamlagið. Nú þá tími búinn. Ég óska eftir að taka aftur til máls sem ég bendi á greinargerðina sem fylgir með tillögunni og svo jafnframt ársreikningur strætó fyrir 2021 hér sem fylgiskjal. En ég óska eftir að komast aftur á mælendaskrá. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ágæta borgarstjórn og forseti. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir brá ekki af vana sínum að tala niður öll fyrirtæki borgarinnar, allt sem heitir byggðasamlag, hvort sem eða félagsbústaði, Sorpu, Orkuveitu Reykjavíkur og auðvitað strætó sem hefur verið mikið uppáhalds efni hjá borgarfulltrúnum til að mínum mati tala niður á hverjum einasta fundi sem að það ágæta og mikilvæga fyrirtæki hefur borið á góma og já, hver veldur sem á heldur. Mér finnst þetta smá dapurlegur endir á borgarstjórnarferli. Þessi ræða, ef við segjum alveg eins og hún full af rangfærslum og en líka hlutum sem ég bara ósammála. Ein rangfærslan sú að það séu eitthvað lélegri þjónusta hjá þeim fyrirtækjum sem að þjónusta strætó og keyra fyrir strætó. Það reyndar 55%, tæplega 60% vagnanna eru í rekstri annarra aðila, einkaaðila. Og í borgunum í kringum okkur sem við berum okkur sama við, þá rekstur strætisvagna alfarið á höndum félaga sem ekki í eigu sveitarfélagana eða ríkisins, heldur sjá sveitarfélögin í samvinnu við ríkið leiðarkerfi, ákveða tíðni þjónustu og hvernig þjónustu skuli háttað. En svo það líka rangt að þeir sem að keyra fyrir þessi félög séu á lægri launum, eru á nákvæmlega sömu launum. Það getur hins vegar verið að þeir sem eru að starfa hjá hinu opinbera hafi eitthvað aðeins betri lífeyris tekjur eða lífeyris kjör og það bara, þannig hefur bara launamarkaðurinn þróast síðastliðin ár, það verður alls ekki alltaf þannig. Þannig að þetta algjörlega tilhæfulaust og beinlínis rangt sem að þarna kom fram. Og svo það líka svona þessi neikvæði tónn að tala meðgjöf frá ríkinu og í stað þess bara að tala fjárfestingu hjá ríkinu. Það ekkert verið að fetta fingur út í það þó að séu settir 10 milljarða í jarðgöng víðsvegar landið. Þá það bara fjárfesting, það ekki talað ölmus eða meðgjöf eða neitt slíkt og þetta kalla ég svona dæmi opaslega svona neikvæða afstöðu gagnvart þessu ágæta og mikilvæga þjónustu fyrirtæki og það ég hafna því algjörlega að fyrirtæki sé trénað og staðnað og engin framtíðarsýn. Það hafa verið haldnir hér fundir í borgarráði þar sem að frábærlega hæft starfsfólk strætó, ungir verkfræðingar sem að sjá leiðakerfið, nýtt greiðslukerfi, sýna fram á að þetta fyrirtæki sem í mikilli sókn og þannig að allar fullyrðingar þetta að það sé engin framtíðarsýn eru algjörlega rangar. Og vísa ég þeim til föðurhúsanna. Nú það þannig að svona í eðlilegu árferði má búast við því að tekjur af farþegum, eða þessum farþega greiða sé 2,2 milljarðar á ári. Það var það árið 2019 og það búist við því í fjárhagsáætlun að það verði svipuð upphæð
árið 2022. Þannig að þessir 2 milljarðar kæmi þó ekki lengur til rekstur strætó ef að þetta yrði gefið frítt. Þannig að ég held að það sé myndi raunin bara enda með því að þetta fyrirtæki er lagt niður. Og það er kannski það sem að borgarfulltrúinn vill. Mér hefur fundist það á hans málflutningi eða hennar málflutningi að hún telji þetta fyrirtæki einhvern veginn ekki hæft og þjónustan einhvern veginn óþörf. En ég ætla ekki að fullyrða það, mér langar samt að í þessu tilviki að rifja upp ósvífnasta kosningaloforð sögunar og það var þegar að Besti flokkurinn kom fram og Jón Gnarr lofaði ókeypis handklæðum í sundlaugum og alls konar fyrir aumingja. Og þetta var náttúrulega yfirgengilegt en á endanum vann hann sannarlega stærsta kosningasigur sem unnist hefur í sögu borgarinnar. Þetta nefna ég vegna þess að mér finnst stundum þegar talaður strætó að strætó eigi að vera fyrir svona minnimáttar í þjóðfélaginu. Og ég er algjörlega ósammála því, strætó á að vera öflugt þjónustufyrirtæki, öflugt almannaþjónustufyrirtæki eins og við elskum að ferðast með þegar við förum til London eða Kaupmannahafnar. Það sem að bæði þeir sem eiga bara heilmikla peninga en líka þeir sem eiga litla peninga geta nýtt sér. Og það er stefna með rekstri strætó, öflugt og skilvirkt almenningsvagna fyrirtæki og það er líka stefnan með fyrirhugaðri borgarlínu og allt tal það að það sé eitthvað svona óljóst hvað það er, náttúrulega bara bull, það liggur alveg á hreinu, hvernig borgarlína verður, hvernig vagnar keyra og hvernig öllu þessu verður háttað. Og það hefur ekki verið vilji meirihlutans til þess að hafa alfarið frítt í strætó. Það þýðir ekki það að það kom ekki til greina að einhverjir aldurshópar fái frítt í strætó. Það var núna í vetur ákveðið að börn sem eru 11 ára yngri fái frítt í strætó. En strætó á að mínu mati ekki að vera tekjulaus, hann á ekki alfarið að vera háður peningum frá hinu opinbera, hann á að afla sér rekstrarfés, en það hefur svo sem komið í ljós að hugmyndir það að 40% af tekjum strætó eigi að koma í gegnum fargjöld eru óraunhæf og það þarf að breyta því. En allavega áður en ég fer að tala hér í marga hringi að þá legg ég til að þessi tillaga verði felld og hef ekki fleiri orð það. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn tilheyrendur, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson áttaði sig í lok ræðunnar, hann var búinn að tala marga hringi og er það nú ágætt þegar fólk átt að sjá því. Ég hef aldrei nokkurs staðar sagt að strætó eigi að vera fyrir minni háttar, hvergi nokkurs staðar. Það eru orð borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar sem er þar að auki stjórnarformaður strætó. Ég hef talað við fullt af notendum og notendur strætó hafa samband við okkur allavega hér í minni hlutanum allavega mig og ég hef heyrt akkurat af þessari mismunun í þjónustu sem ég fór yfir í ræðuminni. Það er ekki nema von að rekstur strætó sé með þeim hætti að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson líti á þessa 23 milljarða frá ríkinu á 23 árum sem einhvers konar fjárfestingu þegar þetta fer beint í rekstur og miðar það hér við þegar ríkið er að koma til dæmis með, hann nefndi dæmi jarðgöng, þvílík fyrra.
Það er ekki nema að vona að reksturinn sé eins og hann finnst að stjórnarformaður Strætó áttur sig ekki á muninum á beinu rekstrarfé og fjárfestingu. En þetta kannski segir allt sem segja þarf. Ég hef ekki séð þessa sókn sem að borgarfulltrúinn fór hér yfir í hring 1 í ræðu sinni. Ég er hér að tala tilraunaverkefni til 1 árs. Ég tel að ég sé að gera meirihlutanum mikinn greiða með þessari tillögu. Þá fyrst getum við farið að sjá hvort að það komi aukning ef að þetta tilraunaverkefni nær fram að ganga að hafa frítt í Strætó í 1 ár. Gá hvort við fáum fleiri til þess að nota almenningssamgöngur, en líklega er ástæðan sú að hér er lagt til að þessi tillaga verði felld. Meirihlutinn treysti sér ekki til þess að fara í þetta tilraunaverkefni því að kannski og líklega ekki myndi aukningin ekki verða og þá eru draumar borgarlínu algjörlega brostnir. Það er það sem er að gerast hér í þessum sal í dag. Meirihlutinn vill ekki fara í þetta tilraunaverkefni til 1 árs til að ganga úr skugga það hvort að það verði aukning í notkun. Það gæti leitt til forsendubrestar borgarlínu. Takk fyrir, kæru borgarfulltrúar. Þá hefur borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson svara þá andsvari? Já, það er eiginlega á mörkunum að maður hættir sig út í það, en ég vil þó geta þess, og það ætti eiginlega borgarfulltrúin að vita líka, að það hefur reynsla allstaðar þar sem eru öflugar strætósamgöngur sýna það að verð skiptir litlu máli, það sem skiptir öllu máli er tíðni ferðanna og það að Strætó verði tekjulaus í heilt ár, sem sagt verði af rúmum 2 milljörðum, er ekki líklegt til þess að auka ferðir, auka tíðni í ferðum Strætó. Þvert á móti, það er mjög líklegt til þess að ferðir yrðu miklu mun strjálli og farþegum fækkaði eftir því. Þá hefur borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, geti forseti borgarstjórn og tilheyrandi nú versna málið. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson talar hér enn í hringi og talar að þegar og ef þetta tilraunaverkefni hefði komist á koppinn, þá að sjálfsögðu hefði þjónustun átt að vera eins og jafnvel betri, hefði verið vilji til þess að bæta þjónustu Strætó. Og talar hann hér að tekjufall sé ekki til þess fallið og tekjumissir sé til þess fallið að auka farþega í Strætó. Þetta er vitleysa hjá borgarfulltrúanum því að það á að sjálfsögðu í tilraunaverkefnum að koma fjármagn frá borginni upp á 60,3% þar inn í reksturinn. Borgarfulltrúin talaði hér að væru 11 ára börn og yngri fengju frítt í Strætó, þannig ég er að leggja til að allir fái frítt í Strætó. En ég held að borgarfulltrúin ætti nú að fara varlega í því að tala það að tíðni ferða aukningu á Strætó og notkun, því að hinn sami stjórnarformaður stóð fyrir því fyrir einhverjum 3 vikum að fækka ferðum Strætó, og svo talar hann hér það að tíðni ferða skiptu mestu máli til að auka farþegafjöldan. Það er ekki hægt að tala í fleiri hringi á 2 mínútum í einu andsvari, virðulegi forseti. Því miður, það er nú bara þannig. En þetta, eins og ég segi og sagði áðan, meirihlutinn treysti sér ekki í þetta tilraunaverkefni því að líklega þegar upp er staðið þá kemur það ekki til með þess að auka tíðni, auka notkun á Strætó, og það eru þau hrædd við því að þá er þessi borgarlínu draumur kannski engu orðin, því að upphaflega var það svo að því að ríki kom inn með fjármagn milljarð á ári 2012, þá var það til þess að fara með farþegafjöldan úr 4% upp í 12% og það er ennþá 4%.
Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég vil bara vekja athygli borgarfulltrúa á því að í þessum tiltölulega vægu hagræðingar aðgerðum sem að Strætó neyddist til að fara í vetur var passað upp á það að breyta í engu þeim leiðum þar sem að tíðnin er mest. Eingöngu það sem að farþegar eru fæstir og þannig að það stenst ekki sem að kemur hérna fram, en það þýðir ekkert að orðlengja það, það eru bara skiptar skoðanir þetta og ekki meira en það að segja. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá telst andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þarna er áhugaverð tillaga sem að vert væri að skoða. Við höfum séð, við höfum áður séð tillögur í þessa átt og eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson benti á hérna áðan, það var samþykkt að 12 ára og yngri fengju frítt og ég veit ekki betur en það hefur gengið bara vel. Nú, við skulum rifja það upp að fyrir 15 ára síðan að þá samþykkti borgarráð hér að hafa frítt fyrir námsmenn og þá voru fréttir af því að það yrði frítt í 1 skólaár og svo var því framleitt annað skólaár. Síðan var því hætt út af því að fjárhagsstaða Reykjavíkur var veik eftir bankahrunið, en það er ágætt að rifja það upp hvernig þetta var hugsað. Þetta var tillaga Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks sem var samþykkt í borgarráði og þá voru menn að hugsa að frekari hópar fengju frítt. Ég ætla aðeins að fá að lesa frétt með leyfi forseta. Borgarráð samþykkti á fundi sínum í morgun að greiða áfram strætófargjöld námsmanna í Reykjavík skólaárið 2008-09. Samþykktinni gerði framhald að því að síðasta ári var samþykkt að reykvískir nemendur í framhalds- og háskólum gætu notað strætó endurgjaldslaust veturinn 2007 og 2008. Samþykktinni liður í verkefninu Græn skref og er gert ráð fyrir viðbótar kostnað vegna verkefnisins nemi 270 milljónir króna. Svo kemur. Fram kemur í tilkynningu frá Reykjavíkurborg að einnig sé stefnt að enn frekari niðurfellingur strætó fargjalda fyrir börn og unglinga 18 ára aldri sem og fargjöldum fyrir aldraða og öryrkja samhliða því sem unnið er að bæta leiðakerfið og þjónustu við farþega tilvitnun lýkur. Semst fyrir 15 árum þá var frítt fyrir námsmenn 18 ára yngri og þá var stefnt að því að fleiri hópar fengi frítt auk þess að þjónustan átt að batna. En það sem við höfum séð undanfarið er það að það hefur ekki verið farið í það að hafa frítt fyrir þá sem eru eldri en 12 ára þessum hætti og við höfum séð skerðingar á þjónustu og við sjáum líka að það vantar 3 milljarða í að kaupa vagna. Nú, það er alveg rétt að þessi tillaga mun ekki auka tekjur strætó, hún mun náttúrulega snar minnka tekjur strætó og það er líka alveg rétt að það þarf að ræða við hin sveitarfélögin ef þetta á að ná yfir alla og það þarf líka að semja þá við hinna ef þetta á bara að ná til reykvísks fólks og með hvað hætti þeir eru auðkenndir og svo framvegis, þetta er praktískt mál. En mér finnst svolítið ódýrt og kannski svona við að segja nota orðið ódýrt þegar við erum að tala frítt hérna í strætó. Það er svolítið ódýrt að henda þessu bara í rusli. Því að við erum að ræða það hvort við getum ekki aukið hlutdeild fólks í almenningssamgöngum og helstu rökin á bak við borgarlínu hafa einmitt verið þau að við þurfum að fá fólk til að vera ekki í bílunum og fara í strætó. Leiðirnar því marki eru bætt þjónusta, aukin tíðni og líka fjárhagsleg. Og þetta tilraunaverkefni geti kannski gefið okkur innsýn inn í hvernig þetta gagnast ákveðnum hópum. Allavega finnst mér ódýrt að henda þessu rusli og við ættum frekar að vísa þessu til umfjöllunar SSH eða fara í frekar rýni á þetta með stjórn strætó eða eitthvað slíkt. Ef okkur er alvara að skoða alla leiðir, þá eigum við að skoða líka þessa leið og við sjáum það að það verður ekki tekist að ná markmiðunum aukna hlutdeild almenningssamgangna eins og fyrirmælandi kom
inn á í framsögsinni og það virðist vera að strætó hafi heldur ekki náðu að jafna sig eftir COVID og þá þurfum við bara að skoða hvernig getum við komið fólki í strætó. Það er ágætis aðferð þegar við eigum innviði að nota þá betur og við höfum flest hort á strætó vera með mjög fáa farþega. Það er engin sérstakur viðbóta kostnaður að fleiri færi í strætó. Það eru margir stólar sem eru lausir. Þannig að kannski er ein leiðin að hafa frítt fyrir reykinga og við höfum að skoða bara hvernig við getum fengið fleiri þá inn í strætó. Þetta er svipað með sundlaugarnar að ef þær veru lítið notaðar og við hleypum einhverjum ákveðnum hópum inn, eins og hefur verið gert við ákveðna þjóðfélagshópa, þá erum við að nýta og það er ekki viðbóta kostnaður fyrir okkur. Og ég fagna því að við séum að ræða strætó og ég fagna því að séu komið tillögur. Ég sakna þess að meirihlutin kom ekki með tillögur hérna inn í borgarstjórn strætó. Það er bara ein tillaga sem ég man eftir að meirihlutin kom inn hérna inn í borgarstjórn varðandi strætó og það var að auka tíðnina þannig að helstu leiðirnar færi hraðar og það var samþykkt hérna af öllum en því miður var það bara ekki framkvæmt. Og síðan hefur ekki komin inn tillaga. En hérna er allavega komið tillaga í lok kjörtímabilsins og ég myndi vilja að við settum henni í einhvern farveg. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseta. Þann 7. maí 2012 skrifuðu fulltrúar Vegagerðarinnar og Samtaka sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu undir samkomulag 10 ára tilraunaverkefni eflingu almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Tilgangur verkefnisins var að tvöfalda hlutdeild almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu, lækka samgöngukostnað heimila og samfélagsins og stuðla samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda. Á þessum tíma var notkun strætó 4% af heildarnotkun af öllum umferðamáta. Meginmarkmið og tilgangur tilraunaverkefnisins var meðal annars eftirfarandi: að tvöfalda hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu á samningstímanum og að lágmarki og markið sett á 12%. Að vinna að lækkun á samgöngukostnaði heimila og samfélagsins vegna umferðar og umferðarslysa. Að skapa forsendur til frestunar á stórum framkvæmdum í samgöngumannvirkjum með öflugri almenningssamgöngum sem draga átt úr vexti bílaumferðar í stofnbrautakerfinu á annað tímum. Samningsaðilar skuldbundu sig til þess að leggja fjármunum til verkefnisins sem hér segir. Vegagerðin lagði fram 350 milljónir króna á árinu 2012, eftir það 900 milljónir króna árlega á samningstímanum og 550 milljónir króna loka árið 2022 til reksturs almenningssamgangna rekstrarsvæði SSH. Eigendur Strætó BS skuldbundu sig til að árlegt framlag þeirra til reksturs Strætó BS yrði ekki lægra á samningstímanum en sem nam framlagi þeirra til rekstur byggðasamlagsins á árinu 2012. Fjárframlög samningsaðila skyldu taka breytingum í samræmi við vísitölur sem tilgreindar voru í samningnum. Í samningaviðræðum var gengið út frá því að viljayfirlýsingin frá september 2011 myndi standa óbreytt og að ríkið myndi leggja til 1000 milljónir króna á ári í 10 ár í verkefnið alls 10 milljarða króna sem er akkurat 2022 á þessu ári. Stýrihópur skipaður 2 fulltrúum ríkisins og 2 fulltrúum sveitarfélaganna hafði yfirumsjón með framkvæmd og úrvinnslu samningsins. Í meginmarkmiði tilraunaverkefnisins skyldi stjórn stýrihópsins meta framvindu og árangur verkefnisins með kerfisbundnum hætti á 2 ára fresti og samningurinn endurskoðaður. Á samningstímanum jókst farþegatala Strætó ekki, þrátt fyrir breytingar á talningum umstig en ekki ferðir. Markmið samningsins hefur því aldrei náð fram að ganga, notkunin var 4% 2012 og notkunin er
en 4% árið 2022 og í þetta eru farnir 10 milljarðar frá ríkinu. Greiðslur ríkisins til reksturs strætó hafa nú verið framlengdar til ársins 2034, rekstur strætó ósjálfbær og rekið með miklum halla. Það sem sagt búið að gera þennan strætósamning í heild til 23 ára sem að þýðir 23 milljarða fyrir íslenska ríkið. Þjónusta hefur nú verið skert nú nýverið og ferðum fækkað. Í upphafi kjörtímabilsins var samþykkt samhljóði borgarstjórn að auka tíðni strætó á helstu leiðum þannig að strætó færi á 7,5 mínútna fresti. Við það hefur ekki verið staðið. Þvert á móti hefur stoppistöðum verið fækkað og nætur strætó verið aflagður. Ég sé að í kosningastefnuskrá Vinstri grænna nú fyrir borgarstjórnarkosningar þá stendur að Vinstri grænir vilja taka aftur upp næturstrætó, athyglisvert. Fargjöld hafa verið hækkuð og þjónustan hefur versnað. Þessi þróun hefur verið neikvæð fyrir strætó sem hefur leitt til þess að notkun almenningssamgangna í Reykjavík fer sífellt hrakandi. Til þess að finna út hver ferðavilji Reykvíkinga í almenningssamgöngum raunverulega nauðsynlegt að fara í þetta tilraunaverkefni. Aukist tíðni ekki á tímabilinu ljóst að umbylta þarf rekstrinum, meðal annars að ráðast í það að kaupa minni vagna, hagræða í rekstri og hugsa málin alveg upp á nýtt. Margir reiða sig á strætó og þeim hópi þarf að sinna að kostgæfni. Þetta var greinargerð með tillögunni sem ég flutti að fara í tilraunaverkefni að hafa frítt í strætó í 1 ár en nú hefur meirihlutinn lagt út þau skilaboð að hana skuli fella. Það mjög sorglegt. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka fyrir þessa tillögu. Mér finnst alltaf gaman þegar það kemur tillaga tilraunaverkefni. Það segir náttúrulega bara allt sem segja þarf það að hér verið að tala að gera tilraun og sjá hvað gerist. Og það einmitt þannig sem að við lærum og bara áttum okkur á hver þörfin og ef að segjum sér svo að þetta myndi breyta miklu, að bara vagnarnir myndi fyllast, að þá segir það okkur heilmikið. En mér finnst það spennandi að það hægt að gera líka tilraunar, bara svona tilraun í mjög stuttan tíma því að þetta eru náttúrulega vega og meta fjárhagsleg áhrif af svona verkefni. En mér langar að nota tækifæri til þess að ræða þessum strætó. Ég vil styrkja strætó. Við verðum að hafa almenningssamgöngur og strætó til. Við erum öll alin upp við strætókerfið og ég held að framtíðin hljóta að vera að styrkja þetta kerfi, gera þetta þannig að þetta verði bara helst sem flestir geta nýtt sér strætó og þá þarf að skoða bara mjög margar hliðar, ekki síst hvað kostar í strætó, en líka að þetta virki og því miður það bara ekki alveg þannig núna. Það eru mjög margir sem langar til þess að nota strætó en þetta tekur svo langan tíma og vagnarnir ekki að fara nógu mikið inn í hverfin og ferðir ekki nógu tíðar og svo náttúrulega vandamál til dæmis að fólk fer að skemmta sér og ætlar ekki að vera á bíl, að þá á það bara engan séns að komast heim núna líka þegar leigubílarnir fer fækkandi og það bara orðið mjög erfitt fyrir fólk sem að fara kannski út að skemmta sér eða ætlar að drekka áfengi að komast heim nema bara það sé búið að gera ástæðan einhver ættingi sæki eða eitthvað slíkt. Þannig að næturstrætó þarf að komast á og það svo margt sem þarf að breytast með þetta. Þetta þarf að vera tíðari ferðir, strætó þarf að fara meir inn í hverfin, einfalda kerfið einhvern veginn þannig að hægt að komast frá A til B og svo þurfa að skipta vagn og ég ger mér alveg fulla grein fyrir að þetta ekkert einfalt. Þetta flókið og allt kostar þetta
En það getur verið að þurfi bara að skoða að breyta systeminu þannig að byggðasamlagið og sveitarfélögin sem að þessu standa þurfa að leggja meira fjármagn í þetta. Þannig að þetta virki og við græðum öll á því að strætó virki og hann sé mitt fullur af fólki alveg allan sólarhringinn helst. Þetta klappdæmi sem kom þannig inn og hefur að því að ég heyri frá ýmsum ekki verið að virka nógu vel. Samt þetta sagt verið í öðrum löndum og gangi vel en það ákveðin hópur sem á erfitt með þetta og ég veit að strætó hefur verið að reyna að leysa ýmis vandamál í þessu sambandi en þetta ennþá vandamál fyrir ákveðina hópa og þá erum við kannski að tala þá sem eru ekki bara þessi svona vel snjallvættir með sinn snjallsíma, með kunna á mínar síður, með rafræn auðkenni og hvað þetta allt saman það eru bara ennþá ansi margir sem eru ekki þarna. Og þeir gefast upp á þessu kerfi og svo líka veit ég marga sem hafa sagt mér sem eru með þetta allt á hreinu en þetta virkar samt ekki og þá segir bílstjórinn bara farið bara inn vegna þess að hvað getur hann gert ef að þetta síðan ekki bara að tikka. Þannig þetta ótrúlega búin að vera erfitt dæmi og ég hefði viljað sjá sérstaklega því að strætó berst í bökkum, við vitum auðvitað að það urðu tekjuskerðingar vegna COVID og allt það að þá hefði strætó átt að geyma að fara í klappið. Það bara lá ekkert á þessu klappi. Hitt var auðvitað meira mói með miða og pening og hvað það var, en hvað með það? Ég held að þetta hafi verið mistök á þessum tíma að fara í þetta og ekki nógu vel úthugsað og á sama tíma verið að endurnýja flotann svo munar og þar erum við náttúrulega ekki að tala marga metanvagna í viðbót, allavega eru fleiri rafmagnsvagnar heldur metanvagnar sem líka önnur mistök og yfir höfuð það mjög mikil mistök að nýta ekki metanið sem við framleiðum hérna ofgnótt af og við höfum oft rætt þetta. En við í Flokki fólksins við viljum gjarnan hlúa að strætó. Við sjáum fyrir okkur að þetta mitt okkar eina almennilega samgöngu græja allavega næstu árin því að hvað svo sem verður með borgarlínuverkefnið að þá ennþá 3 ár í fyrsta áfanga og við erum nú bara verðum að taka 1 dag í einu í þessu. En við í Flokki fólksins núna til dæmis hefðum viljað sjá að það sé tekið utan strætó og það verði veitt meira í hann, í kerfið, þannig að það virki og fært út, þjónustan færð út en ekki dregin saman eins og núna búið að gera. Og síðan þetta bara sjálfsagt mál að 67 ára og eldri og öryrkjar fái frítt í strætó. Það bara svo sjálfsagt mál. Eldra fólk notar strætó heilmikið. Ég ekki að segja að það sé einhver stæðsti hópurinn. En sko þeir fá einungis helmingsafslátt ef keypt árskort. Og nýlega hækkaðu árskortið. Ég held ég 60%. Þannig að ég vil virkilega að ef við myndum vera hérna saman eitthvað áfram sem náttúrulega enginn veit, að þetta því skoðað og þessi hópur fengi bara frítt í strætó og auðvitað áttu við líka miða við 12 ára og yngri. Það var alveg óþarfa að taka ekki þetta ár þarna frá 11 til 12 ára líka með. Það allan að fyrsta skrefið. Í svona draumaveröld þá ættu þetta vera bara frítt í strætó fyrir alla. En það þetta kostar. En samt gæti það líka verið að spara á öðrum sviðum. Við gætum verið að sjá þá fækkun bíla, það möguleiki og líka bara yfir háveturinn þegar þeir sem hjóla allar sínar ferðir gætu vilja skjótast inn í strætó oftar og fólk sem ekki að nota strætó almennt séð myndi hugsanlega bara ég hendi mér hérna í strætó og þetta gæti algjörlega, við gætum grætt á þessu uppi staðið á svo mörgum öðrum sviðum. En núna staðan ekki rosalega góð og stjórnarformaðurinn situr hér, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson og ómögulegur yfir því þegar verið að gagnrýna þetta kerfi. Það enginn þannig að tala þetta held ég beint niður. Það ekki máli hér, að ég held við viljum öll finna lausnir á þessu máli. Viljum öll finna lausnir og síðan það líka bara þannig að verandi stjórn fyrirtækis eins og þessa að þá verður fólk að geta tekið gagnrýni. Það ekki bara alltaf halleluja í sambandi við allt hérna.
það vandamál með þetta fyrirtæki núna, það berst í bökkum og ég held að það hafi verið gerð þarna mistök með að sama tíma og svona erfiðleikar eru að þá farið í að fjárfesta, verið að endurnýja flotann sem vissulega þarf, en þetta hefði mátt algjörlega fara í einhverja aðra forgangsröð. Og að gera tilraun í einhvern smá tíma með eitthvað nýtt, eins og bara þá að byrja kannski á öryrkjum og 67 ára eldri, þetta bara mjög sniðugt og sjá hvað gerist, hvort að fólk taki við sér og nýti strætó betur en gert núna. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir, mér fannst svona í heildina frekar jákvætt viðhorf gagnvart þessu fyrirtæki og og einmitt að það er rétt sem að borgarfulltrúinn gat að ef að vel og vera að þá þarf strætó að fá meiri framlög frá sveitarfélögunum og ríkinu. Og það má nú geta þess að í nágrannalöndum okkar var það þannig að í COVID að þá var það þannig að ríkisvaldið kom inn með verulegri fjárfestingu til þess að bæta þessum fyrirtækjum upp gríðarlegt tekjutap sem að skapaðist af því að hið opinbera setti á samgöngubann þannig að fólk gat ekki á tímabilum ferðast með strætó og tekjurnar voru því engar og í þeim tilfellum könnuðust opinberir aðilar við sína ábyrgð á þessu ástandi. Því miður var ekki því að dreifa hér. Ég hef rætt áður að tap strætó á árunum 2020 og 2021 nemur 1,5 milljörðum. Ríkið var eingöngu tilbúið að setja 120 milljónir til þess að bæta fyrirtækjunum skaðann, þannig að það er ekki einu sinni 1/10 af því sem að hefði þurft. Mér langar aðeins að koma inn og þó að ég sé mjög ánægður með þessi viðhorf borgarfulltrúans, en það sýnist mér á öllu að Flokkur fólksins muni halda hér áfram í borgarstjórn og öfugt við Miðflokkinn sem virðist vera leiðin út. Og við erum kannski ekki sammála í öllum smáatriðum. Ég til dæmis að því vorum að tala aldraða áðan, þá finnst mér út í hött að flokka fólk sem orðið 67 ára og eldri, setja það í flokk með öryrkjum. Vegna þess að mikið af því fólki við hestaheilsu, tiltölulega vel stætt fjárhagslega og þarf því ekki á verulegri niðurgreiðslu að halda. Ég hefði haldið að 50% niðurgreiðsla sé bara ansi gott og sanngjarnt að hendi strætó en öryrkjar fá eftir sem áður 75% afslátt. Nú þetta með klappið að það auðvitað eitthvað sem að hefur verið í undirbúningi að minnst 2 ár. Undirbúningur hófst áður en að COVID skall á og ég tel ekki ástæðu til þess að bíða með það. Við erum þegar cirka 10 árum og eftir til dæmis Kaupmannahöfn eða London hvað varðar slíka rafræna þjónustu sem þegar hún virkar til mjög mikilla þæginda auka og að mörgu leyti gefur fólki kost á því að velja alltaf hagstæðustu leiðirnar. Og það þetta miður að það voru ákveðnir byrjunar örðuleikar en ég sannfærður það að strætó mun komast fyrir það og það unnið að því hörðum höndum og áður en langt líður
líður fungir kerfið eins vel og hægt öllum til þægindaauka. Og að lokum aðeins næturstrætó, já, það var synd að þurfa að taka næturstrætó út, en það var auðvitað gert að mjög vel athuguðu máli því að í ljós kom að næturstrætó, þar að segja nokkrar leiðir næturstrætóanna voru mjög lítið notaðir, en tiltölulega dýrar ferðir enga síður. Þannig að þessar hagræðingaaðgerðir sem að strætó þurfti að grípa til og eru til bráðabirgða og standa vonandi ekki lengur en til haustsins, þær eru gerðar með það í sjónarmiði, með það sjónarmið að skerða eingöngu það sem að notkunin minnst, þannig að í heildina verði þjónustu skerðingin tiltölulega lítil. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinssyni fyrir hans orð og já, ég held við séum nú algjörlega á sama báti með þetta fyrirtæki og vilja gera fyrir það og ég er sammála því að það þarf að koma framlög. Ég vildi bara nefna það að þetta eitt af áherslumálum til dæmis félags eldri borgara að fá frítt í strætó og þau hafa tjáð sig það oft og ég hafði samband líka við forstjórann og spurði svona hvað hann held að væri stór hluti 67 ára eldri sem notaði strætó og það minni hluti. Þannig að ég reyndar held að væri ekki minni hluti beinlínis en öryrkjar og aldraðir eru minni hluti notanda og ég hugsa bara, kannski bara allt í lagi að taka þetta skref og allan að gera tilraun og sjá hvernig það kæmi út. Þannig að já, en erum að sjálfsögðu kannski ekki að gera það á þessu kjörtímabili þar sem að lítið eftir að því en þetta eitthvað sem að ég myndi vilja sjá að verði skoðað. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn, nei, þá það næst á mælendaskrá sem lokar umræðunni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta svolítið merkilegt sem hefur komið fram í máli stjórnarformanns Strætó og borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar, þar sem hann segir og gefur eiginlega frati í það að næturstrætó myndi aldrei hafa borgað sig og hann hafi aldrei virkað og það verður svo dýrt að keyra þær leiðir en sko þetta náttúrulega bara þjónusta. Hann talaði sjálfur að ykkur í samfélaginu myndi líta þannig á að þeir sem þyrftu að nota strætó væri eitthvað minniháttar. Ég hef aldrei sagt það og ég styð almenningssamgöngur, ég styð allar samgöngur, þannig það sé sagt. En það nú akkúrat unga fólkið okkar kannski sem nú helst á ferðinni niður í bæ þegar skyggja tekur og hefur nú kannski ekki efni á leigubílum heim af skemmtunum eða af djamminu og ég líti ekki unga fólkið okkar sem minniháttar fólk, alls ekki, þó að borgarfulltrúinn líti svo á. En það að taka út næturstrætó, það mjög mikil afturför að mínu mati og eins og ég minntist hér á áðan að Vinstri grænir í borginni virðast vera sammála mér að því leyti að í þeirra stefnuskrá fyrir kosningarnar núna sem eru eftir örfáa daga, þá kemur þar fram með leyfi fundarstjóra. Strætó grunnþjónusta og lykilleiðir eiga að ganga lengi og vera tíðar. Endurvekjum næturstrætó, tilvitnun lýkur. Þannig að þar kom að því að ég og borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir yrðum sammála. Það var allavega hér á mínu síðasta fundi fyrir kosningar. En þá skulum við fara í sama leik og meiri hlutin grípur svo oft í og þá sérstaklega borgarstjóri þegar ykkur mál í gangi.
Við skulum fara aftur í júní til 2013. Þar var hér í þessum sal flutt tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna sem hljóðar svo með leyfi forseta: borgarstjórn samþykkir að fela bílastæðasjóði og Strætó að útfæra samkomulag að viðskiptir bílastæðahúsa geti ferðast með Strætó án endurgjalds og með bifreiðum lagt í bílastæðishúsum. Og það var samþykkt af allri borgarstjórn samhljóða með 15 atkvæðum að vísa tillögu til borgarráðs. Þannig að við erum ekki svo langt hvor frá annarri þó hún treystir sér ekki til þess að samþykkja þetta tilraunaverkefni hér í dag. Alveg reynt með ólíkindum hvernig fólk getur skipt skoðun og flokkanir stefnu bara ef að það þarf að halda saman meirihluta. En það er ágætt skilaboð til kjósenda flokkana sem að telja sig alltaf vera að tala fyrir munn lítilmagnans, eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði hér áðan að væru þeir sem að myndu nota Strætó, að kjósendur viti það þá bara núna vel fyrir borgarstjórnarkosningar, að hvorki Samfylkingin, Vinstri grænir, Píratar eða Viðreisn vilja fara í þetta tilraunaverkefni að hafa frítt í Strætó til þess að finna út hvort það sé hægt að auka tíðnina, auka ferðirnar og fjölga í Strætó. Það er verið að leggja það til að þessi tillaga verið felld. Það er gott að kjósendur viti þetta hér fyrir kosningar. En forseti, ég ætla að fá að lesa hérna upp bókun mína því hún er tilbúin með leyfi þínu, með leyfi forseta. Tillögu minni að fara í tilraunaverkefni að hafa gjaldfrjálst í Strætó og felld af meirihlutanum. Borgarstjóri og meirihluti treystir ekki að fara í þetta nauðsynlega verkefni að hræðslu við að farþegum fjölgi ekki. Farþegafjöldin var 4% 2012 af heildarnotkun af öllum umferðarmáta. Farþegafjöldin er 4% árið 2022, sem sagt engin aukning. Nú hefur Strætósamningur við ríkið verið framlengdur til ársins 2035. Heildarkostnaður ríkisins er þá orðinn 23 milljarðar á jafnmörgum árum með við daginn í dag. Meirihlutin vill ekki fara í tilraunaverkefni vegna þess að þau vita að farþegum kemur ekki til með að fjölga í Strætó. Bylting hefur orðið í gangandi og hjólandi umferð með stór aukningu á hjóla- og göngustígum borgina. Það hljóta allir að sjá að fleiri tugir milljarða og síðar nokkura hundruða milljarða í það sem kallað borgarlína er algjört feigðarflan peningalega þegar viðskiptavinina vantar. Engin vilji er til þess að finna út hver raunnotkun í almenningssamgöngum með því að hafa þjónustuna ókeypis í 1 ár. Ég þakka fyrir góðar umræður og mér finnst það merkilegt hvernig á að meðhöndla þessa tillögu vegna þess að það hér í þessum sal vantar kjark til að fara í þetta tilraunaverkefni. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá er gengið til atkvæðagreiðslu. Forseti biður alla borgarfulltrúa að koma inn í salinn. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu. Er allir í salnum? Þá er gengið til atkvæðagreiðslu fyrirgefið 5. lið á dagskrá, tillögu borgarfulltrúa Miðflokks tilraunaverkefni gjaldfrjálsan Strætó. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan er felld með 12 atkvæðum og 11
11 greiddu atkvæði með og þá gengið til 7. liðar á dagskrá, tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að félagsbústaðir byggi 3000 íbúðir og málshefjandi borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég vissi ég þetta bara gott fyrir ykkur í kosningu, þetta gott fyrir ykkur í kosningabaráttunni. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar. Lagt til að félagsbústaðir byggi 3000 nýjar íbúðir sem allra fyrst og nýti góða eiginfjárstöðu sína til uppbyggingar. Félagsbústaðir hafa efni á þessu. Eigið fé félagsbústaða var 67,3 milljarðar króna síðustu áramót. Það meir en 53% af eignum félagsins. 29,4 milljörðum meira en nauðsynlegt má telja og ef við skoðum fasteignafélög á markaði eins og Reitir, Reginn og Eik þá eru þau með 30% eiginfjárhlutfall. Eigið fé félagsbústaða umfram þessi mörk gæti því staðið undir byggingum íbúða fyrir hátt í 100 milljarða króna. Með því afli var hægt að byggja 3000 íbúðir án nokkurs erfiðis. Félagsbústaðir geta fjármagnað uppbyggingu íbúðana, skuldabréfaútboð félagsbústaða hafa gengið vel, enda nýtur félagið ábyrgðar borgarsjóðs og auk þess með frábær veð, íbúðir lágtekjufólks sem ekki líklegt til þess að færa sig og greiðir leiguna. Og ýmsar aðrar fjármögnunarleiðir eru félagsbústöðum opnar. Reykjavíkurborg ætti að beita sér fyrir því að lán vegna almennra íbúða megi vera til lengri tíma en 50 ára en nú gildandi lög hafa slíka takmörkun. Með lánum til lengri tíma þá má lækka húsaleigu en hjá félagsbústöðum umtalsvert. Borgin, hún getur sjálf byggt íbúðirnar. Reykjavíkurborg á lóðir og á félagsbústaði sem hafa fjárhagslegt bolmagn til húsbygginga. Borgin þarf því ekki að bíða eftir neinu, ekki að bíða eftir að verktakar byggi íbúðir til að geta keypt þær með ríkulegri álagningu. Reykjavíkurborg getur byggt þessar íbúðir sjálf, sett á legg byggingarfélag Reykjavíkur eins og sósíalistar hafa lagt til. Það þörf á þessum íbúðum. Mikill fjöldi fjölskyldna og einstaklinga eru föst á óregluvæddum leigumarkaði og greiðir þar allt of háa húsaleigu sem þrýstir þessu fólki niður í fátækt. Biðlistar eftir íbúðum félagsbústaða segja aðeins hálfa söguna og varla það. Skilyrði til að fá íbúð hjá félagsbústöðum eru mjög ströng. Það ekki nóg að fólk sé fátækt, heldur þarf það að hafa orðið fyrir áföllum, vera veikt eða standa að öðru leyti illa umfram það að vera með lágar tekjur og þurfa að borga óheyrilega háa húsaleigu. Þetta mun tryggja félagslega blöndun innan félagsbústaða en borgaryfirvöld hafa óttast að hröð uppbygging félagslegs húsnæðis geti valdið því að félagsleg blöndun í hverfum verði ekki nóg, að of margir fátækir búi á of litlu svæði. Þetta viðhorf einkennist af fátækrar andúð. Borgaryfirvöld hafa engar áhyggjur af ónógri félagslegri blöndun í auðmannablökkum við Skúlagötu, en með því að fjölga almennum íbúðum innan félagsbústaða og rúmum 2000 í rúm 5000 munu skilyrði fyrir að fá íbúð lækka og íbúðarnir verða sjálfkrafa blandaðri, koma úr ólíkum hópum. Uppbyggingin mun tryggja félagslega blöndun í borginni. Það þarf að gera stór átak til að tryggja félagslega blöndun í hverfum borgarinnar. Það til dæmis allt og lítið af félagslegu húsnæði á Melónum og Högunum, í Fossvoginum, í Laugarásnum og víðar. Með því að byggja 3000 nýjar íbúðir þá víðum borgina en einkum þar sem fáar slíkar íbúðir eru fyrir að þá má tryggja betri félagslega blöndun í borginni, gera hverfinar fjölbreyttari og lýðræðislegri. Og þetta mun gera borgina betri. Húsnæðiskreppan það
einstaka fyrirbrigði sem hefur haft verst áhrif á lífskjör í borginni. Það er því forgangsverkefni að ráðast að rótum hennar og ræturnar þær liggja í húsnæðisvanda lágtekjufólks. Þar er mesti sársökinn. Besta leiðin til að leysa húsnæðiskreppuna er að byggja fyrir fólkið í mestum húsnæðisvanda og það er það sem við þurfum að gera. Nýta stöðuna sem að félagsbústaðir hafa til þess að tryggja að við séum að nýta félagið þannig að við séum að nýta stöðuna í uppbyggingu fyrir fólkið sem að þarf húsnæði, að við skoðum stöðuna sem að félagsbústaðir hafa og tryggjum að þessi uppbygging geti átt sér stað fyrir fólki sem þarf að húsnæði á að halda. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið máli sínu og næst hefur það til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér eru í raun nokkrar tillögur í einni. Það er að segja annars vegar að félagsbústaðir tvöfaldi íbúðaeign sína. Í öðru lagi að stofnað verði byggingafélag Reykjavíkurborgar til þess og borgin nýti styrk sinn til þessara verka. Í stuttu máli að þá erum við stödd í einhverju mesta uppbyggingarátaki varðandi húsnæðismál, sérstaklega félagslegt húsnæði í sögunni. Núna eru íbúðir á vegum félagsbústaða kringum 3000. Þegar Reykjavíkurlistinn tók við að þá voru þar innan við 1000, þar voru tæplega 900 raunar. Þannig að þeim hefur fjölgað mikið og sérstaklega á síðustu árum. Til viðbótar hefur bæst á síðustu árum íbúðir á vegum þeirra óhagnaðardrifnu félaga sem borgin hefur unnið með til þess að mæta stöðu húsnæðismála, sérstaklega fyrir þá sem hafa lægri tekjur, minna á milli handana og voru raun skilin eftir án lausna eftir að verkamannabústaðakerfið var lagt niður síðustu aldamót. Þetta er einhver bestu verk síðustu ára að mínu mati og hafa virkað í mörgum skilningi. Það hefur stundum verið kallað eftir átaki eins og efnt var til við byggingu Breiðholtsins. Þegar 1250 íbúðir voru byggðar, 1000 í samvinnu við verkalýðshreyfinguna og 250 félagslegar íbúðir af hálfu borgarinnar. Á síðustu 5 árum hafa yfir 2500 tvöfalt meira heldur en í Breiðholtsverkefninu orðið til í ýmist með fjölgun félagslegra íbúða í eigu félagsbústaða eða af hálfu þessara samstarfsaðila borgarinnar. Þetta er ekki jafn sýnilegt eins og uppbygging í einum hverfi á einum stað, en það er líka miklu betra að hafa félagslega blöndun, kaupa íbúðir inn í verkefnum annara, dreifa íbúðakjörnum fyrir fatlað fólk og þessum íbúðum í samvinnu, til dæmis við verkalýðshreyfinguna í gegnum Bjarg íbúðafélag. Mér finnst það svona engin ástæða til að skipta aðferðafræði, heldur fyrst og fremst að sameinast það að það sem hefur verið gert á undanförnum árum hefur virkað, það gengur vel, biðlistar hafa helmingast, sem þýðir hvað? Jú, það hefur gengið á hópinn og mjög margar fjölskyldur hafa fengið örugt þak yfir höfuðið í gegnum þetta uppbyggingarátak. Það má áætla með það að þetta séu kringum 3000 íbúðir að það séu 5000 Reykvíkingar sem búa í örugu þaki, undir örugu þaki í tengslum við átak síðustu ára. 5000. Og það er kostur að þú getur ekki farið í eitthvað eitt hverfi og bent á hér er þetta. Þetta er út allt. Félagsbústaðar eiga 1 til 2 íbúðir í hverjum einasta stigagangi í allri Reykjavík. Og félagsbústaðar hafa verið að fjármagna og byggja, líka verið að kaupa, en félagsbústaðar hafa ekki stofnað verktakafyrirtæki, heldur samið við verktaka á grundvelli tilboða og ég tel enga ástæðu til að breyta því.
Þess vegna held ég að ég geti dregið þetta saman þannig að tillagan lögð fram á góðum hug gagnvart fólki sem á erfiðast með að fóta sig á húsnæðismarkaði. Við höfum séð gríðarlega mikla uppbyggingu í þágu þeirra á undanförnum árum. Almenna íbúðakerfið með stofnframlögum ríkis og borgar hefur verið að virka. Það sem hefur vantað að önnur sveitarfélög gerir svipað, þá myndum við ná tvöfalt hraðar utan um þetta, en það ekki tilefni til að stofna byggingafélag Reykjavíkurborgar, það ekki tilefni til þess að hætta að fá verktaka að verkunum þegar félagsbústaðir að láta byggja fyrir sig, og það ekki ástæða til þess að hætta að kaupa íbúðir inn í verkefnum annarra til að tryggja þessa blöndun. Þetta alveg skýrt í mínum huga og ég legg þess vegna til að tillagan vegna þess að hún felur í sig svona margar tillögur verði felld. Þá er borgarstjóri lokið máli sínu. Þá er einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, við þurfum fleiri félagslegar leiguíbúðir, það er staðreynd. Það eru 938 samtals á öllum biðlistum hjá Reykjavíkurborg sem að bíða eftir því að komast í öruggt skjól þegar við skoðum almennt leiguhúsnæði, þegar við skoðum alla hina biðlistana, þá er þessi biðlisti til staðar. Þannig við þurfum að mæta því. Svo er það hin staðreyndin að það er mjög erfitt að komast á þennan biðlista, þannig þó að fjárhagsaðstæður þínar og félagslegar aðstæður þínar séu mjög erfiðar, að þá kemst ekki inn á þennan biðlista, þannig að við þurfum að ná til þeirra sem að þurfa húsnæði að halda og fá það ekki. Þannig að já, þessi leið er ekki að virka, við þurfum aðra leið sem að nær til fólks í þessari stöðu og við þurfum líka að taka með inn í reikningin viðkvæma stöðu Reykvíkinga eins og til dæmis að 860 búa í atvinnuhúsnæði hér í Reykjavík, það er áætlun. Atvinnuhúsnæði meðal annars út af því að þau komast ekki inn í öruggt húsaskjól á leigumarkaði af því það er allt of hátt verð. Þannig að þessi leið er ekki að virka, við þurfum fleiri félagslegar íbúðir og við þurfum að mínu mati líka að útvíkka hvað þetta félagslega þýðir, að því við eigum að rétta húsnæði, þannig við eigum ekki að vera með svona þröngan skilning eða skilgreiningu á því hvað félagslegt leiguhúsnæði er, heldur að víkka þetta út, þannig að fleiri komist inn í þetta örugga húsaskjól. Þessi leið er ekki að virka af því að þessi leið gerir þá ráð fyrir því að við séum alltaf að skilja fólk eftir á biðlistum til lengdar. Þannig ég skil ekki hvernig er hægt að halda áfram með leið sem að gerir ráð fyrir því að það sé alltaf einhver á biðlista sem á bara að vera þar. Ég skil það ekki. Við þurfum að byggja fleiri íbúðir. Þessi tillaga, hún snýst um það. Hún snýst um það að félagsbústaðir séu með fleiri íbúðir til að mæta vandanum sem að er til staðar. Það var borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og ég rakti í máli mínu þá hefur þeim fækkað helming sem á biðlista eftir almennum félagslegum íbúðum. Við erum líka í uppbyggingarátaki fyrir fatlað fólk. Það er vissulega fólk að bíða þar líka, meðal annars fólk úr öðrum sveitarfélögum. Það eru fjórðungur þeirra sem á biðlista eftir búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk í Reykjavík með lögheimili í öðrum sveitarfélögum vegna þess að heimilt að skrá sig þannig. Hvers vegna taka sósíalistar ekki undir kröfuna til þess að önnur sveitarfélög standi sig betur? Við erum með húsnæðisáætlun sem gerir ráð fyrir fjölgun félagslegra íbúða. Við erum með húsnæðisáætlun sem gerir ráð fyrir að við höldum áfram átaki í uppbyggingu fyrir fatlað fólk. Það er ekki hægt að segja í borg, þar sem biðlistar hafa dregið saman helming á 3 árum, að það sé ekki að virka sem við erum að gera. Það er hægt að hvetja til þess að við höldum áfram eins og við ætlum að gera, en mér finnst algjört lágmark að viðurkenna líka það sem vel er gert og kalla eftir því með okkur að önnur sveitarfélög gangi takt, nýti það lausnir sem hafa sannarlega gefist vel í Reykjavík og við vinnum að þessu verkefni eins og samfélag. Þá að geta verið og á að vera það best fyrir okkur öll að þessi félagslega blöndun allstaðar, að önnur sveitarfélög séu líka að byggja örugg búsetuúrræði fyrir fatlað fólk, að við tökum á þessu risaverkefni saman. Það er þess vegna sem ég er búin að vera að tala fyrir
húsnæðissáttmála. Við erum með samgöngusáttmála, hann hefur gefist vel, hann var réttarsvarið í samgöngumálum, húsnæðissáttmáli skiptir máli fyrir höfuðborgarsvæðið í heild til þess að jafna byrðunum og til þess að tekjulágt fólk eigi líka vonum öruggt húsnæði í nágrannasveitarfélögunum, ekki bara í Reykjavík. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst algjört lágmark að við tölum af virðingu við þá borgarbúa sem að við höfum skyldum að gegna gagnvart og við höfum það ábyrgð að veita fólki hús og skjól sem að býr hér í borginni, hefur búið í borginni lengi og á okkar ábyrgð að veita þeim hús og skjól sem að geta það ekki sjálfir og við erum þar með ábyrgð sem við erum ekki að uppfylla og eigum að uppfylla. Það tala hér félagslega blöndun. Félagslega blöndun hefur ekki verið að virka vel í öllum hverfum. Það verkefni sem við þurfum að leysa því við getum ekki hér verið að vera með millitekjuhópa eða ríkt fólk í ákveðnum hverfum. Þannig að það er líka spurning sem við þurfum að leysa og var fjallað í þessari tillögu. Þannig að við þurfum að koma inn með ríkari og sterkari hætti en það er ljóst að það er ekki að fara að gerast hér í dag sem er miður. Þannig ég held bara áfram. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar ansvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Segjum að sósíalistar myndu komast í meirihluta í Reykjavík og í kjölfarið myndu biðlistar eftir félagslegu húsnæði minnka helming. Myndu sósíalistar halda þá ræðu að ekkert verið að virka og verið ekkert verið að gera? Nei. Yrðu væntanlega stoltir af þessu og vildu halda áfram á sömu leið. Hér var hins vegar verið að halda ræðu að það væri ekkert að virka og ætti að stofna byggingafélag í staðinn. Ég held að núverandi meirihluti geti verið mjög stoltur af árangri sínum í húsnæðismálum. Það þarf vissulega að gera meira og betur og það ætlum við einmitt að gera. Við erum að setja það fram í aðdraganda þessara kosninga og það er kjarni málsins. Síðan eigum við öll að kalla eftir því að önnur sveitarfélög geri líka vel og nýti þær lausnir sem hafa reynst vel í Reykjavík og kalla þessum eftir húsnæðissáttmála. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri hefur þá lokið við að svara ansvari öðru sinni. Forseti ætlar að minna á að það fer ekki vel á því að spyrja spurninga þegar síðar ansvari er svarað og leyfi ég því borgarfulltrúin Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að veita örstutta athugasemd ef hún vill svara spurningunni. Forseti, borgarstjórn, ég myndi ekki nefna hvað ég hefði gert vel þegar ég væri að fjalla vanda sem ég ætti að leysa gagnvart öðru fólki. Það að eitthvað annað fólk sem komið í húsnæði, það gagnast ekki fyrir fólki sem er ennþá að bíða. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs þessa tillögu og verður því gengið til atkvæða hana. Sjá. Eru allir í sal? Nei, það er ekki alveg allir í sal. Jú, núna er eitthvað að gerast. Þá er gengið til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að félagsbústaðir byggi 3000 íbúðir. Þau ykkar sem hafa verið samþykk þeirri tillögu gefið þess merki og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er þá felld. Ég myndi kannski gefa einhverjum hluti í íbúðin, aldrei 3000 íbúðir í afmælisgjöf. Það voru 21 sem að kussa á móti og 2 sem kussu með. En já, þá skulum við vinda okkur í næsta lið. Það er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins samræðu við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta er síðasta tillaga Flokks fólksins eins og annara hér í dag á þessu kjörtímabili og svo er nú að sjá til. En hún er svona tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins samræðu eða samtal húsnæðismarkaðinn við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að Reykjavíkurborg eigi frumkvæði að samtali stöðuna á húsnæðismarkaði á vettvangi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í tengslu við gildandi svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins sem gildi til ársins 2040. Höfuðborgarsvæði 2040 sameiginleg stefna sveitarfélaganna Garðabæjar, Hafnarfjarðarkaupstar, Kjósarhrepps, Kópavogsbæjar, Mosfellsbæjar, Reykjavíkurborgar og Seltjarnarnesbæjar náið samstarf, skipulagsmál og hagkvæman vöxt svæðisins næstu 25 árin. Höfuðborgarsvæði er eitt búsetusvæði, einn atvinnu- og húsnæðismarkaður með sameiginleg grunnkerfi, útivistarsvæði, auðlindir og náttúru. Þetta er réttur vettvangur til að ræða þá alvarlegu stöðu sem nú er á húsnæðismarkaði. Nú þegar við blasir húsnæðisskortur við hæfi að fulltrúar Reykjavíkurborgar setjist niður með nágranna sveitarfélögunum og ræði húsnæðisvandann, uppbyggingar, áætlun og framtíð húsnæðismála í hinu stóra samhengi. Hraða þarf samráðsferli til að byggja megi hratt. Í viðræðum við nágranna sveitarfélögunum hvernig staðið verða að uppbyggingu íbúða næstu árin mikilvægt að ræða einnig hvernig sveitarfélögin hyggist deila ábyrgðinni á uppbyggingu félagslegs húsnæðis og hagkvæms húsnæðis fyrir fyrstu kaupendur, námsfólk og efnalítið fólk. Fram til þessa hefur Reykjavík borið hitann og þungan af uppbyggingu félagslegs húsnæðiskerfis meðan önnur nágranna sveitarfélög sitja hjá. Stutt greinargerð fylgir tillögunni sem svona talið að þörf sé til 3.000 til 4.000 íbúðum og að byggja þurfi alltaf 30.000 íbúður land allt næstu 10 árin ef mæta á eftirspurn. Fólksfjölgun meiri en reiknað var með og má jafnvel ætla að til landsins komi þúsundir erlendra einstaklinga til að vinna að uppbyggingu meðal annars í ferðamannaþjónustu þegar losað hefur verið að fullu höft og hindranir vegna COVID sem hefur nú þegar verið gert en að því að þessi tillaga var nú á dagskrá hérna fyrir einhverjum 2 mánuðum, þá var það ekki þá. Skortur á nýjum íbúðum á hagstæðu verði eitt stærsta vandamál á höfuðborgarsvæðinu og því mikilvægt að búa til vettvang allra nágrannasveitarfélagana til að leggja á ráðum lausnir til framtíðar. Almennt vantar meira af nýjum íbúðum og þess vegna hefur verðbólga vaxið meðal annars. Verðhækkanir meðal annars tilkomnar vegna lóðaskorts. Húsnæðisvandinn heimagerður vandi og sjálfsagt að þétta byggð og styður Flokkur fólksins þéttingarstefnu upp á skynsamlegu marki en brýna nauðsyn ber til að byggja ódýrara húsnæði fjær borgarmiðjunni. En eins og framkvæmdin hefur verið á þéttingarstefnunni ljóst að hún hefur leitt til spennu á fasteignamarkaði mikið til vegna þess ekki hefur verið ljá máls á að gera annað en að þétta. Hátt verð þýðir að framboð ekki nægjanlegt. Auka þarf lóðaframboð, litlar íbúðir og þéttingasvæðin nefnilega dýrar og þeim hafa hvorki námsmenn fyrstu kaupendur né þeir sem minna hafa milli handanna efni. Meirihlutinn í borginni hefur brugðist við þessari staðreynd með varnarræðum, reynt hefur verið að kenna bönkunum og verktökum leiga hækkar í takt við fasteignaverð. Fulltrúi Flokks fólksins tekur undir með þeim sem segja brjóta þurfi land undir byggð. Hér enginn að tala að borgin að þenjast mikið út, horfum á til stækkun á núandi hverfum víða borgina þar sem innviðir leyfa. Alls staðar þar sem fækkað hefur verið í úthverfum má bæta við og endurnýja innviði jafnhraðan ef þarf. Stefna á að því að gera öll hverfi sjálfbær með blandaðri byggð og atvinnutækifærum. Já, ég ætla nú bara að stoppa núna, ég held lesturinn. Mér finnst við höfum hérna á kjörtímabili, kannski Flokk fólksins og Sósíalistaflokkurinn einna helst komið stundum með tillögur þessi mál og sérstaklega félagslega húsnæðismarkaðinn og kannski hafa þær stundum verið róttækar og ekki alveg kannski raunhæfar, ég veit það ekki. En þá mér minnistætt viðbrögð borgarstjóra svona, og ég verð bara með leyfi forseta að fá að segja pirringsviðbrögð og þá hefur komið þessi
svör bara þetta eru hinn sveitafélagin, þau eru ekki að axla ábyrgð og það er alveg rétt. Við vitum alveg að Garðabær og Seltjarnarnes er ekkert á fullu að byggja félagslegar íbúðir. En þá hugsa maður samtök sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þennan vettvang sem við höfum öll setið á fundum í gegnum tíðina út af ýmsum málum og það er ekki langt síðan ég óskaði eftir á þeim fundi að við myndum bara ræða þessi mál. Og það voru nú fjarfundir meira og minna út af COVID-inu, en það var aldrei úr því þó vel var tekið í að ræða þessi mál. Ég man að Gunnar formaðurinn sagði já, þetta er einmitt ágætt að ræða þetta og hefði komið til þess fundar þá hefði ég bara hreinlega vilja fyrirgefið bara vaða í þessi sveitafélög Garðabæ og Seltjarnarnes og spurt af hverju takið þið ekki þátt í þessu? Af hverju eru þið ekki að byggja félagslegt húsnæðiskerfi eins og í Reykjavík? Á Reykjavík að gera þetta allt. Ég er bara alveg þar. En það kom aldrei til þessar fundar og nú spyr ég, ef ég má spyrja hér, en er ekki tilvalið tækifæri fyrir meirihlutann og borgarstjóra að lemja nú í borðið í þessum samtökum sveitafélag og krefjast þess að þessi hinn sveitafélög hlúi líka að minni máttur og efnalitlu fólki og fátæku. Ég veit ekki hvort borgarstjóri kannski búin að gera það, taka bara góða sirpu á þetta lið þarna og hundskamma það. Ég vona það, en allavega núna er hérna bara tillaga að þetta verði raunverulega gert almennilega, þessi vettvangur notaður til þess að setjast niður og tala við bæjarstjóra sveitarfélaga eins og Garðabæjar og Seltjarnarnes og segja nú er bara komið tími til að þið þessi ríku, litlu, krúttlegu sveitarfélög takið til hendinni hérna og gerið eitthvað í þessu málum. Ég meina við erum öll að axla þessa ábyrgð. Það getur komið fyrir alla að vera húsnæðislaust bara allt í einu á morgun. Þetta vitum við, lífið er bara fallvalt. Þannig að nú er ég bara að leggja þetta formulega fram hérna og í staðis að taka einhverja sirpa okkur hérna í minnihlutanum sem við erum að koma með tillögur í þessa átt, þá bara taka í lurgin á þessum hinum bæjarstjórum hana sem eru bara að hugsa efnameira fólk og hafa það huggulegt. Ok, nú er bara mjög forvittilegt að sjá hvort að þið taki bara þetta og geri bara svona hérna, og ég rusli með þetta. Ég meina, það er náttúrulega bara venjan hérna, en ef það verður gert, þá er ekkert að marka þetta. Það er ekkert að marka þessar skammir borgarstjóra út í þessi hinn sveitafélag og hann vill að við í minnihlutunum förum og taka þau í gegn og ég vildi það gjarnan, en það varð aldrei sá fundur og verður sennilega ekki á þessu kjörtímabili. Takk. Það borgarfulltrúinn lokið máli sínu og forseti þakkar fyrir að fólk taki rusli upp eftir sig. En þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Það er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir ágæta tillögu og ágæta ræðu. Ég hef eins og borgarfulltrúnum kunnugt kallað eftir því nokkra ára skeið að það verið svona samfelldara eða samhentara átak í uppbyggingu í húsnæðismálum á höfuðborgarsvæðinu og eftir því sem árin hafa liðið að þá hefur munurinn auðvitað orðið skýrari á hvað er verið að gera í Reykjavík og hvað er verið að gera annars staðar. Það er reyndar rétt að halda þetta til haga að með breyttum lögum og skyldu sveitarfélaga til þess að gera húsnæðisáætlanir að þá birtist þessi áherslumunur líka dálítið skýrar og ég held að næsta skref núna að því að svona það að kalla eftir þessu hefur ekki skilað þeim árangri sem að ég hefði viljað sjá að þá þurfi að gera einhvers konar heildarplan fyrir allavega höfuðborgarsvæðið og þá er spurning hvað maður skilgreini það vítt. Þetta hefur reynst vel til dæmis í Finnlandi og ég hef kallað þetta húsnæðisáttmála í umræðunni og mér finnst það væri gott skref og góð nálgun að gera einhvers konar samkomulag á grundvelli húsnæðisáætlana við sveitarfélög, milli sveitarfélags og ríkis þessa hluti. Það er raunar starfandi hópur á vegum ríkisstjórnarinnar með aðkomu aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélaga og ég hef ekki gefið upp vonun að einhvers tillaga húsnæðisáttmála komi út úr því en það er ekki hægt að fullyrða það ennþá en hann á að skila
áður en langt líður. En mun glaður ef það kemur í minn hlut að vera borgarstjóri á næsta kjörtímabili að taka málið upp við nágrannasveitarfélögin og legg þess vegna til að tillögunni verði vísað til borgarstjóra. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið. Göngum við því til atkvæða. Það vantar alveg 3 fulltrúa. Ég sé það. Hvað er þetta ekki málsmeðferð sem má eða? Þarna allir borgarfulltrúar komnir í sal, virðist vera. Til að árétta það, þá ætlar forseti núna að lesa úr samþykktum stjórnar Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þar má sjá í 27. grein, 2. málsgrein, mál má afgreiða með því að samþykkja það, fella, vísa því frá, vísa því til afgreiðslu borgarstjóra eða nefndar eða með því að samþykkja tillögu frestun. Forseti ákveður í hvaða röð og með hvaða hætti slíkar tillögur eru teknar til afgreiðslu í samræmi við almennar reglur fundarsköp. Forseti sker úr því hvernig atkvæðagreiðslum tillögur skuli hagað. Ljóst því að það í boði að afgreiða tillögu með þessum hætti. Þá einn borgarfulltrúi óskað eftir að tjá sig fundarstjórn. Fundarstjórn og fundarsköp, já, ég ætla að óska eftir því að forseti upplýsi borgarstjórn í hvaða málsgrein og hvaða lagagrein sveitarstjórnarlaga þetta sérákvæði Reykjavíkur að finna, að það sé hægt að fara hér með æðsta málefni borgarinnar sem borgarstjórn sem efst í laginu í stjórnkerfinu og borgarstjórn framselur vald sitt til borgarráðs yfir sumartímann. Hvernig hægt að vísa svona málum inn á skrifstofu borgarstjóra? Af hverju málið ekki þá samþykkt? Forseti telur sig ekki þurfa að vísa til laga þar ef þetta í gildandi fundarsköpum stjórn borgarinnar. Það má líka taka fram að Reykjavíkurborg eitt stjórnsýslustig, ekki mismunandi stjórnsýslustig innan hennar að ræða. Og telur forseti að umræðu þessa málsmeðferð sé nú lokið og göngum vill atkvæða málsmeðferðartillöguna að vísa tillögunni til borgarstjóra. Umræðu þetta lokið og minnir forseti á að Reykjavíkurborg telst öll vera hluti af framkvæmdarvaldinu. En já, þá verður gengið til atkvæða. Og þau ykkar sem samþykkið málsmeðferðartillöguna gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Ég held að vera allir komin inn, var eitthvað farin aftur? Meðan við bíðum þá má kannski bæta því við að samþykktin stjórn og fundarsköp borgarstjórnar, stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar staðfest af ráðherra. Þannig að það má gefa sér það að ef að ráðuneytið teldi samþykktirnar ekki standast lög þá hefði verið gerð athugasemd við það.
engu að síður staðfest af ráðherra og er gildandi fundarsköp borgarstjórnar. En já, þá skulum við endurtaka atkvæðagreiðsluna, þau ykkar sem samþykkið að vísa tillögunni til borgarstjóra gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Sú málsmeðferð er því samþykkt. Þá er þessum lið lokið og verður þá gengið til 8. liðar, það er fundargerð borgarráðs frá 28. apríl. Þar þurfum við að staðfesta sérstaklega 9. lið, viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021, 12. lið sem er Hof á Kjalarnesi, eignarnám á Landsbyldu og 29. lið sem er aðgengisstefna Reykjavíkurborgar. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Það verður 1 borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Það er Þorkell Heiðarsson og næst tekur það til máls Þorkell Heiðarsson, borgarfulltrúi. Og svo var það hvað? Kolbrún og ég sá ekki fleiri. Voru fleiri? Okay. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í dag er sérstök ástæða til þess að fagna og ég ætla að fagna því að nú er loksins komin fram aðgengisstefna fyrir höfuðborg landsins. Aðgengi er grundvallarréttur og að sjálfsögðu mannréttindi og við erum auðvitað það flest sammála. En engu að síður er það nú svo að það bara gleymist þessi þáttur, aðgengisþátturinn, hann gleymist mjög oft, bæði þegar hlutir eru hannaðir og skipulagðir. Í aðgengismálum þurfa allir að vera á tánum, alltaf. Það er gott í þessu sambandi að hugsa líka til þess og minna það að aðgengi snýst ekki bara aðgengi fyrir fólk sem nota hjólastól, að byggingum, sem er kannski það fyrsta sem kemur upp í hugan þegar maður hugsar aðgengismál. Aðgengi snýst svo margt annað. Aðgengi að öllu því sem okkur þykir almennt sjálfsagt í samfélaginu, húsnæði, svæðum, viðburðum og þjónustu. Mér finnst sérstaklega ánægjulegt á þessum tímamótum að stýrihópurinn sem vann stefnuna ákvað að vinna stefnuna á vettvangi hinna nýju aðgengis- og samráðsnefndar í málefnum fatlaðs fólks. Í nefndinni sitja nefnilega fulltrúar hagsmunasamtaka sem hafa þekkingu á málaflokknum, sem er grundvallaratriði ef vinna sem þessi á að skila árangri. Það var því sérstaklega gaman að vinna þessari stefnu, en það var líka mjög lærdómsríkt fyrir okkur sem tókum þátt, svona á pólitíska sviðinu. Ég ætla samt að segja að niðurstaðan er ekki fullkomin, frekar en önnur mannanna verk. En það er kannski bara ekki aðalmálið í þessu tilfelli. Það skiptir mestu máli að leggja fram stefnu og hefja síðan handa við að vinna eftir henni. Síðan má lagfæra hana eftir því sem á líður, aðlaga hana að síbreytilegu raunveruleika, kröfum og hugmyndafræði. Þessi hlutir eru ekki fasti og hvernig við lítum á aðgengismál er alltaf að breytast. Mér langar jafnframt til þess að þakka öllum þeim sem koma þessari fyrstu aðgengisstefnu okkar á flot. Egill Þór, Ragnhildur Alda, Dóra Björt, gott og gefandi samstarf, bjóst ekki við öðru. En síðast en ekki síst, þá langar mig til þess að þakka fulltrúum hagsmunasamtakana sem sitja í aðgengis- og samráðsnefnd málefni fatlaðs fólks fyrir ómetanlegt og óeigingjarnt starf við þessa stefnu. Og ég held að stefnan væri ekki hér í dag til staðfestingar nema fyrir starf þessara fulltrúa. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn,
Já, ég vil líka þakka og ég bara vil, ég veit að þeir sem hafa verið að vinna að þessu eru ótrúlega gott fólk og hægt, þannig að ég er búin að gera sitt allra besta, þannig að það vantar ekki. Og það er alveg rétt og mér finnst gott líka að það sé tekið fram að þetta er náttúrulega ekki fullkomið og kannski á þetta bara að vera einmitt lifandi plagg og vera í sífelldri endurskoðun. En mér langar að kannski samt að nefna nokkur atriði sem að þarf að skoða. Og kannski númer 1 að það þarf kannski að skýra betur og skilgreina hlutverk aðgengis- og samráðsnefndar Reykjavíkurborgar og tryggja að eðlilegt og reglulegt samráð sé haft við nefndina þau málefni borgarinnar, stofnana hennar og sviða sem nefndinni er ætlað að fjalla og þá líka yfir sumartímann þegar framkvæmdir einmitt oft í hámarki og síðan að þarf að tryggja það á öllum stundum að virt samráð sé við heildarsamtök fatlaðs fólks allar, ekki bara næstum allar, heldur allar ákvarðanir og framkvæmdir varða hagsmuni þess. Ég held kannski til þess að nefndin geti almennilega beitt sér, þá þarf þetta bara að vera algjörlega fullkomlega, þetta í rauninu grundvöllurinn einhvern veginn og svo myndi bara allt hitt raðast þarna inn og held ég bara ganga mjög vel upp og ég held að við séum alveg sem borgarstjórn á góðri leið og það mikið gerst á þessu kjörtímabili í átt að einmitt samráði og samvinnu við hagsmuna aðila og það er gott. En svo kannski svona eitt og annað sem mætti líka nefna, það eru biðstöðvarnar, aðgengi að þeim. Það ennþá alveg bara 10 ef ekki 100 biðstöðvar sem þarf að laga og það gengur á hægt. Og svo bara eftir því sem ég heyri frá þessum hópi að þá eru bílastæðamálin, það ekki sátt P-merktu stæðin. Þau eru á fá og þau vitum hvar þau eru náttúrulega ekki lengur eins og göngugötum, það má ekki leggja þar. Þetta í hliðagötum og fólk að lenda í vandræðum að komast frá hliðagötunum að einhverjum dyrum. Það líka talað að borgin sé ekki alveg að sýna nóg gott fordæmi sjálf með sínar eignir sem þjónusta. Það sé aðgengi ekkert endilega til fyrirmyndar allsstaðar þó að það sé eitthvað í áttina. Þetta verður að borgin að sýna gott fordæmi í þessu. Og svo þetta með innleiðinguna líka. Það alltaf bara, þegar maður með stefnu í höndunum, þá hugsa maður alltaf bara hvernig gengur innleiðingin. Þetta að fara að gerast og hver tímalínan og hvenær á að byrja og svo framvegis. Nú, ég geti sagt mikið meira en ég ætla að láta þetta duga og ég vil þakka fyrir þessa vinnu vegna þess að eins og ég segi að ég veit að þetta var í góðum höndum og það var reynt að gera eins vel og hægt var og ég trú á að þetta bara eftir að batna. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég kem hér undir þessum dagskrárlið til að ræða hér það sem fór fram á þessum borgarráðsfundi sem hér undir þessum 8. dagskrárlið borgarstjórnar. Eins og kannski borgarfulltrúum og fleirum rekur minni til að þá flutti ég hér tillögu að innri endurskoðanda yrði falið að rannsaka og skoða og meta bensínstöðvadílinn. Þegar borgarstjóri fór fram með það að gefa útvöldum aðilum lóðir sem undir bensínstöðvunum liggja. Þetta nokkrum fösum og fyrsti fasi þessa bensínstöðvadíls verðlagður af fasteignasölum á 20 milljarða. Það var verið að gefa frá sér byggingarétt og þar með tók borgarstjóri fullan þátt í því að umbreyta þessum félögum í fjárfestinga- og fasteignafélög. Það ekki Reykjavíkurborgar á engan hátt og getur aldrei verið að taka þannig þátt í orkuskiptunum að það sé verið að gefa frá sér
gæði borgarinnar, auðlindir okkar, eins og gerðist þessum tíma. Þessi tillaga var samþykkt með vísunartillögu, kemur engum á óvart, hér ekki neitt samþykkt nema að vísa því aftur inn í kerfið, vísunartillögu inn í borgarráð, að innri endurskoðandi yrði falið að skoða þessi mál. Svo leið nú tíminn nokkuð lengi og svo gerist það á síðasta borgarráðsfundi að innri endurskoðandi kom á fundinn ásamt borgarlögmanni, að vísu borgarlögmaður setur rétt á öllum borgarráðsfundum, en innri endurskoðandi tók ekki til máls og borgarlögmaður leiddi málið með einu af minnisblöðunum sem að þessu embætti sífellt falið að skrifa sig að réttri niðurstöðu sem að hentar borgarstjóra og meirihlutanum. Og það varð úr að innri endurskoðandi hafði lítið annað til máluna að leggja en að reiða sig á akkurat nákvæmlega minnisblaðið sem kom frá borgarlögmanni. Ég spyr, til hvers eru við með innri endurskoðenda hjá Reykjavíkurborg sem á eins og ríkisendurskoðandi að meta og leggja mat á verk og verklag og það sem að meirihlutinn stendur í. Því að það á að vera þetta eftirlitshlutverk sem að við kjörnir fulltrúar getum leitað til, finnist okkur eitthvað aflaga fara hér í rekstri borgarinnar. Ok, það er þetta sama álit upp á Alþingi núna með ríkisendurskoðun og bankasöluna, en af þessari reynslu hjá mér þá náttúrulega kannski ber maður orðið kannski minna traust til þessara aðila sem eiga að vera kletturinn í hafinu til þess að hafa raunverulegt eftirlit með framkvæmdarvaldinu hér í Ráðhúsinu, borgarstjóra og meirihlutanum. En ég ætla að lesa hérna upp bókun til að draga þetta saman sem ég lagði fram í borgarráði sem ég legg hér fram með þessari fundagerð, með leyfi forseta. Bensínstöðvadíllinn, innri endurskoðandi og borgarlögmaður leggja blessun sína yfir bensínstöðvadíll borgarstjóra. Hér algjöran hvítþvott að ræða. Innri endurskoðandi á að eftirlit með meirihlutanum og borgarlögmanni og ætlar ekki að leggja sjálfstætt mat á lögmæti bensínstöðvadíllsins. Reykjavíkurborg undir stjórn Dags B. Eggertssonar gaf olíufélögunum og fleiri aðilum lóðir og þar með byggingarrétt á besta staði í borginni. Þar með hann þáttakandi í að umbreyta félögunum með fjárfestinga og fasteignafélög. Það eitt og sér forkastanlegt og hefur birst landsmönnum í stórkostlegum hækkunum félagana eftir dílinn sem sumir vissu af en aðrir ekki, sem sagt innherjaupplýsingar. Reykjavíkurborg hefur gefið frá sér skipulagsvaldi til þriðja aðila á flestum bestu uppbyggingarreitum í borginni. Það er ekki heimilt samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Eins og fyrr hefur verið reifað í bókunum hér að ræða samninga sem þegar eru komnir til framkvæmda upp á 20 milljarða auk framtíðarsamninga lóða sem bensínstöðvarnar eru á og liggja í vegstæði hinnar svokölluðu borgarlínu. Ómögulegt nú að leggja mat á verðmæti þeirra samninga. Myndir á að borgarsjóður rambar og barmi gjaldþrots og hefði ekki veitt af þessum tekjum. Tilvitnun lýkur og ég óska eftir að þetta fari inn sem bókun við fundagerð borgarstjórnar. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, vilji borgarfulltrúinn færa bókun þá skal hún bara send með hefðbundnum hætti til ritara. Þá hefur borgarstjóri óskað eftir að koma inn í mælendaskrá og tekur hann þá til máls. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara örstutt gera grein fyrir því að fyrirspurnum Vigdísar Hauksdóttur borgarfulltrúa lögmæti samninga við olíufélögin hefur verið svarað ítarlega af borgarlögmanni á mjög greinargóðan hátt og ég get alveg staðfest það sem kom fram í hennar máli að innri endurskoðun taldi ekki tilefni til þess að fara ofan í þá samningagerð meðal annars með hliðsjón af því að samningsmarkmiðin voru býsna skýr, nutu breiðs stuðnings í borgarráði og samningarnir þar með. Það er hins vegar ástæða til þess að leiðrétta það sem að enn og aftur ranglega haldið fram af borgarfulltrúunum að lóðir hafi verið gefnar einhverjum. Lóðum var á sínum tíma úthlutað sem atvinnulóðum og það gerði lóðalegusamningar
og núna hefur verið gefinn kostur á því að í stað lóðaleigusamninga atvinnulóðir að þá verði gefnir út lóðaleigusamningar íbúðalóðir eða blandaðar lóðir atvinnuhúsnæðis og íbúða. Það er í samræmi við loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar og stefnu þéttingu byggðar. Reykjavíkurborg á landið alveg jafn mikið, hvort sem að lóðaleigusamningurinn atvinnulóð eða sem blandaða lóð atvinnuhúsnæðis og íbúðarhúsnæðis eða sem hrein íbúðarhúsnæðislóð. Í öllum tilvikum lóðaleigusamning að ræða. Ég vil bara taka þetta fram vegna þess að borgarfulltrúanum tamt að tala einhvern gjafagjörning í þessu. Það þvert á móti var sett niður stefna að fækka bensínstöðvum. Það var sett niður samningsmarkmið sem að lutu að því hvað olíufélögum væri gefinn kostur á að gera á lóðunum ef að stöðvar væru lagðar niður. Og síðan náðu samningar við ekki 1, ekki 2, ekki 3, heldur 4 og raunar 5 olíufélög ákveðnar lóðir, alls ekki allar. Þetta þriðjungur lóðanna. Ef þetta væri svona frábært þá hefðu vantarlega lagt niður bara allar stöðvarnar í einu. En þarna voru tekin mjög ákveðin skref í að gera hverfin betri. Við stofnbrautir verða áfram ýmsar bensínstöðvar. En hverfin fá íbúðauppbyggingu, hverfistengda þjónustu og betri borgarbrag. Samningagerðin stóðst að sjálfsögðu lög og var ekki ákveðið eða að neitt tilefni væri til þess að skoða það frekar. En auðvitað hefur innri endurskoðun allar heimildir til að skoða hvað sem og gerir sérstaklega endurskoðunar áætlun fyrir hvert einasta ár. Þannig og allt besta mál með það. Áður borgarstjóri lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, geti forseti borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, það ágætt að skoða sjálfa sig. Það hefur stundum reynst vel að skoða sjálfa sig og senda öll þau appuröt sem til þess að reyna að búa til hvítþvotta skýrslur. Borgarstjóri segir hér að innri endurskoðandi sé heimilt að skoða hvað sem Það reyndist nú ekki vel í braggamálinu á sínu tíma því að þegar var komið að því sem þurfti að skoða að til dæmis borgarstjóri var búinn að eyða öllum sínum pósti út úr tölvunni hjá sér og annað sem kom þar í ljós og þegar átti að fara elta reikningana þá stoppaði embættið við að skoða það og þar voru 500 milljónir sem fóru út í loftið eða í ykkur bárujárshús, ykkur stóra landinu eða sumarbústað eða hvaða kvittar hafa nú fokið. Varðandi þetta sé alveg heilagt með þessu og að þessi bensínstöðvar díll sé vottaður og heilbrigðisvottaður af borgarlögum þá stenst það heldur ekki því að það var náttúrulega einhver utanaðkomandi að skoða þessi mál. Ég minni á það að þetta voru nú ákveðin ákvæði í megninu af þessum samningum sem fóru út í fyrsta dílnum eins og til dæmis Egilsgata 5 sem var ákvæði að ætti að renna til Landspítalans, herra borgarstjóri og læknir, Landspítalans. En þessi lóð var gefin olíufélaginu sem þar stendur á og þar á að fara að byggja upp íbúðir. Ekki verða að hugsa Landspítalan, þjóðarsjúkrahúsið okkar og eins var það með Hringbraut 12. Sú lóð átti líka samkvæmt samningum að falla í skaut Landspítalans, ef mig minnir rétt. Þannig að þetta nú allt málum blandið. Það voru mismunandi leigusamningar í upphafi var þetta kynnt þannig að allir þessi leigusamningar væru útrunnir. Það er rangt því að á einhverjum samningunum sem borgarstjóri gaf olíufélögunum var ennþá lóðarleigu samningur upp á einhver rúm 30 ár. Þannig að þetta er rangt sem borgarstjóri að halda hér fram. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, með samningsmarkmiðum Reykjavíkurborgar var lagt fram yfirlit yfir alla lóðaleigusamninga allar bensínstöðvar og tilgreindur gildistími þeirra allra. Þannig að það algjörlega laus í lofti gripið
hjá borgarfulltrúunum að þeir hafi allir verið kynntir sem útrunnir og svo hafi annað komið á daginn. Það er bara einfaldlega í gögnum málsins yfirlit yfir alla lóðalegu samningana sem að borgarfulltrúunum var ekki seinni vænn að kynna sér. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita ansvar og svaransvarið, þá veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, ágæti forseti, borgarstjórn og tilheyrendur, já, einmitt. Það er alltaf gripið í eftir á skýringarnar. Borgarstjóri sagði frá því í fréttum þegar þessi bensínstöðardíll var að byrja, að þetta væru lóðalegu samningar sem væru útrunnir eða það bil að renna út. Það var ekki fyrir mikla eftirgangsmuni þegar ég var búin að kalla eftir í trekk að við fengjum samningana og myndum sjá hvað lægi að baki, hvar það var undir. Hefði ég ekki kallað eftir þessu lóðalegu samningum, þá hefði þessi hvítu ósannindi staðið eftir upp úr þessu máli og þetta bara runnið ljúft í gegn. Þegar ég fæ þessa 12 eða 14 samninga í hendur, þá sé ég að hver samningur er misjafn á við hina. Það var nánast engin lóðalega samningur eins. Þess vegna brá mér mjög þegar ég sá það að Egilsgata 5 lóðalega samningur ef þar var runnin út og sú lóð átti að falla Landspítalanum í skaut. Akkurat núna áramóti 21-22. Þannig að þetta eru ósannindi sem að borgarstjóri er að leggja hér á borð. Hrein ósannindi. Borgarstjóri getur ekki komið sér undan því að þetta var með þessum hætti því miður. En borgarstjóri er hér að sækjast eftir endurkjöri. Ég hef ákveðið að gefa ekki kost á mér aftur og hann verður að eiga þetta við kjósendur sína, en þetta er svona eitt af stóru málunum hér í borgarstjórn á mínu ferli. Það er bensínstöðardíllinn og svona alltaf það sem allir skildu og vissu og föttuðu. Það var braggamálið, þannig að þegar upp í staðið þá eru braggarnir orðnir mjög margir, svo ekki sé meira sagt. Braggakrónunar eru orðnar ansi margar, þær eru farnar að skipta tugum hér á þessu kjörtímabili, svo ekki sé meira sagt. Og borgarfulltrúin lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar ansvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, fyrir allt borgarráð voru lagð samningsmarkmið með gömlu stefnunni og kortlagningu á öllum lóðalegu samningum sem undir væru. Og hafi borgarfulltrúin ekki kynnt sér þá fyrir en eftir að samningarnir höfðu verið gerðir eða í einhverju ferli málsins, þá er fyrst og fremst við á borgarfulltrúin við sjálfa sig að sakast í því, vegna þess að þessi gögn voru öll lögð fram í málinu. Og það er svo ævintýralega hæpið að saka eitthvað mig eða aðra ósannindi í því máli vegna þess að gögnin eru bara þetta eru opinber gögn, þau liggja fyrir og borgarfulltrúinn sjálfur ásamt öllu borgarráði lagði krók á sig til þess að hrósa upplegginu og ég bara gekk út frá því að borgarfulltrúinn hefði kynnt sér gögnin. Það er bara alls ekki svo að það hafi ekki verið upplýst gilditíma samningarna, það var bara kortlagt fyrir hvern einasta samning og þau gögn lágu fyrir þá eins og þau liggja fyrir núna og borgarfulltrúinn og allir aðrir geta kynnt sér það í samningsmarkmiðum þessa samninga sem gengur síðan eftir og eru gott mál. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara ansvari öðru sinni. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég er að koma hann undir 8. lið þar segja aðgengisstefnunni, fagna henni og vil bara brýna borgarstjórn að fylgja henni eftir með framkvæmdum. Það er svo gríðarlega mikilvægt og aldrei of ítrekað að framkvæmd stefnana er kannski það sem skiptir mestu máli. Nú, aðgengismálin eru alltaf í endurskoðun. Við erum alltaf sem samfélagi að gera meiri kröfur og nýjar kröfur í aðgengismálum. Við vitum það að aðgengi þarf að bæta í stofnunum borgarinnar. Við vitum það að í gömlu skólum þá er þetta ekki í lagi. Þó svo að í nýjum
verkefnum þá sé passað upp á þetta, þannig að það þarf að fara í að laga aðgengið sérstaklega í eldri byggingum og er þetta nefna mörg dæmi um það og Ólaf má að telja það upp. En ég vil nefna líka aðgengi til dæmis sjónskertra að það sé í lagi og það er víða í borgarlandinu sem að eru vandamál bæði fyrir þá sem eru hreyfahemlaðir og sjónskertir. Við nefnum sem dæmi gangstéttir eða stígar sem eru þröngir með skiltum stundum inn á gönguleið. Þetta getur verið mjög hættulegt. Stundum eru skilti sem hafa verið fjarlægð og það er stubbar eftir, skildir eftir sem að geta valdið slysum. Sumstaðar eru það misfellur, sumstaðar eru það slit á hellum og annað, þannig að það er ekki bara aðgengi í skipulagi, heldur líka í viðhaldi. Þegar það getur myndast slysagildrur, þar sem eru hólur eða hellufarnar og annað. Þetta er mjög víða sérstaklega þegar við erum með misgengi út af frosti og þíðu í Reykjavík. Þannig að veðurfarið gerir þetta erfitt og við erum víða með göngustígar sem eru bara með þunnum hellum og sandi. Þetta er bara svona praktískt mál. En víða í Evrópu erum við með kannski grjót, granít eða annað og sem að hreyfist lítið. Þannig að það kom oft upp ný aðgengismál. Ég vildi bara flagga því og bara rýna fyrir þeim sem að fara með þessu mál að fylgja stefnunni vel eftir. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum tiltekna lið. Þá göngum við til atkvæða þau mál sem þarf að staðfesta sérstaklega. Og fyrst atkvæðagreiðslur er að ræða, þá að gera að fá alla í hús. Forseti tók reyndar eftir því að sumir borgarfulltrúar eru að nota borgarráðsaðferðina við að biðja orðið. Það er ekki gert með því að takkar eins og í borgarráði. Munum það bara að þetta er öðru vísi að vera allt fyrir lagi núna samt. Eru allir í salnum? Jú, það er ótrúlega lítið af Vinstri grænum í herberginu. Ekki segja hérna að ég hef hlegið. Já, þetta komið út í glens, göngum til atkvæða. Fyrst greiðum við atkvæði 9. lið á fundargerð borgarráðs frá 28. apríl. Það er viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021. Þau ykkar sem eru samþykkt þeim lið gefið þess merki. Er það ekki? Er það ekki? Er þetta vitlaust? Já, ok. Þá, veitum við, rétt upp hönd sem er samþykkið það. Það misfórst í talningunni hérna. Ok. Þetta er viðaukar við fjárhagsáætlun. Já, 9. liður undir 8. lið. Og það er samþykkt. Ok, rétt upp hönd sem að samþykja það. Er eitthvað að misfarast? Ég held að það séu allir... Þetta er viðaukar við fjárhagsáætlun. Ég held að það hafi verið samþykkt af öllum nema Sjálfstæðisflokknum og Miðflokknum. Kolbrún Baldurs, hvernig kýr... Já, ok, einmitt. Þetta eru viðaukar við fjárhagsáætlun. Já, einmitt. Ok, þá er það komið. Sú tillaga, þau sem á móti kunna vera, afsakið. Ok, það er samþykkt. Þá er það 12. liður á fundargerð borgarráðs 28. apríl. Það er Hof á Kjalarnesi, eignarnám á Landsbyldu. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Ok, það er samþykkt af öllum nema einum. Það ekki? Já. Jú, Sanna var ekki með. Já, einmitt. Þess vegna sagði öllum nema einum. Þá er það 29. liður á fundargerð borgarráðs frá 28. apríl. Það er aðgengisstefna Reykjavíkurborgar. Þau ykkar sem eru henni samþykkt, gefið þess merki. Það er samþykkt einróma. Takk fyrir. Og þá er þessum lið lokið og göngum þá til næsta liður á dagskrá. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 29. apríl.
Og þar eru líka fundargerðir menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 25. apríl, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 27. apríl, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. apríl og fundargerð velferðarráðs frá 29. apríl. Og það þarf að staðfesta sérstaklega annan lið á fundargerð forsætisnefndar frá 29. apríl. Það er tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar þann 17. maí og að halda aukafund borgarstjórnar 24. maí. En eitthvað sem vil taka til máls undir þessu dagskrárlið? Nei? Ok. Einn borgarfulltrúi vill taka til máls, það er Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Samgönguráðs frá 27. apríl þar sem fjallað var deiliskipulagsbreytingu fyrir Starmýri 2. Það kom dálítið spánskt fyrir sjónir að sjá þennan dagskrárlið á þessum umrædda fundi vegna þess að það urðu mikil mótmæli við þessari uppbyggingu og þessum uppbyggingaráformum við Starmýri 2 í upphaflega þegar var verið að ráðgera að hafa þarna 3 hæða byggingu. Og mér finnst það svona eins og að strá svolítið salti í sárin að koma svo nokkrum mánuðum síðar með deiliskipulagsbreytingu og ætla að bæta 4. hæðin ofan á. Þrátt fyrir gífurleg mótmæli íbúa. Það er algjör óþarfi. Það er alveg ljóst að þessi meirihluti sem hefur setið þetta kjörtímabil, sem lofaði íbúum Reykjavíkurborgar samráði við helstu skipulagsbreytingar og í öllum lykil ákvörðunum hvað skipulagsmál varðar og alla helstu málaflokka, að það hefur ekki verið staðið við það. Það er vaðið yfir borgarbúa á skítugum skónum. Það er ekki bara þarna. Það er í Skerjafirðinum, það er í Fossvoginum, það er út alla borg. Svona ætlar þessi meirihluti að enda þetta kjörtímabil. Mér þætti svolítið vænt það að borgarstjóri myndi nýta tímann sinn í pallborðinu á RÚV daginn fyrir kosningar og gera borgarbúum grein fyrir því að hann meini ekkert með íbúalýðræði og hann ætli sér að keyra í gegn skipulagsbreytingar þrátt fyrir mótmæli íbúa og gegn vilja íbúa. Þetta hefur borgarstjóri og meirihluti stundað bæði þetta kjörtímabil og önnur kjörtímabil. Við munum undirskriftirnar flugvöllin 70.000. Þær eru enn rykfallnar ofan í skúffu. Það er ekkert hlustað á eitt eða neitt sem borgarbúar hafa að segja byggðaþróun og allar skipulagsþróanir í borginni. Það gengur ekki upp að það séu bara örfáir borgarfulltrúar sem að taki einhliða mjög afdrifaríkar ákvarðanir varðandi skipulag. Eyðileggi náttúrulegar fjörur, gangi á náttúruleg svæði eins og Elliðaárdalinn og svo mætti lengi telja. Næst verður það Laugardalurinn. Ég hvet borgarbúa til þess að kynna sér hvernig þessi meirihluti hefur starfað og farið gegn borgarbúum í hverju málinu á fætur öðru og það mun ekkert breytast eftir kosningar ef að þessi meirihluti heldur velli. Til þess þarf breytingar til þess að hlusta verða á fólkið. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Já, takk fyrir forseti. Ég satt nú á þessum fundi og við fórum yfir þetta skipulag og svo vill reyndar til að þegar ég var krakki þá bjó besti vinur minn þarna við hliðina og ég hef mikið verið á þessu svæði og leikið mér þarna og veit það að þetta tiltekna hús er alveg einstaklega stakstætt og fyrir ykkur sem munið eftir myndinni Löggulíf þá er þetta húsið þar sem að sjoppan var sem að gömlu konuna rændu en þar sem hún rændi meðal annars dúkuma þegar það voru svo góðu verði. En þetta er mjög stakstætt hús og það er verið að bæta við hálfri indreginni hæð sem hefur ekki tiltöku áhrif á skuggavarpið ef ég man rétt úr gögnunum. Þá vil ég líka benda á að Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki verið þekktur fyrir að hlusta á raddir íbúa, hvorki í landsvísu né í borgarstjórn.
við getum alveg farið út í það ef við viljum og ég tek undir hvatningarorð borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur að kynna sér störf borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Alexandra Briem kemur inn á sína persónulega skoðun að henni finnist og hún hafi upplifað þegar hún var barn. Borgarskipulag snýst miklu meira heldur en persónulega skoðun hvers og eins borgarfulltrúa. Það snýst nefnilega samvinnu við borgarbúa og það þessi samvinna sem þessi meirihluti hefur hafnað og það það sem ég að biðja borgarbúa að kynna sér hvernig þessi borgarstjórnar meirihluti hér sem hér hefur starfað á þessu kjörtímabili hefur farið gegn vilja íbúa í svo mörgum málum og listinn orðinn langur. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Já, takk fyrir forseti. Það nú bara ekki rétt að við höfum ekki verið stundað samráð. Það hefur verið mikið samráð bæði þessum ákvörðunum og öðrum og þarna eins og við annar staðar gátu íbúar sent inn sín umhverfisefni og þau eru skoðuð. Það ekki þannig að nema þú fáir nákvæmlega það sem þú biður í umsóknarferli þá hafi ekki verið umsóknarferli. Og nema þú fáir nákvæmlega það sem þú vilt út úr samráði þá hafi ekki verið neitt samráð. Það bara stundum það sem fólk að benda á réttmætt og rökrétt, stundum það skoðunum háð, stundum það beinlínis rangt og ég held að í þessu tilfelli hafi verið tekið til þessara sjónarmiða. Það ekki grófa hækkun að ræða eins og heyra mætti eða skynja mætti úr málflutningi borgarfulltrúans. En já, bara hvet fólk til þess að kynna sér hvernig hefur verið starfað á þessu kjörtímabili. Og bera það þá kannski saman við aðra stjórnarhætti bæði öðrum sveitarfélögum á þingi eða á fyrri kjörtímabilum. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Briem lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, það þýðir ekki að vera með einhverja smjörklípu og benda á aðra. Hér til umræðu starfshættir borgarstjórnar Reykjavíkur og starfshættir meirihlutans. Meirihlutinn jú, hann auglýsir deiliskipulagsbreytingar samkvæmt lögum og fólk getur sendið athugasemdir en sjaldnast tekið mark á þeim. Sjaldnast farið að vilja íbúa. Við getum nefnt eitt dæmi þar sem að tikkað var í box og lítið samráð var haft við íbúa í aðdraganda að deiliskipulaginu og deiliskipulagsgerðinni. Það var nýja byggðin í Skerjafirði. Þar var haft samráð við verktaka, þar var haft samráð við alla aðra en íbúa, varðandi rammaskipulagið og varðandi drögin að deiliskipulaginu og verktökum var heimilt að koma að deiliskipulagsgerðinni meðan íbúum stóð það ekki til boða. Þannig vinnur þessi meirihluti og það þýðir ekki fyrir borgarfulltrúan Alexandru Briem að hafna því. Þá telst andsvörum lokið. Vilt þú fara í atkvæði? Yes. Andsvörum og umræðum þennan lið telst þá vera lokið og verður þá gengið til atkvæða annan lið undir fundargerð forsætisnefndar frá 29. apríl. Það tillaga fella niður reglulega fund borgarstjórnar þann 17. maí og tek fram að í þeirri tillögu einnig tekið fram að boðað verður til aukafundar borgarstjórnar 24. maí. Þau ykkar sem að við nú við fór en einhver að pikka í Rögnu, hún labbaði út úr salnum. Við erum að kjósa. Já. Við erum að kjósa annan lið fundargerðar forsætisnefndar frá 29. apríl. Það að fella niður reglulega fund borgarstjórnar 17. maí og boða aukafund borgarstjórnar 24. maí. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og það samþykkt einróma. Takk fyrir. Þá ekki fleira á dagskráni í dag. Það vist lúxusvandamál en forseta láðist að gera sér grein fyrir hvað við erum snögg að afgreiða dagskrá fundarins. Og það, já, kannski byrja á því að þakka ykkur bara fyrir fundinn.
þakka ykkur fyrir mjög lærdómsríkt kjörtímabil. Þetta var síðasti fundur borgarstjórnar á þessu Forseti, áður en á til kosninga. Það er ekki síðasti kjörtímabilinu, en á þessu áður gengið til Áður en slíti fundi, við höfum eftir að lesa eina bókun. Já. Þetta er lúxusvandamál. Lesum það bókanir ef fólk vil gera það áður en ég fer með einhvers konar lokaorð. Hver er eftir að lesa bókanir? Þá les bókanir fyrir Flokk fólksins Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég var að senda inn bókun fyrir lið 9, forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er bókun fyrir lið 9, hún er annars vegar skipulags- og samgönguráð. Ég er því miður ekki með númerið á liðnum Starmýri, ef þú vildir kannski finna það, Helga. Hér er lagt til að gera breyting á deiliskipulagi sem myndi veita heimild til að bæta við 4. hæð og á helming þakplata 3 hæða fjölbýlishús sem nú er í byggingu. Upphaflega teikningu var mótmælt og nú enn að bæta við byggingamagni. Þessu hefur verið harðlega mótmælt og vill fulltrúi Flokks fólksins að hlusta sig á íbúa. Athugasemdir lúta meðal annars skort á samráði. Áhyggjur eru af skuggavarp og bílastæðamálum og svo er skóla- og frístundaráð 27. apríl liður 9. Fyrir liggur skýrsla forgangsröðun skóla sem þarfnast ýmis viðgerðar að viðbyggingar Flokk fólks til að upplýsingagjöf til foreldra í tengslu við framtíðarskipulag, auka þarna skólamála og viðhaldsmála hafa verið ófullnægjandi og úr því þarf að bæta. Lítið er að frétta kostnaðargreiningu vegna hugmynda sem kynntar voru í skýrslu starfshópsins skóla- og frístundastarfi í Laugarnes og Langholtshverfi. Tímalína fyrir lausnir ekki til. Hagagangur er mikill og stundum fá skólastjórnir engan fyrirvara þegar skyndibreytingar standa fyrir dyrum. Skólastjórnir eru undir mikla álagi, þau eru oft frá einu degi til annars að púsla saman hvar börnin eru að standa nám hverju sinni. Bæta þarf tengsl og samskipti borgarild og yfirstjórnendur í skólanum. Hverfinu er gegnum gangandi þrengsl, mörg börn í litlu rými sem er ólíðandi. Og ég átti eftir 7 líka minni tillögu. Borgarfulltrúi Flokks fólksins lagði til að Reykjavíkurborg ætti frumkvæði að samtali stöðuna á húsnæðismarkaði á vettvangi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í tengslum við gildandi svæðisskipulag höfuðborgarsvæðis til ársins 2040. Tillögunni er vísað til borgarstjóra. Vonandi verður þessi tillaga til þess að þetta samtal verði og skili tilætluðum árangri. Borgarstjóri hefur kvartað yfir því í sal borgarstjórnar og nágrannasveitarfélögin axli ekki ábyrgð þegar kemur að því að bjóða þeim verst settu félagslegt leiguhúsnæði. Öllu sé vísað til Reykjavíkur. Sérstakur pirringur við sýndu gagnvart tillögu minnihlutans um að fjölga úrræðum svo mörg 100 manns sem eru á biðlistan fá félagslegt leiguhúsnæði. Í þessari tillögu er lagt til að borgarstjóri frumkvæði samræðum við nágrannasveitarfélögin og ræði þessi mál tæpitungulaust við viðkomandi bæjarstjóra. Höfuðborgarsvæðið er eitt búsetusvæði og er samband sveitarfélaga réttur vettvangur til að ræða þá alvarlegu stöðu sem nú er á húsnæðismarkaði. Hraða þarf samráðsferli til að byggja megi hratt og kalla þarf eftir samveik eiginlega ábyrgð á vaxandi fátækt fólks sem margt hvert á ekki höfði sína halla má taka þetta á þarna nema tímabundi hjá vinum og ættingum vegna þess að það á ekkert heimili. Og svo gjaldfrjáls strætó. Fulltrúi Flokks fólksins styður þessa tillögu þess efnis að setja á laggirnar tilraunaverkefni gjaldfrjálsan strætó. Tilraunaverkefni þetta í stuttan tíma geti veitt okkur mikilvægar upplýsingar. Strætó er í miklum fjárhagsvandræðum sem stendur meðal annars vegna afleiðinga COVID, en einnig hefur PS fyrirtæki Strætó sem er í meirihluta í Reykjavíkurborgar ráðist á sama tíma í endurnýja flotann, keypt rafmagn í stað þess að fjárfesta í metanvögnum sem nóg er til að metani. Flokkur fólksins vill efla almenningssamgöngur, eina leiðin til að ferðast fyrir þá sem nota ekki bíl eða hjól. Borgarlína er ekki í nánustu framtíð. Auka þarf fjárframlög frá eigendum fyrirtækis til Strætó, ef Strætó að virka fyrir fleiri. Nú hefur verið dregið úr þjónustu og nýja greiðslukerfið Klapp hefur valdið því að færri treysta sér í Strætó. Fulltrúi Flokks fólksins berst fyrir því að frítt verði í Strætó fyrir 67 ára eldri og öryrkja. Helst ætti að vera frítt fyrir alla og er það markmið sem stefna ætti að. Öryrkja og aldraðir eru minni hluti notenda Strætó og þessi hluti er sett samhengi við fjölda sem nota Strætó. Eldra fólk fær nú helmings afslátt ef keypt er árskort sem nýlega var hækkað 60%. Og já, eftir líka aðgengisnefndin, 29. liður aðgengisstefna ágætins langt og nær, samgöngumálin eru þó ansi fyrirferðarlítil í stefnunni, fjölga þarf p-mörtu bílastæðum í borgarlandinu ekki fækka eins og gert hefur verið að undanförnu.
Skýra þarf einnig og skilgreina betur hlutverk aðgengissamráðsnefndar Reykjavíkur og tryggja það að eðlilegt og reglulegt samráð sé haft við nefndina þau málefni fatlaðra. Alveg gleymist að skoða og ræða fjárhagslegt aðgengi en fram hefur komið að það var ekki hluti af erindisbréfinu. Til dæmis verðskrár þjónustu ekki sambærileg hjá Strætó og hjá akstursþjónustu sem hugsuð sem ígildi Strætó þau sem geta sjaldan eða aldrei nota hann. Verður með akstursþjónustunni dýrari. Fötluð fólk á ekki að refsa fyrir fötlun sína með því að láta borga meira fyrir sérhæfða þjónustu sem það þarf nauðsynlega. Þessi hópur auk þess á verst sett í samfélaginu og skemmsta vitni í skýrslu fátækt og bágastöðu öryrkja sem kom út 2021. Þar kom fram að 80% fatlaðs fólks á erfitt með hann á endum saman og jafnhátt hlutfall þeirra þarf að neyta sér heilbrigðisþjónustu vegna kostnaðar. Skipa þyrfti yfir aðgengisfulltrúa fyrsta og í kjölfarið ráða fleiri aðgengisfulltrúa. Og þá held ég að ég hafi lesið annað. Fleiri sem eftir að lesa bókanir. Þá les bókanir fyrir Sósíalistaflokk Íslands, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Þetta vilið 3. Hér eru mikilvæga uppbyggingu að ræða sem fulltrúi sósíalista styður heilsugar. Mikilvægt að hægt sé að bæta við framkvæmdum vegna byggingu og endurbóta á verkefnalista borgarinnar ef þörf er á til að mæta þeirri þörf sem upp kemur og forgangsröðun leiði aldrei til þess að önnur mikilvæg uppbygging sitji á hakanum. Ljóst er að borgarsjóður hefur úr ákveðnu fjármagn að móða og mikilvægt að tekjustofnar borgarinnar verði eldir að þeir ná ekki að standa undir allri þeirri uppbyggingu sem er nauðsynleg. Á ég að laga þess að vilja að þetta verður þetta prófarkalausið. Ok, takk. Takk fyrir það. Þá les bókun fyrir meirihlutann Þorkell Heiðarsson. Það er aðgengisstefnan 2009. undir 8. lið. Það er sérstök ástæða til þess að fagna því að aðgengisstefna Reykjavíkur hafi nú loks verið staðfest. Aðgengismál eru mál okkar allra og stefna í málaflokknum löngu tímabær. Mikilvægt er að unnið verði markvisst í framhaldinu að þeim aðgengisbótum sem lagðar eru til stefnu og áhersla verði þar lögð á áframhaldandi samráð við hagsmunasamtök eins og raunin var við vinnslu stefnunar. Eru fleiri sem eftir að lesa bókanir? Já, það er hér Sjálfstæðisflokkurinn undir lið 4. Þá les fyrir Sjálfstæðisflokkin Jórunn Pála Jónasdóttir. Heilsuefling eldri íbúa er tímanna tákn. Heilsuefling 65 ára og eldri snýst ekki aðeins styrktaræfingarnar sjálfar heldur einnig að fræða og efla einstaklingana í því að vera meðvitaður eigin heilsu og vita hverju þeir eiga að fylgjast með. Hvetja til umræðu. Heilsuefling eykur lífsgæði þessa hóps er þáttur í að gera fólki kleift að búa sem lengst heima hjá sér og fyrirbyggjandi gegn ýmsum lífsstílstengdum sjúkdómum. Bætt heilsa eldri íbúa skiptir ekki einungis gríðarlega miklu máli fyrir einstaklingarna sjálfa og aðstandað þeirra, heldur er hún líka vegna forvarnargildi síns þjóðhagslega hagkvæm. Samkvæmt mannfjöldaspá Hagstofunnar er fyrirsjáanlegt að hlutfall eldri íbúa í Reykjavík mun fara vaxandi á næstu árum. Gangi spáin breytingar á aldursamsetningu mannfjöldans eftir mun hlutfall íbúa yfir 65 ára vera 20% árið 2037 og yfir 25% árið 2064. Hlutfallið er nú 14%. Þá mun meðalævilengd karla og kvenna við fæðingu fara hækkandi. Niðurstaða starfshóps heilbrigðisráðuneytisins frá janúar 2021 heilsueflingu eldri borgara er að leggja þurfi aukinn kraft í heilsueflingu aldraða og er framtíðarsýnin sú að ríki og sveitarfélög sjá til þess að unnið sé markvisst að heilsueflingu aldraðra. Lokið. Þá reiknast okkur að búið sé að lesa allar bókanir. Þórdís Lóa, var ekki búið að lesa bókun meirihlutans eigendastefnu? Já, ok. Þá held ég að allar bókanir séu lesnar og í ljósi þess að síðasti borgarstjórnarfundur fyrir kosningar er þá að renna sitt skeið. Þá vildi ég þakka ykkur öllum fyrir bara mjög verðumsríkt og áhugavert samstarf. Ég vona bara að við fáum öll nákvæmlega það sem við hefum skilið í kosningunum og hvað ætlaði að segja, það túlki það hver með sínu nefi. Það var, í rauninni getum við bara kallað þessum fundi þá slitið og bara gangi okkur öllum vel, eða eins vel og við höfum skilið eins og ég segi. Það má rjúfa útsendingu.